Fundur er settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 2. febrúar 2020. Í upphafi fundar vill forseti biðja borgarstjórn Matthías Karl Berntsen, varaborgarfulltrúa sem lést þann 28. janúar síðastliðinn. Karl Berntsen, varaborgarfulltrúi, fæddist 1. ágúst 1964 og starfaði lengstum sem hárgreiðslu- og förðunarmeistari bæði í Bretlandi og Íslandi. Hann veiktist alvarlega fyrst árið 2013 og féll frá eftir eigin erfið veikindi. Hann skipaði heiðursæti á framboðslista Bestaflokksins árið 2010 og annarsæti á lista Flokks fólksins fyrir borgarstjórnarkosningarnar árið 2018. Hann tók öflugan þátt í kosningabaráttu Flokks fólksins og barðist fyrir þá sem minnum áttu sín og náði kjöri sem fyrsti varaborgarfulltrúi en tók því miður aldrei sæti í borgarstjórn vegna veikinda sinna. Fyrir hönd borgarstjórnar sendi fjölskyldu og vinum Karls innilega samúðarkveðjur og þakka fyrir hans framlag. Ég bið borgarstjórn að minnast Karls Berntsen, varaborgarfulltrúa, með því að rísa úr sætum. Takk fyrir.
þá gengið til dagskrár. Tekin fyrir fyrstu 2 dagskrármál sem umræða innri skýrslu endurskoðunar vegna framkvæmda við gas- og jarðgjafarstöð Storpu BS á Álfsnesi, samanber 31. lið fundargerðar borgarráðs frá 30. janúar 2020 að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna. Og annar liður á dagskrá til að borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins breytingar á stofnsamningi Sorpu BS. Til máls tekur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Ágæti forseti, borgarstjórn og samborgarar. Í dag ræðum við skýrslu innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar hér, en hún hefur þegar verið kynnt í nánast öllum bæjarráðum og borgarráði og höfum við Birkir Jón Jónsson, stjórnarformaður, fylgt henni eftir, enda höfðum við frumkvæði að því ásamt núverandi stjórn að biðja að ráðist yrði úttekt á stjórnarháttum og áætlanagerð félagsins í kringum uppbyggingu gas- og jarðgerðarstöðvar. Ástæða þess eru, eins og borgarfulltrúum og forseta kunnugtum, að síðastliðið haust urðu við í stjórn vör við umtalsverð frávik sem urðu á áætluðum framkvæmdakostnaði vegna byggingar gas- og jarðgerðarstöðvar í Álfsnesi, en einnig í móttökustöðinni í Gufunesi og kallaði það á ýmiss konar viðbrögð og aðgerðir af hálfu stjórnar og stjórnenda fyrirtækisins. Meðal annars afrakstur þess skýrsla innri endurskoðunar sem þarft innlegg í umræðunum hvað hafi farið úrskeiðis og hvernig megi afstýra mistöku framvegis og í framhaldinu bæta alla ákvörðunartöku og starfsemi félagsins sem gegnir burðarhlutverki í samfélaginu. Skýrslan dregur vissulega upp röð mistaka og brotalama í ábyrgðarkeðjum og samskiptum ólíkra eininga, en hún bendir líka á margvíslegar leiðir til úrbóta. Í skýrslu innri endurskoðanda fá allir á sig smá gusur og við því þarf að bregðast með margvíslegum hætti. Eftir að skýrslan var gerð opinber og öllum aðgengileg og vef Sorpu eftir formlegan fund stjórnar þann 22. janúar tók stjórnin þá ákvörðun að afþakka vinnu framlega framkvæmdastjóra Sorpu á meðan hann nyti andmælaréttar síns og sá andmælafrestur rann út í síðustu viku, nánar tiltekið 28. janúar og hefur stjórnin fengið þau til skoðunar. Andmælin eru þess eðlis að stjórn þarf að gefa sér góðan tíma til að yfirfara þau eins og lög gera ráð fyrir og vanda sig í hvívetna og gæta fagmennsku. Það liggur því í hlutarins eðli að á meðan svo eru hendur okkar í stjórn bundnar þegar það kemur að ræða efni og innihald og viðbrögð skýrslunar að svo stöddu. En því ber að halda til haga að engar ákvarðanir hafi verið teknar í veigamiklum atriðum á borði stjórnar, þó hún sé öll sammála að nauðsynlegt sé að gæta orðspors Sorpu, endurvekja traust á fyrirtækinu hafi það laskast og halda áfram með rekstri þess með sem hagkvæmustum hætti í því umhverfislega tilliti sem fyrirtæki starfar. Nokkrum atriðum vil ég þó tæpa ávarandi niðurstöðu skýrslunar og þess sem kemur þar fram. Í fyrsta lagi voru gerð mistök við gerð kostnaðaráætlunar vegna verkefnisins. Alls vantaði tæplega 1,5 milljarð króna í kostnaðarútreikninga verkefnisins sem í heildina átti samkvæmt áætlunum að kosta alls 4 milljarða króna á meðan réttar áætlunin hefði hljóðið upp á 5,5 milljarða króna. Frávik í grunnáætlunum á ákvörðunarstuðum því verða meira en 50%. Hitt svo ekki síður alvarlegt að skýrsla innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar dregur upp skýra mynd að því að upplýsingum til stjórnar hafi verið ábótavant og stendur þar að þær hafi verið ófullnægjandi, villandi, ómarkvissar og stundum rangar. Og slíkt setur stjórnir eðlilega í vandasama stöðu. Í öðru lagi beinir innri endurskoðun Reykjavíkurborgar sjónum sínum að umgjörðinni utan rekstur Sorpu og segir meðal annars með leyfi forseta: Sorpa leitaði umtalsverðrar ráðgjafar hjá Mannviti verkfræðistofu og samdi við ráðgjafum eftirlit með framkvæmdum þegar þar að kom. Eigendavettvangur ákvæði sérstakur stýrihópi skyldi hafa umsjón með framkvæmd og framvindu ákvæði eigendasamkomulagi sem kvað á byggingu Gaia. Auk þessi leita var ráðgjafar og umsagnar hjá fjármálastjórum aðalsveitarfélaga Sorpu og þá setti stjórn Sorpu á fót rýnuhóp sem hafði það hlutverk að hafa faglegt og fjárhagslegt eftirlit með framkvæmdum vegna Gaia.
Sú staðreynd að stýrihópur eigenda vettvangs og rýnuhópur stjórnar Sorpu reyndu slíkt virkir hafði veruleg áhrif og möguleikar þessa aðila til þess að sinna eftir hlutverki sínu og tilvitnun lýkur. Og staðreyndin sú að þegar ný stjórn tekur til starfa í júlí 2018 hafði hún enga vitnesku og fékk ekki þessa 2 tilteknu hópa og gat því ekki virt þá að neinu leyti. Það var hins vegar núverandi stjórn sem kallaði eftir framvinduskýrslum stuttu eftir hún tók til starfa til þess að fylgjast með uppbyggingu gas- og jarðgerðarstöðvar og fékk hún 5 skýrslur og það bil 3 mánaða fresti. Í þriðja lagi fjallar skýrslan félagsform Sorpu sem byggðasamlags og gagnrýnin á margt í fyrirkomulagi starfseminnar. Þann þátt væri svo sem sannarlega hægt að ræða, bæði ítarlega og málefnalega á fundum borgarstjórnar og annars staðar og fá fram afstöðu Reykjavíkurborgar í þeim efnum. En það verður kannski að bíða betri tíma í þetta sinn. Og þar segir meðal annars í skýrslunum með leyfi forseta: stjórn byggðasamlagsins skipuð einu fulltrúa og einu til vara frá hverju aðildarsveitarfélagi og skal hann vera aðalmaður í sveitarstjórn eða framkvæmdastjóri sveitarfélags. Reykjavíkurborg meirihluta eigandi í Sorpu en við því hefur verið brugðist með ákvæði stofnsamningi minnihlutavernd. Í 5. grein samningsins segir: samþykki 3/4 hluta atkvæða vægis í stjórn þó aldrei færri en 3 sveitarfélag þar til þessa ákvæðum stjórnar gjaldskráar, fjárfestingar, ólögbundin útgjöld og meiriháttar skuldbindingar öðlist gildi, tilvitnun lýkur. Það hefur verið ákall að Reykjavíkurborg skipi fleiri stjórnarmenn. Það eru einnig sjónarmið sem innri endurskoðun telur réttmæt út frá íbúafjölda og lýðræðissjónarmið. Undir það get ég tekið og vil í því samhengi benda á að ríkur vilji innan meirihlutans að skoða félagsformið og fara í sauminn á allri umgjörð Sorpu og innviðum. Og þetta samtal hefur oft átt sér stað milli sveitarfélaga. Starfsemi byggðasamlagsfélaga hefur meðal annars verið tekin út, þó það hafi ekki verið formfest eða ákvarðanir teknar. En nú liggur fyrir borgarstjórn tillaga að formgera það samtal með afgerandi hætti og býst við að hún hljóti framgang hér í dag. En á meðan á þeirri vindur fram þá situr stjórn Sorpu ekki aðgerðalaus, enda höfum við hingað til sem áður unnið ötullega því að leita leiða til að efla yfirsýn, stjórnarhætti og eftirlitsþætti félagsins í samráði við eigendur og tekið reksturinn föstum tökum. Verkefni okkar, ágæti forseti, að halda uppbyggingu gas- og jarðgerðarstöðvar áfram og ljúka framkvæmdum eins farsarlega og auðið Hitt stóra verkefni okkar, eins og ég minntist á áðan, verður að fara ofan í alla umgjörð rekstursins og tryggja það að bæði stjórnun og eftirlitskerfi verði eins og best verður á kosið. Ég sé fjölmörg umbótatækifæri eftir úttekt innri endurskoðunar og ég bind vonir við að fleiri geri það. Forseti, málefni Sorpu skipta íbúa höfuðborgarsvæðisins og raunar landsmenn alla gríðarlega miklu máli. Bygging gas- og jarðgerðarstöðvar eitt af stóru umhverfismálunum sem við stöndum frammi fyrir, eins og öll úrgangsmál eru, og veigamikill þáttur í því að bregðast við loftslagsbreytingum á mannavöldum og halda í heiðri umhverfisvernd. Ég vona að borgarfulltrúar nálgist umræðan það sem aflega fór í áætlunargerðinni fyrir Gaia, að virðingu fyrir því sameiginlega markmið okkar allra sem að koma verkefninu tafarlaust á réttan kjöl. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi, Vigdís Hauksdóttir, hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðunnar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég þakka framsögu manni skýrslunar og varaformanni Sorpu hér fyrir hennar orð og hennar framsögu. Það sem að vantar að mínum mati í skýrsluna, ég var ein af þeim aðilum sem vildi að þetta færi í óháða rannsókn, en þetta yrði ekki rannsakað innan innri endurskoðanda þó ég beri fullt traust til hans. Verkið af þeirri stærðargráðu og snerti svo mörg sveitarfélög að það með þeim hætti að það hefði þurft að fara útvista þessu verkefni. En það sem vantar hér að mínum mati inn í skýrsluna og sem mjög athyglisvert
þær umræður sem að hafa átt sér stað allt frá árinu 2016 varðandi sameiningu Sorpu BS og Kölku á Reykjanesi, að þessar tvær sorpstöðvar myndu sameinast á ekki bara faglegum grunni heldur einnig jafnframt fjárhagslegum grunni. Viðræðurnar fóru fram og það var stofnaður starfshópur um málið. Ég fékk þær upplýsingar frá Sorpu á sínum tíma að Kalka væri svo skuldsett að það væri ekki hægt fyrir Sorpu að sameinast. En svo segja Suðurnesjamenn að Sorpa hafi verið svo skuldsett að það var ekki grundvöllur til sameiningar að þeirra hálfu. Því spyr ég varaformann Sorpu hér, hvort hún geti upplýst okkur borgarfulltrúum þessar viðræður, því þarna liggur eitthvað undir steini vegna þess að í þessum viðræðum, sameiningaviðræðum, átti þá þegar að vera ljós fjárþörf Sorpu á þessum tíma. Og ég prentaði hér út frétt frá 17. febrúar 2019, þá eru þessar sameiningaviðræður ennþá upp á borðinu. Hvers vegna vissi stjórnin ekki meir slæma fjárhagsstöðu Sorpu, meir en látið verið að liggja hér í skýrslunni. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið að veita ansvar og svara þá ansvari Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég get svara borgarfulltrúnum á þann hátt að það hafa átt sér viðræður milli Sorpu og Kölku hugsanlega sameiningu og það voru gerðar úttektir á því hverjar væru samlegðar áhrifin af því. Líkurnar á sameiningu eru hins vegar hverfandi og ég vil eiginlega bara fullyrða hér í ræðustól að sameining útilokuð í mínum huga. Hins vegar ekkert því til fyrirstöðu að sorpsamlegin til dæmis á Suðvesturlandi hafi með sér samstarf vegna þess að í Kölku á Suðurnesunum þar eini brennsluofninn á landinu. Og það þarf stundum að brenna mengaðan úrgang, dýrahræ og fleira, spítala úrgang. Þannig að við erum núna reynda búin að hverfa frá sameiningar áformum og erum frekar að skoða samstarfsfleti. Og sú staðan, en ég get upplýst það að engin ákvörðun hefur verið tekin. Og það hafði kannski ekkert með fjárhag að gera. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið að svara ansvari. Veiti þú ansvar öðru sinni, Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég var að spurja fjárhagsstöðu Sorpu í þessari kolsvörtu skýrslu sem að birtist okkur hér. Þessi 1,5 milljarður kom eins og þrumur heiðskíru lofti og small í andlit kjörinna fulltrúa hér fyrir í sumar. Þess vegna spyr ég varaformann Sorpu BS hvers vegna var fallið frá þessum sameiningum, því að miðjan janúar 2019 þá var viðræðuferli komið svo langt að það var áætlað að möguleg sameiningi byggist á því að Sorpa taki við eignir og skuldir Kölku. Má kannski benda á það að þarna á þessum tíma var verið að reyna að sameinast öðru félagi í samhliða rekstri til þess að fela þær skuldir sem þá þegar hvíldu á Sorpu. Síðan gufaði þetta upp, viðræðurnar og ákvörðunnar sameiningu. Reykjanesbúar segja og sveitarstjórnarmenn þar, það var ekki hægt að fara í þessa sameiningu vegna þess að Sorpa BS skuldaði svo mikið pening, en þarna var það ekki upplýst fyrir eiganda vettvangi Sorpu á höfuðborgarsvæðinu. Samt vissu Suðurnesjamenn af þessari miklu skuldsetningu. Þessna spyr ég enn á ný, ég að tala hér fjárhagsstöðu Sorpu, ekki framtíðar úrlausnir með urðun eða brennslu sorps. Hvenær vissi
borgarfulltrúin Lífi Magnúsdóttir, varaformaður Sorpu, þessa gríðarlega slæmu stöðu Sorpu. Hvenær í ferlinu frá sveitarstjórnarkosningu sem voru eitt ár, rétt fyrir mitt ár 2018 og þar til það upplýst allar þessar skuldir. Núna fyrr á síðasta ári, eitt síðasta ár, því að aðilar í stjórnum félaga bera gríðarlega mikla ábyrgð og eigandinn náttúrulega mesta sem situr hér á hægri hönd og vonandi komin á mælendaskrá. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið af sveita ansvari Sirri, svarað á ansvari öðru sinni Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Eins og borgarfulltrúin bendir á að þá voru síðustu viðræður í janúar, þá lá þetta ekki fyrir. Það lá ekki fyrir van áætlun fyrir en þarna vorið, sumarið 2019, þannig að fjárhagslega staða hvorki Sorpunni og Kölku voru frágangssök. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið að svara ansvari öðru sinni. Næstur óskað eftir að taka til máls Eyþór Lagsta Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, við erum hér að ræða málefni Sorpu annars vegar og svo hins vegar tillögu sem liggur hér fyrir fundinum sem að við sjálfstæðismenn höfum lagt fram. Tillögu breytingar á stofnsamningi Sorpu BS sem löngu tímabær breyting og ég hygg að enginn hér inni sé mótfallinn því að það sé farið í þessar breytingar. Það hallar verulega á Reykjavíkurborg hvað varðar aðkoma að Sorpu. Í byggðarsamlaginu Reykjavíkurborg með 1 fulltrúa af 6 og það ansi sérkennilegt því að við berum ekki bara svona stjórnunarlega og fjárhagslega ábyrgð sem móðurfélag í raun og veru, heldur líka það þannig að ábyrgðir af framúrkeyrslu hafa lent í eðlilegum hlutvöllum á Reykjavíkurborg. Reykjavíkurborg ber meirihlutann af þeim ábyrgðum sem hafa lent á sveitarfélögunum út á Sorpu, þrátt fyrir að hafa bara 1/6 af stjórnarmönnum. Það nú þannig að í skýrslu innri endurskoðunar, ágætri skýrslu, þá kemur fram mjög skýrt hversu flókið þetta kerfi allt. Hvað eru margir aðilar sem koma að og það það flókið og margir aðilar að það virðist vera að lykilaðilar hafi ekki vita af því að þeir væru í raun og veru að fylgjast með, eða ætti að fylgjast með. Vissu reyndar ekki að þeir væru í stýrihópi til dæmis. Og það ansi sérstakt að eigendahópur skipar stýrihóp sem á að fylgja markvisst með framkvæmdum og sá stýrihópur hann gufar upp. Og ef við bara förum aðeins í gegnum þetta úr skýrslu innri endurskoðunar hvernig svona stýrihópur gufar upp, að þá hann skipaður í kjölfara því að það haldinn fundur, farið yfir úttekt Capacent og þar umsögn og áhættugreining fjármálastjóra sveitarfélaganna árið 2013, takið eftir, fyrir næstu 7 árum síðan, árið 2013. Og í þeirri greiningu varað við að þetta kunna vera það kostnaður sem framkvæmd að hún gangi ekki upp, reksturinn standi ekki undir því og það bent á áhættuatriði varðandi þetta. Þannig að það myndaður sérstakur stýrihópur sem á að annast eftirlit og þessi stýrihópur hann kemur saman 3 sinnum. Í fyrsta sinn 1. september 2014 og þá ákveður stýrihópurinn og bókar að hann eigi að vera virkur og fylgjast vel með. Og hann ákveður líka að koma saman mánaðarlega. En það 72 mánuðir síðan. Og hópurinn kom bara saman 3 svar. Þannig að það ljóst að hann brást ekki bara sínu hlutverki heldur eigin tilmælum sem voru skráð í fundargerð. Stýrihópurinn skráði niður hvað hann ætlaði að gera og hann gerði það ekki. Og ef að eftirlitið svona þá náttúrulega eðlilegt að annars sé ekki í lagi. Það má segja að þessi skýrsla sé enn einn áfellisdómurinn yfir stjórnsýslu Reykjavíkurborgar. Því að þó svo að Reykjavíkurborg hafi bara 1 fulltrúa, þá þetta meirihluta félag í meirihluta eigu borgarinnar
við berum meirihluta ábyrgð og hinir aðilarnir sem að skipa stjórnina með fulltrúa Reykjavíkurborgar, þeir hugsa alltaf með sér, já þetta dótturfyrirtæki Reykjavíkur. Og það dálítið tákrænt að þriðji og síðasti fundur stýrihópsins sem átti að hafa virt eftirlit með framkvæmdinni að beiðni eigandahópsins, að sá hópur var haldinn að frumkvæði Mosfellsbæjar sem með 5% af íbúafjölda höfuðborgarsvæðisins. Það að segja Mosfellsbær kallar eftir þessum fundi og hann haldinn þessi síðasti fundur 2015 og síðan hefur stýrihópurinn gufað upp, eins og kötturinn sem gufað upp og ég sé hann ekki meir, eins og segir í kvæðinum. Og það alveg sérstakt þegar við fórum yfir þessa skýrslu að þá kemur í ljós að þeir sem allavega einhverjir sem voru átt að vera í stýrihópnum, skipaðir, þeir vissu ekki af því. Þannig að það var greinilegt að upplýsingagjöfin á milli aðila var mjög léleg og ekki bara milli stjórnar og framkvæmdastjóra, heldur milli þessara aðila, eigendahópsins, þar sem að borgarstjóri situr í, og stýrihópsins, þar sem að fulltrúi borgarinnar í stjórn Sorpu satt. Þar var líka skortur á upplýsingum, grunnupplýsingum. Nú, við getum nú rætt þessa úttekt í langan tíma, en mér langar kannski að leggja höfuðáherslu á að horfa til framtíðar. Við erum með okkar tillögur úrbætur í anda þess sem við höfum gert áður. Þetta ekki fyrsta sinn sem að við komum fram með tillögur af þessu taginu, því að við komum með tillögu að gera breytinga á þessu í borgarráði í september á síðasta ári, en það varð ekkert úr því og nú erum við hér komin í borgarstjórn og það er við hæfi að koma með þessa tillögu eftir að innri endurskoðun kom með þetta. Við lögðum líka til að innri endurskoðun tæki Sorpu fyrir, það gerum við líka í september í fyrra og nú bara komið að því að taka þessa tillögu fyrir borgarstjórn og ég treysti því að við stöndum saman hér það að bæta þetta því að það gengur ekki að Reykjavíkurborg sem ber meirihluta ábyrgð skuli vera með 1/6 og engin veit hvað að gerast. Það greinilegt að það þarf, eins og sagt, svona 4-eye principle eða 4 augu, ekki bara 2. 2 augu í hverju horni eins og núna er. Það lesa tillöguna sem svona frá okkur sjálfstæðismönnum. Hún svona með leyfi forseta. Tillaga Sjálfstæðisflokksins breytingar á stoppsamningi Sorpu BS. Lagt til að borgarstjórn samþykja beina því til eigandahóps Sorpu BS að beita sér fyrir að breytingar verði gerðar á stoppsamningi byggðasamlagsins vegna samsetningu stjórnarinnar, þannig að Reykjavík, langstærsti eigandinn, geti sinnt betur eftirlitshlutverki sínu. Og tillögunni fylgir greinargerð með leyfi forseta. Reykjavíkurborg, sem eins og áður segir langstærsti eigandinn í Sorpu BS, hefur aðeins einn af 6 stjórnarmönnum í byggðasamlaginu. Lagt til að aðkoma borgarinnar að stjórninni sé nær því að vera í hlutfallslegu samræmi við eignarhlut borgarinnar, en fulltrúar Sjálfstæðisflokks hafa margsins bent á þá staðreynd að svo ekki, meðal annars á fundi borgarráðs 3. október 2019. Á borgarstjórnarfundi 17. september á síðasta ári samþykkti borgarstjórn að ábyrgjast lánveitingu til Sorpu BS upp á 1,5 milljarð króna pro rata. Með því að ábyrgjast lán byggðasamlagsins var borgin að veðsetja framtíðar útsvarstekjur Reykjavíkurborgar svo fyrirtækið gæti tekið lán vegna framúrkeyrslunar. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lögðust alfarið gegn þeirri ráðstöfun enda óskynsamlegt að veita veð í útsvarstekjum Reykjavíkurborgar vegna lausataka í rekstri byggðasamlagsins. Þá vakin athygli á því að ábyrgð Reykjavíkurborgar komin yfir 100 milljarða króna í bæði B-hluta fyrirtækjum borgarinnar og byggðasamlögum. Þráttur að Reykjavíkurborg sé fjölskipað stjórnvald að lögum. Það hefur minnihlutinn í Reykjavík enga aðkomu að stjórn Sorpu og því framúrkeyrslunnar sjálf og eftirmálar hennar alfarið á ábyrgð meirihlutans í borginni. Í ljósi framanriðas telja fulltrúar Sjálfstæðisflokksins fullt tilefni til að taka upp stoppsamning Sorpu. Hér lagt til að eigendahópnum verði falið að koma með tillögu að slíkum breytingum. Tilvitnun lýkur. Við erum hérna búin að sameina umræðum tvennt þessa tillögu sem horfir til framtíðar og allir ætti að vera sammálum í þessum sal og svo skýrslu innri endurskoðunar sem að allir eru sammálum að séu góð skýrsla en það eru kannski ekki allir sammálum ákveðnar túlkanir á hver beri mesta ábyrgð á því. Við sjáum það til dæmis í því að stjórnin og framkvæmdastjórinn eru komin í deilur og framkvæmdastjórinn hefur verið með andmælarétt og við höfum ekki séð hver endalega viðbrögð stjórnarinnar eru. Þannig að þessi umræða hún ekki búin hér í dag. Stjórnin hefur enn ekki kveðið upp úr hvað hún ætlar að gera og við höfum eftir að sjá niðurstöður úr því samtali. Við hérna inni eigum fyrst og fremst að horfa til framtíðar
og tryggja það að þetta sé með betri hætti en hefur verið. Þegar við horfum á skipuritið sem birt í skýrslu innriendurskoðunar, þá sjáum við það að þetta allt of flókið. Þarna eru aðilar, svona upp 10 aðilar sem eiga að fylgjast með og þá verður þetta pínulítið eins og í andaglasi eða reipitogi, menn treysta á einhvern annan. Menn treysta ekki á sjálfan sig og keðjan bregst, keðju ábyrgðin fer og stjórnleysið ríkir. Og þegar við sjáum upphaflegar áætlanir, þá munar alveg gríðarlegum fjárhæðum, meir en 100%. Áætlanir síðan uppfærðar á tímanum og þá fráviki kannski komið í 50%, en fráviki frá upphaflega áætlunum gríðarlegt. Við vitum ennþá ekki í hverju það endar endanlega, því að hluti af fjárfestingakostnaðinum átti að greiðast út úr rekstri Sorpu, en við höfum líka fengið fregnir af því að Sorpureksturinn gangi ekki eins vel og ætla var. Þannig við höfum eftir að sjá til enda í þessu ævintýri öllu saman og svo eitt umhverfislegt mál sem væri gott að ræða úr því að fulltrúi okkar í Sorpu var að nefna tilgangsstöðurinnar, að hún gasgerastöð og hún framleiðir metan sem gróðurhúsalofttegund, en vegna þess að það ekki plönum að nýta þetta metan sem skyldi, líkt og til dæmis Akureyringar hafa gert og Eyfirðingar, að þá þarf að brenna metanið að óbreyttu og það líka spurning hvort að þarna sé búið að hugsa málin nægilega langt. En aðalatrið horfum til framtíðar varðandi stjórnskipun, samþykkjum þessa tillögu okkar hér og gerum stjórnkerfið bærilegt og betra. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur þá lokið máli sínu og borgarstjóri Daði B. Eggertsson hefur óskað eftir að veita andsvar yfir ræðu hans. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla nú að ekki að dvelja við margt í ræðinu en vildi bara koma hér til áréttingar vegna þess að borgarfulltrúinn dvaldi helst við svokallaðan stýrihóp eigenda sem fjallað lítilega í þessari skýrslu og eins og þar kemur fram en mætti kannski vera skýrara að þá var þessi stýrihópur settur á laggirnar að frumkvæði Mosfellsbæjar vegna kvartana lykt sem stafar af urðunarstaðnum á Álfsnesi og kom saman fyrst 2013 eins og segir í skýrslunni og á fyrsta fundi eða öðrum var fjallað sérstaklega hvernig verkaskiptingi væri á milli stýrihóps eigenda annars vegar og stjórnar Sorpu og hnykkt á því í bókun í fundargerð eigendafundar frá 7. janúar 2014 að stjórn Sorpu færi með framkvæmdina en þessi samráðshópur eigenda sem að fulltrúi Reykjavíkurborgar í stjórn Sorpu átti sæti að og fjallaði lykt, fjallaði önnur atriði, þar að segja atriði 1 til 1.5 í þáverandi fundargerð, þar að segja móttöku og forvinnslu heimilisúrgang, meðhöndlun lífræns úrgangs, móttöku og meðhöndlun á lyktarsterkum úrgangi, lokun urðunarstaðar í Álfsnesi og annað sem laut að höfuðstöðvum og svo framvegis. Þetta held ég að skýri kannski vangaveltur borgarfulltrúans varðandi hver verkaskiptingin milli stjórnar Sorpu og þessa stýrihóps eigenda. Þetta var svokallaður lyktarstýrihópur og ég veit að bæjarstjóri Mosfellsbæjar hefur komið þessum athugasemdum á framfæri vegna þess að þetta hugsanlega ekki nóg skýrt í skýrslu innriendurskoðunar. Borgarstjóri Daði B. Eggertsson hefur lokið við að veita ansvar og svarað á ansvari Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, hér svolítið kostuleg málsvörn sem lyktar nú svolítið af vangaveltum borgarstjóra. Það að segja að stýrihópurinn hafi snúist lykt. Það vissulega rétt að Mosfellingar og fleiri hafi haft áhyggjur af lykt, en hérna skýrslar innriendurskoðunar lyktir þessa máls en ekki lykt. Það að segja hvernig stóð á því að þetta fór allt fjandans til og við þurftum að urða 1,5 milljarð af peningum skattgreiðenda. Ef ég bara les með leyfi forseta hér beint úr skýrslu
innri endurskoðunar þá segir hér á blaðsíðu 6: Stýrihópur eigenda var með skilgreint hlutverk samkvæmt eigendasamkomulagi að hafa umsjón með framkvæmd og framvindu þeirra ákvæða 1. greinar og skyldu vinna náið með Sorpu ásamt hönnuðum og ráðgjöfum sem skyldu að framkvæmd verkefnana. Þetta svona og svo kemur með leyfi forseta ekki verið séð að stýrihópur eigenda hafi rækt það hlutverk sitt að hafa umsjón með framkvæmd og framvindu ákvæðis eigendasamkomulagi varða meðhöndlun úrgangs í Álfsnesi. Lýkur. Þetta nú víðar í skýrslunni. Áhersla innri endurskoðunar ekki á lyktina, heldur á eins og ég segi lyktir þessa skítamáls að hér hafi þurft að urða skattfé í stóru stíl og þessi stýrihópur, hann þurfti að taka á eftirliti og hann ákvað sjálfur í fundargerð að halda mánaðarlega fundi og hann hélt 3 í 72 mánuði. Þannig ekki bara það að hann hafi ekki rækt hlutverk sitt, heldur fór ekki eftir eigin ákvörðunum. Ég held að við ættum ekki að gera meira úr lykt eða ólykti kringu þetta mál. Ég held að það verið bara meira ábyrgðandi, frekar að fjalla tillöguna. Það ljóst að núverandi skipulag að skipa stýrihópa þar sem að menn misskilja hlutverk sitt eða að koma eftir á skýringar lykt eða ólykt. Hún skilar ekki árangri. Niðurstaðan ljós, framúrkeyrsla mikil, allir benda á alla, við þurfum breytingar. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið að veita svaransvari, veitir og ansvara öðru sinni, Davíð Bekkjarsson, borgarstjóri. Það var kannski til ómikils mælst að koma hér fram með einhverja staðreyndir í málinu því að viljinn til útúrsnúninga og einhvers konar eltingaleikur við eigendavettvanginn einhvern veginn það sem að Sjálfstæðisflokknum verið stundum efst í huga en það liggja einfaldlega bara fyrir fundagerðir frá þessum samtíma og í fundagerð eigendafundar Sorpu frá 7. janúar 2014 segir orðrétt: þá var rætt verkaskiptingu stjórnar Sorpu BS og stýrihóps vegna eigendasamkomulags og eigendavettvangs við úrvinnslu verkefnisins. Niðurstaða þeirra umræðu vera verklega ábyrgðir á höndum stjórnar Sorpu. Hlutverk stýrihópsins umsjón með framgangi þeirra viðfangsefna sem skilgreindir í eigendasamkomulaginu frá 25. október 2013 og hlutverk eigendavettvangsins sem þá annar vettvangur að fjalla þær fjárhagslega ákvarðanir sem áskilið að koma til umfjöllunar eigendabyggðasamlagsins í samræmi við ákvæði eigendastefnu Sorpu BS. Og þannig hægt að rekja einfaldlega í fundagerðum þessa hópa að þarna væri verið að fjalla þessi atriði 1.1 til 1.5 sem lútaði lykt alveg fram að loka fundi þessa hóp sem var 2017 þar sem sérstaklega kalla til hans að beiðni Mosfellsbæjar eins og í fyrri skiptin og fjallað önnur atriði en þau sem lúta gas- og jarðgerðarstöðinni vegna þess að það var hlutverk þessa stýrihóps eigenda. Og vona ég að málið sem lúta þessum stýrihópi eigenda teljist upplýst en ítreka það að þetta hefði mátt koma skýrar fram í skýrslunni en þarna þó fjallað þetta og kannski sérkennilegt að hafa langt mál þetta atriði í skýrslunni því að það sem stendur auðvitað upp úr að stjórnin fékk ekki réttar upplýsingar framúrkeyrsluna en tók á málum leið og það lá fyrir. Borgarstjóri Davíð Bekkjarsson hefur lokið við veita ansvar öðru sinni, svarar ansvar öðru sinni, Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, það ekki eitt sem brást heldur allt í þessu máli. Við getum staldrað við þennan stýrihóp eiganda og ég ætla bara að vitna í skýrsluna, beint varðandi það, með leyfi forseta. Sú staðreynd að stýrihópur eigendavettvangs og rýnihópur stjórnar Sorpu reyndust lítt virkir hafði verulega áhrif á möguleika þeirra aðila til að sinna eftirlitshlutverki sínu. Tilvitnun lýkur. Ég ætla bara að nefna þetta vegna þess að þarna eru 2 hópar, svo við séum ekki þetta elta einn hóp uppi. Það þessi stýrihópur sem var skipaður fulltrúa borgarinnar í stjórn Sorpu og rýnihópurinn sem var skipaður af öllum sveitarfélögunum. Báðir þessir hópar hafðu ekki sinnt skyldum sínum með þessa skýrslu og ég tek mark á henni. Þetta skýrsla innri endurskoðanda til okkar. Það klikkaði ekki eitt, það klikkaði allt og ég heyri það þó að borgarstjóri hafi farið tvisvar sinnum í andsvör
til þess að verja máli með því að segja að þetta við snúist líkt eða ólíkt, að hann mótmælir því ekki að hópurinn sjálfur ákvað að koma mánaðarlega saman en kom saman 3 sinnum í heildina í 72 mánuði. Og hann mótmælir ekki þeirri staðreynd að okkar fulltrúi sem að var skipaður í þennan hóp vegna ákvörðunar borgarstjóra og annarra vissi ekki að hann væri í hópnum. Það er alveg sama hvort við reynum að hártoga hvert upphaflegt tilgangur hópsins var. Þessi stjórnsýsla í mólum, vörnin felst í því að benda hver á annan og sjáum við ekki ennþá til botns í því máli þegar stjórnin og framkvæmdastjórinn eru núna í deilum. En eitt er víst, þetta fór fram úr og það klikkaði allt sem klikka gat. Það er niðurstaða málsins. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn. Hér er tillaga þín, Eyþór, borgarfulltrúi, ég ætla hana hérna. Kæra borgarstjórn, ég vil nota tækifærið og þakka innri endurskoðun fyrir velunna skýrslu stjórnarhætti og áætlunargerð vegna gas- og jarðgerðarstöðvar Sorpu BS. Í skýrslunni koma fram ábendingar sem við þurfum að taka alvarlega, bæta stjórnarhætti og eftirlitsumhverfi. Ekki bara þegar það kemur að framkvæmdum hjá Sorpu, heldur hjá öllum byggðasamlögum sem Reykjavík hefur aðkomu að, í eða með í samstarfi gegnum landshlutasamtökin okkar eða samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu sem við köllum alltaf SSH. Við ætla að leyfa mér hérna í frá að nota það. Í skýrslunni kemur skýrt fram að það voru alvarlegir misbrestir í upplýsingagjöf framkvæmdastjóra til stjórnar og slíkt er með öllu ólíðandi. Kjörnir fulltrúar Reykjavíkurborgar eða annarra sveitarfélaga, og það er að segja stjórnarmenn á vegum borgarinnar sem eiga geta treyst því að starfsmenn veiti réttar og skýrar upplýsingar. Alltaf. Til framtíðar lítið þurfum við sérstaklega að skoða hvernig við getum almennt bætt stjórnarhætti og eftirlitshlutverkið til að tryggja almannahagsmuni. Það getum við meðal annars gert með því að endurskoða eigandastefnu okkar gagnvart Sorpu. Líkt og við erum að gera nú í þverpólitísku samstarfi, bæði við nýja eigandastefnu hér í Reykjavík en einnig í eigandastefnu við stjórn Faxaflóahafna þar sem við erum í samkrulli með öðrum sveitarfélögum og ekki erum byggðasamlag að ræða. Sú vinna sem við erum í núna er því gríðarlega mikilvægt verkefni og getur verið ákveðin grunnur af því starfi sem vinna þarf á vettvangi SSH. Við þá endurskoðun er í mörg horn að líta, eins og hvort þurfum við að setja skýrar hæfisreglur þá sem kosnir eru til stjórnarstarfa, eins og innri endurskoðun leggur til. Einnig er sjálfsagt að horfa til þess í samræmi við ábendingar innri endurskoðunar að skoða hlut stjórnarmanna í Reykjavíkurborgar í samræmi við íbúafjöld og meirihluta eign. Í gegnum stjórnir byggðasamlaga Sorpu, Strætó og slökkviliðsins viljum við gæta hagsmuna íbúa sveitarfélagana hér á höfuðborgarsvæðinu, bæta lífsgæði þeirra og stuðla góðri þjónustu. Það er kjarninn í því sem við erum að gera. Við höfum sömu markmið í öðru samstarfi SSH, svo sem svæðisskipulag, borgarlínu, skíðasvæðin okkar og sóknaráætlun sem er á borðunum einmitt og er í umsagnarferli hjá okkur í dag. Þetta eru verkefni sem við vinnum saman vegna nálægðar við hvert annað og vegna þess hver samofin þessi sveitarfélög eru í líf og starfi þeirra sem búa hér á höfuðborgarsvæðinu. Í rekstri þessara félaga eigum við ekki að láta stjórnmál leiða okkur áfram heldur góða stjórnarhætti, því að við erum jú að tala rekstur félaga. Og ég hef verið nokkuð hugsi byggðasamlögin sem við rekum saman. Skýrsla innra endurskoðunar er ekki fyrsta skýrslan sem gerð er byggðasamlögin. Árið 2011 kom út 2 skýrslur, annars vegar rekstrar- og fjárhagsúttekt á byggðasamlögum og hins vegar var það stjórnsýsluúttekt á byggðasamlögum, Strætó, Sorpu og slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins. Rekstrar- og fjárhagsúttektin brýndi fyrir eigendum, það er að segja sveitarfélögunum, okkur á höfuðborgarsvæðinu, að stuðla að faglegum stjórnarháttum. Nokkuð sem ítrekka var í skýrslu innri endurskoðunar nú. Í kjölfar þessara skýrslna verður sett eigandastefna fyrir Sorpu eða var sett eigandastefnu fyrir Sorpu og Strætó á árunum 2012 og 2013. Nú er tímabært að rýna fengna reynslu af þeim eigandastefnum og aðlaga stofnsamninga og eigandastefnur að nútíma kröfum skilvirkan rekstur og góða stjórnarhætti.
Heilmikil þróun hefur orðið í stjórnarháttum á undanförnum árum á heimsvísu og hefur OECD meðal annars gefið út skýrslu árið 2015 þar sem eru afbragðsleiðbeiningar sem lýsa okkur leið. Sem handhafar opinbers valds það okkar hlutverk að tryggja góða stjórnarhætti í öllum okkar rekstri. Góði stjórnarhætti stjórnast með því að hafa skýran ramma í okkar verkum og í eigendastefnum. Þessi rammi svolítið þrefaldur. Í fyrsta lagi það hlutverk og umboð. Skýrt umboð og hlutverk einstakra stjórnareininga samkvæmt lögum og reglum og samþykktum og samningum og góða stjórnarhætti. Þetta grunnurinn að öllu því sem annað byggir á. Númer 2. Ábyrgð og framkvæmd og eftirlit það sem leiðandi skýr en það séu innleiðing og eftirfylgni eftirlit í framkvæmd. Þetta lag númer 2. Við hugsum grunnurinn alltaf stoppsamningarnir. Númer 3. Ákvarðanataka stjórna og stjórnanda tekur mið af hlutverki umboð og ábyrgð og það með því áræðanlegri en ella. Í þessari endurskoðun þarf að skýra og samræma aðkomu eigenda með skipulegum upplýsingum stefnu stjórnunar og rekstur og tryggja betur aðkomu kjörinna fulltrúa að ákvörðunum sem varða stefnumarkandi málefni byggðasamlaganna. Í því kerfi sem við höfum nú ýtt undir óstöðugleika og áhættu sem einmitt það sem við viljum ekki gera. Það gerum við meðal annars Þessi áhætta og þessi óstöðuleiki gerum við meðal annars með stöðugum breytingum í stjórnum félaga okkar sem við erum í rekstri sem kallar á minni þekkingu og minni innsýn stjórnar og það eykur áhættu og óvissu. En það eykur líka völd ráðinna starfsmanna á kostnað stjórnar. Þessu viljum við breyta. Á aðalfundi SSH í nóvember síðastliðinn kom fram á þessu ári eiga hefjast handa við að vinna tillögugerð framtíðar stjórnskipulag byggðasamlaganna í samráði við sveitarfélögin. Í því starfi á einnig að horfa til lýðræðislegs umboðs byggðasamlaganna. Reykjavíkurborg þarf að vera leiðandi í því samtali að tryggja hagsmuni borgarbúa allra höfuðborgarbúa. Því vill meirihlutinn í Reykjavík og meirihlutinn í borgarstjórn Reykjavíkur leggja fram breytingatillögu við tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og hljómar hún svo. Með leyfi forseta. Lagt til að borgarstjórn samþykkja beina því til stjórnar samtaka sveitarfélaganna og höfuðborgarsvæðisins að farið verði yfir skipulag og stjórnarhætti byggðasamlaganna Sorpu BS, Strætó BS og Slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins. Í þeim tilgangi að tryggja hagsmuni og aðkomu sveitarfélaganna sem eiganda þeirra og ábyrgðaraðila og skerpa hlutverk umboð og ábyrgð stjórna byggðasamlaganna. Horft verði bæði til inntaks stoppsamninga og inntaks og framkvæmdar eigandastefnu byggðasamlaganna. Mikilvægt að í því verkefni verið leitað sjónarmiða hjá breiðum hópi sveitarstjórnarfólks á höfuðborgarsvæðinu sem og stjórnum byggðarlaganna. Þessu fylgir einnig greinargerð sem ég ætla að fá að lesa yfir. Í starfsáætlun SSH fyrir 2020, eins og hún var lögð fyrir aðalfund 15. nóvember 2019, kemur fram beint tekið upp úr starfsáætlun. Umræða og stofna til verkefnis stjórnsýslulega stöðu byggðasamlaganna utan að komandi ráðgjafa verið fengið til að vinna tillögugerð í samráði við sveitarfélögin varða framtíðarskipulag, stjórnskipulag byggðasamlaga. Þá verði farið yfir þá vinnu sem þegar hefur verið unnin á þessu vettvangi. Endurskoðun á samþykktum og eigendastefnu byggðasamlaganna með skilvirkni og hagræði að leiðarljósi. Tilvitnun lýkur beint upp úr starfsáætlun SSH. Skipulag og stjórnarhætti byggðasamlaga því nú á dagskrá hjá SSH og mikilvægt að hefjast handa strax við að koma þessu verkefni áfram í kjölfar ábendinga innri endurskoðunar Reykjavíkur málefni Sorpu. Mikil umræða hefur verið stjórnsýslulega stöðu rekstrarforma byggðasamlaganna og hugsanlega tækifæri nú að ná auknum árangri, gegnsæi og skilvirkni í rekstri og stjórnun þeirra. Í þeirri vinnu mikilvægt að líta til þróunar góðra stjórnarhátta. Í kjölfar stjórnsýslu úttektar september 2011 sem gerð var á byggðasamlögunum Strætó, Sorpu og Slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins voru gerðar eigendastefnu fyrir hvert byggðasamlag. Nú tímabært að rýna fengna reynslu af þeim eigendastefnum og endurskoða þær. Nauðsynlegt að einfalda aðlaga og samræma stoppsamninga byggðasamlaganna og eigendastefnur að nútíma kröfum skilvirkan rekstur og góða stjórnarhætti. Þannig að pólitískt kjörnir fulltrúar geti axlað ábyrgð sem eigendur á rekstri þeirra. Þá þarf að skýra og samræma aðkomu eiganda að skipulegum upplýsingum stefnu, stjórnun og rekstur og tryggja betur að aðkoma kjörinna fulltrúa að ákvörðunum sem varða stefnumarkandi málefni byggðasamlaganna. Greinargerð lýkur. Að lokum ætla ég að fá að lesa upp bókun meirihlutans við þetta mál.
Breytingartillagan gerir ráð fyrir að stjórn SSH fari yfir skipulag og stjórnarhætti allra byggðasamlaganna. Þetta rosa skemmtilegt. Byggðasamlaganna til þess að skerpa ákvörðunarhlut, tryggja hagsmuni og eiganda og auka skilvirkni. Í þeirri vinnu mikilvægt að líta til þróunar góðra stjórnarhátta og rýna fengna reynslu af eigendastefnu sem settar voru 2012. Nauðsynlegt að einfalda og aðlaga og samræma bæði stofnsamninga og eigendastefnu byggðasamlaganna að nútíma kröfum skilvirkan rekstur, góða stjórnarhátti þannig að pólitískt kjörnir fulltrúar geta axla ábyrgð sem eigendur á rekstri þeirra. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórðardóttir hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvari við ræðu hennar. Er það Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég tel það sé ánægjulegt að meirihlutinn vilji feta þessa slóð með okkur. En við munum að sjálfsögðu hvetja meirihlutann til að gera það að festu. Það svo mikilvægt að á þessu verði efndir en ekki bara nefndir. Það mikilvægt að við setjum okkur markmið sem helst tímasett. Við séum ekki bara að setja einhver falleg orð á blað til þess að forðast erfiða umræðu. Setjum niður hér og afgreiðum þetta mál þannig að við séum með plan og við getum þá efnt þessar breytingar. Við getum öll verið sammála orðum borgarfulltrúans sem að sagði að við vildum ekki búa við áhættu, óvissu og óstöðuleika sem sé það ástand sem hafi einkennt þennan rekstur. Áhætta, óvissa og óstöðuleiki ekki það sem við viljum í byggðasamlögum, ekki það sem við viljum í rekstri þeirra samlaga og byggðasamlaga sem eru með mikilvæg störf eins og Strætó og Sorpa. Og að lokum að þá ef við horfum á að við erum með 16% atkvæða í þessum byggðasamlögum en við erum með 2/3 af eigandahlut eða helminga íbúum, að þá þetta mun meiri mismunun en menn hafa kvartað yfir í kjördæmamálinu, miklu meiri hér á okkar ábyrgð og það ágætt að rifja upp vegna þess að þetta lendir alltaf skattborgurum, öll þessi framúrkeyrsla, ágætis slagorð sem að Bandaríkjamenn höfðu þegar þeir voru nýlenda Breta. Þá sögður með leyfi forseta no taxation without representation árið 1761 og við eigum að hafa fulltrúa í takt við ábyrgð. Það bæði hollt og það líka rétt. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Þórdís Lóa Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, ég tek undir með borgarfulltrúa Eyþóri Laxdal Arnalds. Það mikilvægt að hér séum efndir að ræða, hér sé ekki bara orð á pappír og við erum alveg á þeim buxunum að fylgja því eftir. Við erum svo á þeim buxunum að við höfum þegar hafist handa í einmitt þverpólitískri sátt. Við tókum hér sameiginlega ákvörðun fyrir áramót að stofna hér stýrihóp eigandastefnu Reykjavíkurborgar og sá stýrihópur í fullum gangi núna og vinnur þétt að því að móta eigandastefnu borgarinnar. Við höfum einnig tekið þetta upp á borði hjá okkur í stjórn Faxaflóahafna þar sem við erum að vinna með öðrum sveitarfélögum, það sem sagt Hvalfjarðarsveit og Akraneskaupstað eða Akranesbæ að eigandastefnu Faxaflóahafna og því það alveg rétt, þetta heljarnarverkefni, þetta gangtaktur sem verður að vera gengin af öryggi og festu og í góðum takti því að þetta allt saman í lok dagsins fyrirtæki sem við viljum vera með í rekstri fyrir sveitarfélögin okkar hérna á höfuðborgarsvæðinu eða hérna fyrir vestan okkur eins og við sjáum í Faxaflóahöfnum. Þannig að ég algjörlega þar, við erum ekki hér með eitthvað orðskrúð til þess að láta síðan málinu falla, okkur full alvara að halda þessu gangandi. Svo mikil alvara okkur að við ræddum þetta á aðalfundi SSH í nóvember og sendum nú frá okkur mjög skýr skilaboð hér úr borgarstjórn í dag. Í ræðu minni talaði ég áhættu. Þá ég ekkert endilega að tala Sorpu. Ég líti ekkert endilega þannig á að Sorpa hafi verið í einhverjum áhætturekstri, alls ekki. Ég fyrst og fremst að tala formið. Ég að tala þá áhættu sem felst í því að vera með það form sem að rekstur fyrirtækin okkar í dag. Og okkur oft tíðrætt það að við viljum ekki að valdi fara til embættismanna, við viljum að valdi sé hjá pólitíkinni. Og þá eigum við að hanna form þar sem að við berum ábyrgð og höfum tækifæri til þess. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórðardóttir hefur lokið við að svara andsvari. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi.
Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Aðeins að varpa hér ljósi á kunnulegt munstur þegar óþægileg mál eru til umfjöllunar og kolsvartar skýrslur hafa komið út bæði borgina og í þeim félögum sem að borgin er aðilega að hér situr borgarstjóri, ekki enn komin á mælendaskrá, aðalábyrgðarmaðurinn, framkvæmdastjóri sveitarfélagsins sem fer með langstærsta hlut í félaginu og lætur kvenfólkið sjá það að verja bæði sig og skýrsluna. En þetta var nú svona framhjáhlaup. En ég þakka innri endurskoðanda fyrir þessa góðu afhjúpandi skýrslu, þó að ég hefði viljað að henni hefði verið úthýst til annarra aðila til þess að ekki væri hægt að rengja neitt sem í henni felst, því að það hefur verið það munstur þegar innri endurskoðandi hefur gefið út skýrslu að þá kemur upp karp skýrsluna. Eins og oddviti sjálfstæðismanna fór hér yfir áðan, Eyþór Laxdal Arnalds, að þá eru í dag, eftir útkomu skýrslunar, framkvæmdastjórinn og stjórn ekki sammála það sem að hefur komið fram í skýrslunni, þrátt fyrir að framkvæmdastjórinn væri búin að fullnýta andmælarétt sinn fyrir útgáfu skýrslunar, að þá er ekki hægt að loka málinu vegna þess að stjórn og framkvæmdastjóri ber ekki saman. Og eins og varaformaður Sorpu sagði hér í ræðu sinni áðan að það væri enn verið að reyna að ljúka málunum og að því leyti væri ekki alveg hægt að upplýsa réttarstöðu mála. Það er þess vegna á þeim grunni jafnvel verið betra að taka þessa umræðu Sorpu eftir hálfa mánuð þegar það var orðið, þegar væru komin loki málið. En ég tek undir þessi sjónarmið sem koma fram í skýrslunni og það er margt mjög afhjúpandi og framúrkeyrslu upp á 1,5 milljarð algjört hneyksli, en stjórnarsetu fylgir mikil ábyrgð eins og ég kom að hér í andsvari áðan og það er augljóst að stjórnin hefur talið stjórnarsetu sína léttvæga. Þau sjónarmið hafa komið fram að framúrkeyslan væri jafnvel réttlætanleg á þeim grunni að sveitarfélögin og höfuðborgarsvæðinu væru að byggja sorpstöð í fyrsta sinn. Þetta er fullkomið fyrirsláttur og í besta falli barnaleg rök vegna þess að í kringum opinberar byggingar þá er náttúrulega ákveðið regluverk sem að verður að fara eftir og náttúrulega ekki síst að fara eftir þeim fjárhagsáætlunum sem liggja fyrir. Í máli borgarstjóri hérna rétt áðan talaði að það hefði ekki verið fundagerðir til frá fundum eigandi vettvangsins, ekki fyrsta sinn í úttektarmálum sem borgin er aðila að fundargerði vantar eða þær hafa horfið. Skjölun hjá borginni virðist vera ekki á góðum stað, svo ég tæki nú ekki sterkari til orða. Til þess að hafa réttan rytma forseti, þá ætla ég að lesa bókunina mína núna og senda hana svo að ritara hér á eftir, inn í miðri ræðu. Hún byrjar svo: Hver hefur eftirlit með eftirlitinu? Þetta mál er algjör martröð fyrir útsvarsgreiðendur í Reykjavík. Atkvæðavægi og fjárhagsleg ábyrgð í samræmi við íbúafjölda sveitarfélagana. Reykjavíkurborg er meirihluta eigandi í Sorpu en hefur einungis einn stjórnarmann og situr uppi með stærsta bakreikningin. Ekki vantaði eftirlitsaðilana í verkinu og rekstrinum, en þeir eru rýnihópur fjármálastjóra, stýrihópur eigenda vegna gas- og jarðgerðarstöðvar, rýnihópur Sorpu, verkefnistjóri Sorpu, Mannvit, Ístak, Batteri og Verkís. Sorp er byggð þannig upp að fyrst koma sveitarstjórninnar, þá eigenda vettvangur Sorpu sem situr í borgarstjóri og bæjarstjórar á höfuðborgarsvæðinu og síðan stjórn Sorpu sem sitja einn kjörinn fulltrúi frá hverju sveitarfélagana sem sita í meirihluta í því sveitarfélagi. Hér er nákvæmt dæmi verkefni sem hefur of mörg millistykki og úthýsingu valds kjörinna fulltrúa. Hvernig í óskopunum var hægt að koma verkefninu 1,5 milljarð fram úr áætlun, það er óskiljanlegt.
Það augljóslega eitthvað mikið í samskiptunum í þessu félagi. Innri endurskoðun Reykjavíkur þakka fyrir góða skýrslu. Augljóst að málinu hvergi nærri lokið. Tilvitnun lýkur. En ég hef verið að skoða bakgrunninn að þessu máli eins og ég fór yfir hér í andsvari áðan og ég tel að þetta sameiningar krull og skoðanir sveitarfélaginu Reykjanesi og sveitarfélaginu hér á höfuðborgarsvæðinu hafi ekki verið rýndar af innri endurskoðanda því það margt ansi merkilegt sem kemur þar í ljós. Við þekkjum það þegar fyrirtæki á almennum markaði, þegar þeim farið að ganga illa þá alltaf farið að huga að og tala og skoða sameiningar. Jafnvel sameiningar við áþekk fyrirtæki sem eru skuldsett eins og það fyrirtæki sem að fer á stað með sameiningu. Það var þetta sem var í gangi á milli Sorpu og Kölku á Reykjanesi. Capacent var búið að gera ítarlegar úttektir á báðum félögum en þetta einhvern veginn hefur ekki komist upp á yfirborðið því að í fréttum RÚV frá 17. febrúar 2019 þegar verið að fara að kynda upp í það að fjárhagsáætlunin ekki rétt með útgjöld þá segir með leyfi forseta í greiningu Capacent segir að fjárhagslegur ávinningur á sameiningu Sorpu og Kölku sé 20 til 40 milljónir á ári. Auk þess sparist 216 milljónir krónu á ári hvert ár sem hægt að fresta því að fjárfesta í nýjum brennsluofni. Þarna voru félögin að athuga hvort að samnýta mætti brennsluofnana en samkvæmt mínum upplýsingu þá var brennsluofnin í Keflavík fullnýttur þannig að það var einhver snuðra sem kom þarna á þráðinn. Það sem gerist síðan að þetta kemur inn á borð bæjarstjórnar Reykjanesbæjar hinn 4. júní 2019 og bæjarfulltrúi Miðflokksins segir þar að bæjarbúar þurfa að fá betri útskýringar hvað fælist í sameiningu Kölku og Sorpu. Hún segir þar í bókun, við þurfum að fá skýrari og betri gögn varðandi málið. Hugmyndir eru uppi á Sorpu BS að útvista úrgangi með brennslu til Reykjanesbæjar eða jafnvel erlendis með tilheyrandi mengun fyrir andrúmsloft og öðrum mengunarþáttum. Svo ítrekkur bóku sína frá 5. febrúar en hún hljóðaði svo. Bæjarfulltrúi Miðflokksins skelldu varhug við því að kalka í að taka við megnun á Sorpinu og höfuðborgarsvæðinu. Bæði það mikið umhverfisálag fyrir Reykjanesbæ og ekki síður umferðarálag á Reykjanesbrautina. Þetta var 4. júní í fyrra. Þetta korter í þann atburð sem að allt í einu birtist öllum kjörnum fulltrúum sem sátu ekki stjórn Sorpu og þá almenningi að það væri mikil fjárhagsvandræði hjá Sorpu. Þannig að svo var þetta komið það langt og sameiningi var komið það langt að það var meira sér búið að fjalla það að það yrði áætlað að það yrði 10 manns í stjórn sameinaðs félags. Það sjá allir sem lesa þetta að þarna var sameiningin á milli þessara tveggja sorpbrennslna komnar ansi langt. Hvað gerðist eftir þetta? Það þurfum við að vita. Og það vonandi ykkur hér inni sem að annarkvort í meiri hlutanum eða varaformaður stjórn og Sorpu getur bara upplýst okkur í eitt skipti fyrir í öll það. Hvort voru þetta skuldir Kölku sem að stoppuðu sameininguna eða skuldir Sorpu. Allt í einu var hætt við þessa ákvörðun og í kjölfarið small það framan í andlitið á okkur öll að það vantaði þarna 1,5 milljarð inn í Sorpu. Við vitum framhaldið og þegar í 15. ágúst 2019 þarna skömmu eftir að þessi sameiningaviðræður virðast hafa farið út þúfur þá talað minnisblað rýmnihóps fjármálastjóra því á eigendafundi 8. júlí var tekið til umræðu ný áætlun vegna fjárfestingar sem yrði umtalsvert hærri. Þannig mánuður á milli þess að bókaðir Reykjanesbæ áhyggjur yfir þessari sameiningu og að það boðað að það vanti tæpan 1,5 milljarð inn í rekstur Sorpu. Ég reikna með því að innri endurskoðandi sé að hlusta á þessar umræður vegna eðli málsins. Þetta skýrsla sem til umfjöllunar á vegum embættisins og það væri athyglisvert og óska ég eftir því að innri endurskoðandi myndi skoða þetta. Nú það var niðurstaðan að lengja í lánunum
taka nýtt lán með ábyrgð útsvarsgreiðandi í Reykjavík. Reykjavíkurborg bar þar langstærstan hluta. Þetta kom bara óforvarandi inn í borgarráð að þarna vantaði rúmar 500 milljónir inn í reksturinn og þetta fór alla leið í gegn með breyttri fjárhagsáætlun og hér stöndum við með kolsvarta skýrslu en virðulegi forseti, ég ekki nærri búin með ræðuna mína, þannig ég óska eftir að komast aftur á mælendaskrá. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu. Næst óskað eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það nú búið að reifa þessi mál svo sem vítt og breytt, þessa skýrslu sem ágæt. Hún ekki alveg fullnægjandi að mínu mati en segir samt í mjög skýrum orðum hvað aðal vandamálið. Og fyrir utan að þetta byggðasamlagsform ekki gott form fyrir svona stóran eigandi eins og Reykjavík sem á bara þarna einn fulltrúa og þarf á allt að hafa 2 með sér ef að yfir höfuð á að ákveða einhver mál sem að henta Reykvíkingum, þá samt algjörlega skýrt í mínum huga hvað skýrslan að segja. Og hún fyrst og fremst að segja að þeir sem að bera höfuðábyrgðina sem stjórn Sorpu vanhæf. Þessi stjórn vanhæf. Áherslan sífellt svo sama, stjórnarháttum ábótavant og það virkar svolítið að lesa þessa skýrslu eins og að þarna hafi verið hópur samankominn, nýtt fólk sem hafi eiginlega bara svolítið setið og haft það huggulegt og beðið eftir að framkvæmdastjórinn bæri þeim nánast allt á silfurfati. Mér finnst þau svolítið fela sig á bakvið að þetta nýtt og óreint fólk og þarna kannski vantar áhuga, ég veit ekki, það ekki allir áhuga sem hafa áhuga á sorpmálum svo sem, en stjórnarmaður borgarinnar þarf þetta einnig að vera tilbúin að spyrna við fótum og vera laus við alla meðvirkni og það var ekki alveg þannig sem að ég upplifði það þegar var verið að koma hér fyrir áramót og óska eftir að við samþykktum ábyrgð fyrir láni að þá gætti jafnvel pirrings í umræðinni að við hérna í minnihlutanum sérstaklega skildum bara ekki skilja að svona lag geti gerst og við ættum bara að kvitta upp á þetta og hætta þessu kvarti. Þannig að mér skort að gagnrýna hugsun og þarna í rauninni verið að skella skuldinni á einn einstakling og ekki ætla ég að vera dómari í hans málum eða nokkurs en mér finnst ekki rétt að þegar að stjórn ábyrgðaraðili að allt sé sagt bara að sé einhverjum einu mann að kenna og þetta kom svolítið skýrt fram í ræðu Þórdísar Lóu Þórhallsdóttur borgarfulltrúa áðan að þetta sé ekki líðandi, svona laga sé ekki líðandi. Þannig, en síðan á hins vegar þessi stjórn bara sitja áfram eins og ekkert hafi í skorist og sennilega verður óskað eftir því að við bökkum slíkt upp. Í skýrslunni kemur alveg skýrt fram hvað hlutverk hvers og kafli stjórnarformanninn til dæmis að segir hann skal halda öllum stjórnarmönnum upplýstum málefni sem félaginu tengist og stuðli að virkni stjórnar í allri umræðu og ákvarðanatöku. Þarna talað skal, hann skal, þetta nú mjög íþyngjandi ákvæði, þetta ekkert sem að hún stendur mögulega til boða, hann skal. En framkvæmdastjórinn hins vegar, hann á annars daglegan rekstur byggðasamlagsins og auðvitað halda fólki og stjórn upplýstu, en það ekkert skal í því ákvæði. Mér langar aðeins að komur á óvart öll þessi belti og axlabönd sem voru þarna í eftirlitinu. Við erum ekki að tala eitt belti og ein axlabönd. Það voru alls þrennt eða fennt sem átti að vera til taks bæði til þess að styrkja eftirlit og svona grípa inn í ef eitthvað færi úrskeiðis. Og það búið að ræða þetta svo sem hér, það stýrihópur og það stjórnendahópur og það búið að semja við mannvit ráðgjöf til þess að hafa eftirlit og fleira. Allt þetta brást sem þetta með ólíkindum og þess vegna kom mér svona aðeins óvart að
tillaga sjálfstæðismanna gekk út á það að bæta enn meira eftirlit. Ég hugsaði með mér hversu mikið þarf að bæta eftirlit og til þess að hugsanlega eitt af öllum þessum atriðum myndi virka. En það kannski ekki bara, ég veit ekki, það kannski að vera bara 20 atriða eftirliti. En mér langar aðeins að minnast á það líka að Flokkur fólksins hefur margsinnis rætt þessi mál, byggðarsamlagsmál yfir höfuð, hversu óhentugt félagsform það er. Og 17. september í fyrra þá var Flokkur fólksins með tillögu að borgin skyldi skoða fyrirkomulag byggðarsamlaga með tilliti til lýðræðislegra aðkomu borgarbúa að þeim. Sú tillaga var ekki samþykkt og sjálfstæðismenn sátu hjá í þessari tillögu. En þá einmitt kom önnur tillaga eða málsmeðferðartillaga frá meirihlutanum að þetta skyldi nú ræðast við samtök sveitarfélaga. Og mér heyrist nú á að það sé hugsanlega einhvers konar slíkt samtal að fara í gang, samkvæmt því sem að ég heyrði hjá borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur. Hvert svo sem það samtal leiðir, veit ég ekki, mér finnst kannski aðeins svo mikið svona traust vera lagt á samtök sveitarfélaga að þar verði reddingin og þar munu koma allar lausnir. Ég held að borgin þurfi líka bara svolítið að hugsa sjálfstætt í þessum efnum. Þetta er langstærsta sveitarfélagið og það þarf ekki alltaf að hlaupa til samtakana til þess að spurja hvað á að gera. Heldur getur auðvitað borgarstjórn tekið ákvörðun hvað er best fyrir borgarbúa. En skýrslan er ágæt. Ég hefði viljað sjá koma skýra fram í skýrslunni endurskoðanda hvað honum þykir þessi byggðasamlag. Kannski hefur það komið fram í eldri skýrslum sem ég hef ekki kannski lesið nægilega vel aftur, svona nokkur ár aftur í tíman. En það hefði allavega að mínum mati mátt svona taka meiri afgerandi niðurstöðum hversu rosalega óheppilegt þetta er. En síðan má skoða þessa jarðgerðarstöðu líka. Hérna er verið að bregðast við svona hertum alþjóðlegum reglum urðun og eyðingu sorps. Ég velti fyrir mér, þetta er aldrei neinum í hug að reyna að gera eitthvað úr þessu, selja moltuna, jarðveginn og metanið. Þannig metan náttúrulega brent á báli bara vegna þess að við viljum ekki að það fari eðlilega út í andrúmsloftið en við eigum 2 fyrirtæki, Reykvíkingar eiga 2 fyrirtæki sem virðast engan veginn geta tala saman, annað framleiðir metan og hitt geti mögulega nýtt metan á alla sína strætisvagna og hefði geta gert það í mörg ár. En það sýnir rauninni hvernig hægri og vinstri höndin er að virka í borginni, það er ekki hægt að ná saman þarna til þess að nýta þetta. Ég vilja sjá innri endurskoðun spurja dálítið meira þetta og síðan er það bara fullt af öðrum spurningum sem koma fram við lestur þessa skýrslu sem er í rauninni vakna fleiri spurningar heldur en að hún svarar og það má bara fyrst nefna að þessi ráðgjöf hjá Mannviti fekk Mannvit greiðslu fyrir ráðgjöf sem síðan náttúrulega engan veginn nýttist, einhvern veginn er eins og að sé ekki tenging þarna á milli. Og sérstakar aðstæður, segir í skýrslunni að við sérstakar aðstæður þar sem er fyrirsjánlegt mikil útgjöld, þá ber stjórn að sækja umboð til sveitarstjórnar, var það gert? Mér finnst vantar spurning við þetta. Allavega það var ekki gert þegar var verið að skoða vindvélina góðu, þá er keypt vindvél rándýr þó að vitað sé að Reykjavík ætlar ekki að nota þessa vél. Þetta er nú svona einn gallinn á byggðasamlagskerfinu, það er við þurfum að vera að borga ýmsar græjur fyrir önnur sveitarfélög og komum aldrei til með að nota það fyrir okkar fólk. Nú fulltrúar á sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu sem átti að vera samráðsvettvangur og er nú segir í skýrslunni eiga að vera vinur að hringja í. Fyrst held ég að þetta væri nú svona bara smá létt grín hjá einhverjum endurskoðanda að tala vin til að hringi, var vinurinn ekki við? Þetta er alveg ótrúlegt að lesa þetta. Þarna átti að vera svona einhvert haldreipi ef að þyrfti eftirlit og ráðgjöf og fylgjast með. Sveitarstjórn skal meta á 6 ára fresti hvort þessi á endurmeta svæðisáætlun. Þetta er í reglugerðum áætlanir sveitarfélaga, segir hérna. Og ég spyr, hvað með þetta? Hefur þetta verið nýtt? Allavega er þetta þá ákvæði sem ekki er vel nýtt. Nú eins með stofnsamning skal endurskoða 10 ára fresti. Hvað með það? Hefur það verið gert? Það átti að gera 2017 síðast. Var það ekki gert eða fór það semst aldrei af stað? Þannig að svona, eins og ég segi, skýrslan er fín eins langt á nær og hún algjörlega skýr með það hver ber ábyrgðina og ég hef lagt það til að þessi stjórn bara pakki saman. Hún er ekki hæf í þetta hlutverk, það þarf greinilega eitthvað annað þarna og hún þarf líka að muna þessi stjórn hversum svo hún verður í framtíðinni að hún á ekki að sitja bara
og bíða eftir að framkvæmdastjóri lalli sér með gögnin og rétti þeim. Stjórn á að leita eftir gögnum og framkvæmdastjórinn hefur sjálfur sagt það að stjórn gerði það ekki og það finnst mér bara alveg svakalegt að heyra. Þannig að þetta er ekki alveg svona að virka vel, ekki það að ég sé að fría nokkurn ábyrgð og alls ekki þennan framkvæmdastjóra sem ég veit ekkert en mér finnst ekki rétt að senda einn heim með alla skömmina og svo situr stjórn áfram og það á bara að bakka hana upp og sýna henni stuðning. Þannig að alltaf í svona tilfellum bara best að hreinsa til og fólk bara labbi út sem ekki tókst betur upp en þetta og nýjir aðilar og vonandi þá þeir sem eru með betri þekking á málum og áhuga komi í staðinn. En nú heyrðist mér áðan á borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur að það komin einhver breytingartillaga eða málsmeðferðartillaga við tillögu sjálfstæðismanna og ég beðið að fá hana að senda, langar til að skoða hana. Þannig að það verður bara spennandi að sjá hvort að loksins fari nú eitthvað að gerast, hvort sem þetta heiti byggðasamlag áfram eða hvað, það kemur vonandi í ljós. Borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hérna upp aðeins bara til þess að skerpa á þættinum varðandi metanið sem að kemur frá Sorpu. Árið 2018 það voru 31.000 tonn spöruð í það að nýta metanið sem kemur frá Sorpu nýtt í ökutæki. En þetta sama ár voru 6.000 tonn brennd. Og það alveg rétt, það miður og það væri gott ef að það væri ekkert brennt en það hins vegar mun betra að brenna heldur en að sleppa því út í andrúmsloftið. Og það ágætt að hafa í huga að með því að nýta þetta metan þá er Sorpa búin að spara sem nemur 410.000 tonnum af koltvísýringi frá árinu 2000 og það ekkert smáræði. Þannig að það það bil 1400 bílar í umferð sem ganga fyrir metani og með tilkomi nýju stöðvarinnar þá verður hægt að knýja 8.000 metanbíla. Borgarfulltrúinn Sigurborg Ósk Haraldsdóttir hefur lokið að veita andsvar og svarað þá ansvari Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn, vil byrja að þakka viðbrögð Sigurborgar Óskar Haraldsdóttir borgarfulltrúa. Já, og vil bara aftur segja það að sjálfsögðu þarf að brenna metan. Það var enginn að segja neitt annað, þannig að segja já, það þarf að gera það ef það ekki nýtt. Að sjálfsögðu, við viljum ekki fá þetta út í andrúmsloftið og enginn að tala það, svo það sé alveg skýrt. En þá langar mig bara að spyrja, hvað finnst borgarfulltrúnum það að brenna öllu þessu metani, að það hafi ekki verið hægt að nýta þetta mikið betur og byrja þér. Það ekki langt síðan að Strætó óskaði eftir tilboðum í vetnistrætisvagna í kjölfar tilraunar sem gerð var með vetnistrætó. Reyndar búið að draga það allt tilbaka en það var ekki einu sinni þá hugsunarhátturinn sá að nýta þetta metan. Þannig að sjálfsögðu hefði mátt hér gera mikið betur fyrir miklu löngu síðan og við getum þessna verið búin að reyna að koma þessu efni á bílaflota borgarinnar ef að vel hefði verið haldið á spilunum. Og hér eru 2 fyrirtæki í eigu sama eiganda, Reykjavíkurborgar, sem virðast kannski núna fyrst vera að byrja að tala saman. Því að eftir því sem ég heyri að þá Strætó að hugsa þetta aðeins lengra núna og þetta hafi verið niðurstaðan allavega ekki alls fyrir löngu að fara að skoða meira metanvagnana og það minnist engin lengur á vetnivagnana blessunarlega en það þið slíkt dýrt því að við erum ekki með þá tækni nógu þróaða hér að breyta því í gegnum með rafgreiningu. Þannig að metan þetta efni sem við eigum að nota, við framleiðum nóg að því og hvort að vagnarnir séu aðeins háaða samar eða hvað, það ekki stærsta vandamálið í borginni. Borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið að svara ansvari. Veitir þá ansvar öðru sinni Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi.
Kæri forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég held við séum alveg hjartalega sammála það að það betra að nota metanið, engin spurning, en það bara til að taka allan vafa því, þá ekki þessi fyrirtæki Sorpa og Strætó að tala saman núna fyrst, alls ekki. Það hefur verið samtali í gangi langa hríð. Aðalatriði er að sjálfsögðu bæði magnið af metani sem framleitt og hvernig það flutt. Og þetta þarf að haldast í hendur við uppbyggingu gas- og jarðgerðarstöðina eins og við sjáum munin á því að geta knúið 1400 bíla eða geta knúið 8000 bíla og orðið þá stór hluti af orkuskipti í samgöngum. Þetta þarf að haldast í hendur við uppbyggingu gas- og jarðgerðarstöðina sem að við höfum tækifæri á að gera núna og þá bæta flutningsleiðina á metaninu til höfuðborgarsvæðisins og það bara framtíðin, það það sem að þarf að gerast og ég reikna með að verða gert. Borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, svarað þá ansvari öðru sinni, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn, ég bara aðeins árétta að borgarfulltrúi Flokks fólksins var ekkert að gagnrýna þessa jarðgerðarstöð, Gaia eins og við köllum hana, það er engin sjálfur sér búið að vera endilega mótmæla hennar uppbyggingu eða gerð, þannig laga sér. Það sem við erum að ræða hérna er skýrsla innri endurskoðunar hvernig haldið hefur verið á spilunum af stjórn Sorpu og það er það sem er til umræðu en ekkert endilega hvort þessi Gaia stöð eigi að rísa eða ekki rísa. Þá er andsvörum lokið. Næstur hefur óskað eftir þetta máls Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Langar aðeins að svona í upphafi nefna og vísa í sveitarstjórnarlög frá númer 138 frá 2011, nánar tiltekið 4. kafla framkvæmdastjóra. 55. grein hlutverk framkvæmdastjóra sem segir í 2. málsgrein framkvæmdastjóri skal sitja fundi sveitarstjórnar. Ástæðan fyrir ég nefni þetta hér og nú er svo að ég sé að framkvæmdastjóri sveitarfélagsins er ekki staddur hér í salnum og ég ætlaði í mínum málflutningi að beina orðum til hans og ég velti fyrir mig hvort að með hvaða hætti forseti hyggst bregðast við þessar ábendingu. Forseti skal biðja framkvæmdastjóra sveitarfélagsins koma í salinn. Gjörðu svo vel, Halldór. Já, margir lítvirkir sem átt að hafa eftirlit og veita aðhald. Það í mínum huga er leiðarstefið í þessari skýrslu. Hins vegar er í góðu lagi að segja það strax hér í upphafi að ég skynja það að sé verið að boða ákveðnar breytingar á vinnulagi og ábyrgð og auðvitað fagna ég því. Ég finn að við erum komin á þann stað að það er ástæða og þörf á því að boða ákveðnar breytingar í þessu eftirliti og ábyrgð sem við höfum með þessum stofnunum okkar. Það er kannski alltaf í lagi að nefna það hérna í framhjálpi meðan við bíðum eftir að framkvæmdastjórinn skilir sér í sal að ég þekki þetta mál ágætlega, þetta gas- og jarðgerðarstöð satt sjálfur í þessari svæðisáætlunargerð eða stýrihóp svæðisáætlunar úrgangsstjórnun á suðvesturhorninu á sínum tíma á þessum árum þar sem þessi mál voru fyrst að fara í gang þá sem fulltrúi Sunnlendinga og stjórnarformaður Sorpar Suðurlands. Þætti það ágætlega líka ég hafði ábyrgð á starfsmálum í Rangárvallasýslu í byggðasamlagi þar og þetta samstarf bæði hvort sem er byggðasamlag sorpmál í Rangárvallasýslu eða yfir Suðurlandið eða suðvesturhornið gekk alveg hreint ágætlega og við meðal annars fórum á þessum tíma og kynntum okkur þessar lausnir og nánar tiltekið nákvæmlega þessa ækenlausn sem við fórum og skoðum og í mínum huga þá virkaði hann ekki sérstaklega flókin og í þeirri kynningu sem fengum að þetta var tiltölulega einfalt mál. En hins vegar er ég alveg sammála því sem hefur verið haft eftir varaformanni stjórnar, borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttir, að þessi stöð
að hún marki ákveðin straumhvörf í þessu málaflokki í úrgangsstjórnum. Það gríðarlega mikilvægt að setja þessa framkvæmd á koppinn og hún á auðvitað að vera straumhvörf í þessum úrgangsstjórnunarmálum en ekki í vondur áætlanagerð eða eftirlitsleysi. Þannig að mínum huga er þetta risaskref og jákvætt, en ég ætla nú ekki að staldra við það. Við erum að fjalla fyrst og fremst þessa skýrslu innri endurskoðunar. Vel að merkja, ég hef ekki fengið kynningu frá innri endurskoðun skýrsluna nákvæmlega. Ég hef bara fengið hana í gegnum hlekka á fjölmiðlum og síðan í þessum útsendu gögnum sem fylgja þessum borgarstjórnarfundi. En hitt annað að ég velti fyrir mig því ég las í gegnum skýrsluna og líka þegar ég horfði á og fylgdist með fréttaflutningi og tók þátt í umræðinu þetta mál, að þá var ég auðvitað undrandi á því hversu í ósköpunum þetta mál gat farið svona illilega á hliðina. Og það á mjög stuttum tíma. Við erum að tala bara mjög stuttatímalinu, við erum að tala að fyrsta skóflustunga var tekin í ágúst 2018 og rétt árið seinna þá málið komið, eins og ég segi, mjög illilega á hliðina. Og þetta mjög stuttur tími og þetta mjög stórt frávik og frávik sem við erum svo sem ekki böndi að vera fást við dagstæðilega hér í þessum sal þó við þekkjum nú erum mörgu vönd þar. Já, þekkt og þrautarend lausn frá Danmörku fluttin hingað upp í Álfsnes og svona getur þetta farið illa á stuttum tíma. Í skýrslunni kemur fram rætt aðeins ábyrgð stjórnar og ég get alveg tekið undir það. Og ég fellst á þessar skýringar að stjórnin sem tók við þessu verkefni og stjórn Sorpu árið 2018, mitt ár, að hafa ekki verið fyllilega upplýst og ekki fengið þá leiðsögn sem á þyrfti að halda, að það hafi skort leiðsögn. En ég velti þá fyrir mér, hvaðan hefði þessi leiðsögn átt að koma? Hvaðan átti leiðsögnin til stjórnar að koma? Mér finnst það ekki koma fram með skýrum áberandi hætti í skýrslunni, en ég ætla að leiða líkur að því að þetta hafi verið á forræði eigendavettvangs. Það að segja að handhafar eigendavalds að þeir ætti að veita þessa leiðsögn, sem sagt framkvæmdastjóra sveitarfélaginu sem málinu koma. Það kemur skýrt fram í skipuriti sem birt á blaðsíðu 11 í skýrslunni að eigendavettvangur, handhafar eigendavalds, að þeir eru yfir stjórn Sorpu og í mínum huga bera þeir ábyrgð á því sem þar fer fram. Þessum eigendavettvangi auðvitað þurfa að bera ábyrgð sveitarstjórnir allra aðalsveitarfélaga. Það er akkurat nákvæmlega það sem við erum að gera hér og nú. Við erum að reyna að komast í botn í þessu máli og skoða okkar ábyrgð og hvernig við getum tryggt að svona hlutir gerist ekki aftur. Þetta mjög skýrt í mínum huga að það fyrst og fremst eigendavettvangurinn sem að bera ábyrgð, í mínum huga. Og ég að kalla eftir skýringu frá handhafa eigendavalds Reykjavíkurborgar. Það að segja framkvæmdastjóra sveitarfélagsins, hvernig þetta eftirlitshlutverk eigendavettvangsins, hvernig það var rækt. Hvaða skoðun hann hafa á þessar ábyrgð, handhafa eigendavalds, og hvort á honum finnist ástæða til að bregðast við og hvort það hafa aldrei komið til tals að bregðast við ábendingum og áhyggjum fjármálastjóra sveitarfélaganna. Því að það kemur fram í skýrslunni að þegar það verið að fara yfir þetta mál þá nutu framkvæmdastjóri og stjórn ekki bara aðstoðar stjórnar heldur líka eigendavettvangs og sömuleiðis fjármálastjóra sveitarfélaganna. Og það ábendingum þetta blaðsíðu 6 í skýrslunni og með leyfi forseta þá ætla ég að lesa örstutt upp úr því að eigendavettvangur Sorpu með leyfi forseta leitaði nokkru sinnum eftir faglegri rýni og umsögn fjármálastjóra aðalsveitarfélaganna. Í umsögnum fjármálastjórana kemur fram nokkrum sinnum að illa hafi gengið að fá upplýsingar frá Sorpu. Til dæmis taldi hópurinn mikilvægt að fá uppfært mat á stofnkostnaði Gæja eða gas- og jarðgerðarstöðvar í Álfsnesi
til að veita umgjörðarráðgjöf en því var ekki sinnt af hálfu Sorpu. Hópurinn gekk út frá þeirri forsendu að áætlun stofnkostnaðar væri raunhæf. Þó hann teldi hana ekki vera það, sem má segja hafi komið í ljós þegar tilboð voru opnuð, tilvitnun lýkur. Og ég skal viðurkenna það. Ég velti fyrir mér, var þetta bara látið gott heita? Að fá lítil og léleg svör? Var það bara í góðu lagi? Af hverju brást enginn við? Og það það sem ég að kalla eftir skýringum á og skoðunum kannski frá borgarstjóra eða handhafa eigendavalds Reykjavíkurborgar í þessu máli að hvort að þetta hafi látið gott heita og hvers vegna. Og ég segi það ekki hægt að skella skuldinni á framkvæmdastjóra. Og hvers vegna í óskapunum ætti það að vera hægt? Ég skil það ekki. Það ekki rétt sem að kom fram í máli borgarstjóra í andsvari áðan að þessi ábyrgð eigendavettvangs fái stuttlega umræðu inn í skýrslu innri endurskoðanda. Ég ekki sammála því. Það kann að vera það sé hans tilfinning. Mér finnst hún hins vegar að vera meginþátturinn eða uppistaðan í þessum athugasemdum. Ég horfi miklu frekar til handhafa eigandavals. Við erum þar ekki með neina sem geta flokkast undir það að hafa átti erfiðleikum að rækja sitt hlutverk í ljósi lítillar reynslu eða því var ekki til að dreifa í þessum hópi handhafa eigandavals. Ég að kalla eftir skýringu frá handhafa eigandavals Reykjavíkurborgar og ég óska eftir því að fá bara skýr, einföld svör, málefnaleg og frábið mér útúrsnúningum eða orðhengilsháttum. Ég vona að það sé þokkalega skýrt. Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar ræðu hans. Er það Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi? Ágæti forseti og borgarstjórn, já, við viljum svör eðlilega. Mér langar samt bara að halda því til haga í umræðinni að skýrsla innri endurskoðanda tekur ekki bara á núverandi stjórn. Heldur hún yfir mörg kjörtímabil, af því að það sem til rannsóknar auðvitað upphafið og ákvarðanatakan. Þannig að hér ræðir eru stjórnir nokkura kjörtímabila og ekki bara núverandi kjörtímabils. Mér hefur fundist það í ræðum borgarfulltrúa gæta þessa misskilnings og hann telst ekki hjá Erni Þórðarsyni borgarfulltrúa hins vegar en hann telst á leiðréttur hér með. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið að veita andsvar. Svar þá ansvari Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, já takk fyrir þetta borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir og varaformaður stjórnar. Það mjög mikilvægt að halda því til haga að við erum ekki að tala um núverandi stjórn að draga hana eina til ábyrgðar og það ég alls ekki að gera. Takk fyrir að nefna það sérstaklega og ég frábið mér öllum slíkum málflutningi að við ætlum að ef einhver ætlar að taka upp það að það sé eingöngu við ykkur að taka. Ég þekki að þetta mál hefur verið lengi í vinnslu og það eru margir sem hafa komið að og margir sem bera ábyrgð og þetta tengist ekki pólitík, þetta tengist ekki meira og minnulita, þetta tengist því að veita aðhald og bera ábyrgð. Og ég fagna því það sé skilningur á því og ég ætla að vona það að þessi orð varaformans komist vel til skila að það ekki bara þessi stjórn, það eru fleiri stjórnir sem hafa komið hingað til sem að auðvitað bera ábyrgð líka og það þarf að skoða þetta allt ferli frá upphafi til enda. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið við að svara andsvari. Forseti vill benda á að enn eru 5 borgarfulltrúar á mælendaskrá og hyggst forseti ljúka umræði sirka 2 mínútur klukkutíma eftir hún hófst. Þannig að mælendaskrá verður lokað brátt en næst á henni er Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér fjöllum við enn eina hrakfallaskýrsluna og áfellisdóminn sem innri endurskoðun hefur gert á þessu kjörtímabili sem ekki hálfnað.
Innri endurskoðun hefur ekki undan að moka flórinn og ef framheldur sem horfir endar það með því að innri endurskoðun verður að fjölga í liði sínu og fara fram á auka fjárveitingu vegna anna. Í þetta sinn til umræðu kolsvört skýrsla Sorpu og þá staðreynd að kostnaður vegna gas- og jarðgerðarstöðvar og tækjakaupa fyrirtækisins fór fram yfir kostnaðaráætlanir sem nemur tæpum 1,4 milljarði króna. Þegar þetta var ljóst hljóp meirihluti borgarstjórnar undir bagga með Sorpu og ábyrgðist lán í september í haust upp á tæpa milljarð án þess að farið yrði sauman á því hvers vegna í ósköpunum þyrfti að grípa til þess úrræðis. Svona geðþótta ákvarðanir ekki til marks ábyrga stjórnsýslu. Við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins greiddum hins vegar atkvæði gegn því að borgin gengist í ábyrgð fyrir nýjum lánum og lögðum til að innri endurskoðun gerði úttekt á málinu áður en farið yrði í að veðsetja skatttekjur borgarinnar. Ekki veitti af þessari úttekt, því ljóst að eftirlitsumhverfi brást og komið hefur í ljós að ekki hefur verið farið eftir samþykktum ferlum Sorpu. Reykjavíkurborg heldur á stærsta hlutabréfinu í Sorpu. Borgarstjóri situr í eigendahópnum og borgarstjórnar meirihlutinn á sinn fulltrúa í stjórn Sorpu, en sá fulltrúi varaformaður stjórnar. Borgarstjórnar meirihlutinn getur því ekki skorast undan ábyrgð í þessu máli. Hún ærin og alfarið ábyrgð meirihlutans en minnihluti borgarstjórnar á hins vegar enga aðkomu að stjórn Sorpu og á þar engan fulltrúa. Fram kemur í skýrslunni að eigendahópurinn hafi verið lítið virkur, sérstakur stýrihópur sem átti að hafa umsjón með framkvæmdinni hélt eingöngu 3 fundi. Eftirlitshlutverki stjórnar var ekki sinnt nægilega vel og eins kemur fram í skýrslunni að ekki var farið fram á upplýsingar heildarkostnað framkvæmdarinnar á hverjum tíma í samanburði við áætlaðan kostnað ásamt skýringum. Þá hefur fulltrúaráð SSH samkvæmt samþykktum SSH það hlutverk að mynda samráðsvettvang vegna byggðasamlagana sem sveitarfélögin reka saman. Fulltrúaráðið hafði ekki reglubundna formlega fundi 2 ári eins og kveðið var á heldur var ákvæðið að fulltrúaráðið tæki að sér það hlutverk að vera vinur til að hringja í, fremur en að gegna hlutverki sínu í samræmi við SSH. Þessi vinnubrögð og stjórnsýsla ekki boðleg. Það verður ekki sagt núverandi borgarstjórnarmeirihluta að hann hafi látið hendur standa fram úr ermum síðastliðinn áratug. Það þvert á móti verið hans meginstefna og hugmyndafræði að standa með hendur í skauti og gera ekki neitt. Þetta á við flest málefni borgarinnar, samgöngumál, lóðaúthlutanir, umhverfisvernd, skólamál og aðra grunnþjónustu við borgarbúa. Þegar við lítum hins vegar öxl yfir margra áratuga sögu Reykjavíkurborgar liggur það ljóst fyrir að borgarstjórnir og borgarstjórar fyrri tíma fóru fyrir ýmsum helstu stórframkvæmdum og mestu framfara málum í sögu þjóðarinnar. Svo sem hafnargerð, vatnsveitu, stórvirkjunum, hitaveitu, skipulagi og umsjón með samgöngumannvirkjum. En þrátt fyrir allan þann verkvíða og framkvæmdafælni sem einkennt hefur núverandi borgarstjórnarmeirihluta nú samt löngu orðið ljóst að meirihluti borgarstjórnar fullkomlega vanhæfur til að fara fyrir, hafa umsjón með og bera ábyrgð á einföldustu framkvæmdaatriðum lúta að grunnþjónustu við borgarbúa. Allt fer í vaskinn sama hvar borið niður. Á þessum 20 mánuðum sem liðnir eru af kjörtímabilinu höfum við makalaust dæmi braggaviðgerðir, mathallir, einn lítinn sætan sæbrautarvita, hversdagslegt viðhald á félagsbústöðum og svo má nánast endalaust telja. Forseti, nú ekki komið mál að linni. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur hefur óskað eftir að taka til máls Ólafur K. Guðmundsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, tilheyrendur. Ég skil nú eiginlega ekki alveg af hverju þetta mál hér á dagskrá.
Það er sett hérna inn að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna, það er sem meirihlutann. En fyrsta sem við fáum að heyra segir eiginlega að það sé ekki tækt að það er ekki búið að fara yfir þetta hjá endurskoðun og andmælaréttur virtur. Þannig af hverju erum við þá að taka þetta? Það er í rauninni verið að leggja þetta fyrir okkur hér til þess að ræða þetta þegar það er ekki hægt að ræða þetta. Þessu hefði bara átt að fresta til næsta fundar eða eitthvað í þeim dúr. Þannig að það er ekki hægt að ræða þetta. En þegar maður horfir á þetta og hugsaður um þetta, þá eiginlega skilur maður ekki hvað er í gangi. Ég er nú búin að koma nálægt mörgum nýjungum í gegnum tíðina. Nýsköpun, búa til verksmiðjur, flytja verksmiðjur, tölvuvæða fyrirtæki, búa til fyrirtæki. Og það er eiginlega svo allt sem að borgin er að gera sér bara með lausatökum. Það að búa til sorpbrennslustöð eins og áður hefur komið fram á ekki að vera flókið mál. Þetta er búið að gera þetta á mörgum stöðum í heiminum, en vissulega er þetta fyrsta skipti hér, reyndar er búið að gera tilraunir með þetta. Þannig að það hefði ekkert átt að koma svona mikið óvart. Það að klikka jafn illilega, eins og það að gera ekki ráð fyrir helstu framleiðslutækjum og lögnum og öðru sem þarf í þetta eftir sem manni skilst, þá bara gleymdu menn vélunum til þess að búa þetta til. Ef maður býr til tölvuver, þá þurfum við tölvur. Og ef maður býr til trésmíðu, þá þarf maður trésmíðavélar, og ef maður ætlar að smíða, þá þarf maður hamar. Við eigum ekki þurfa að gleyma þessu, og maður spyr sig eiginlega, hvernig er þetta hægt? Og þetta er ekki bara eitt mál, þetta eru mörg mál, og það var nú búið að nefna hérna nokkur þeirra hérna eins og Bragga, Orkuveituhúsið. Hvernig tókst okkur að smíða þetta hús og byggja þetta hús og það er ónýtt? Það er eiginlega með ólíkindum, og það er bústæðavegurinn og það er viðhaldsmálin í skólunum og sundlögunum, og það er eiginlega sama hvar maður drepur niður fæti. Þannig að maður spyr sig hvað er að? Erum við svona vanar? Getum við þetta ekki? Er þetta metnaðarleysi fyrir að gera vel? Að þetta er að koma upp aftur og aftur. Og þá er kannski það sem er grundvöllin í þessu, hver er ánægja borgarbúa með öll þessi verkefni sem búið að telja hérna upp. Ég verð ekki var við hana. Við erum að falla í ánægju og alls þar. Það er hvert máli sem rekur annað. Við getum nefnt enn og aftur skólamálin. Útboð á ljósastýringum. Við gátum það ekki. Við töldum vittlust 3 daga og þurftum að draga það tilbaka. Það er allavega skýringi sem maður fær. Og ef maður reynir að finna, er eitthvað sem hefur heppnast vel sem við getum verið stolt af? Er eitthvað verkefni sem við höfum gert núna á þessu kjörtímabili sem að við getum verið stolt af, hafa gengið vel og íbúar er ánægðir með og stóðst áætlun? Ég get ekki fundið það. Það er kannski einn íbúi sem er ánægður með eitt verk og það er Óðinstorg, af því hann býr þar, en það er komið langt fram á áætlun og ég veit ekki hvað það verkefni er búið að kosta, en gott og vel með það. Ég held að þetta sé svolítið metnaðarleysi og það er vel að við séum að fara að taka á því núna, og ég held að við ættum að kíkja á öll hin samlagsfélögin líka eins og Strætó og önnur fyrirtæki sem borgin er að reka. Og til þess að færa þetta aðeins nær okkur svona í lokin, ég ætla ekki að eyða miklum tíma með þetta núna, heldur vil að við höldum áfram. Þá erum við hérna mikrofóna hérna á öllum borðum og það er enginn að nota á. Af hverju voru að kaupa þetta? Hefur einhver klikkað á áætlunargerðinni? Þetta er búið að vera hér í þessum sal í heilt ár og það er ekki einu svona ætlast til sem við notum en það er búið að kaupa þetta. Ég hef ekki heyrt neina áfram það að við eigum að fara að tala hér og sæta okkar frekar en á Alþingi, þannig að af hverju vorum við að fjárfesta í þessum búnaði sennilega upp á einhverja 10 milljóna. Og bara svona til þess að sýna metnaðarleysið og svona kannski smá gamansemi líka, þá fengum við dreifða dagskrá þessa fundar í gær, þetta hékk hérna uppi. Og við gátum ekki einu sinni skrifa rétt undir, þess að það er Reykjavík 31. febrúar 2020. Já, það er vissulega búið að laga það núna, þannig að það er einhver innri endurskoðun í gangi, þannig að þetta sé rétt eins og sækir standa. Og það er vel að við séum búin að uppgöta það að það eru aldrei 31 dagur í febrúar. Takk. Borgarfulltrúi Ólafur Kári Guðmundsson hefur lokið máli sínu. Forseti vill minna á það mál sem er til umræðu um skýrslu innri endurskoðunar vegna framkvæmda við gas- og jarðgerðarstöð Sorpu og tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks breyting á stofnsamningi Sorpu BS. En málskrá hefur nú verið lokað í samræmi fyrir heit og næst á henni er Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég hef hlustað á umræðurnar undir þessum lið
skýrslu endurskoðunar og tillögur Sjálfstæðisflokks vegna málsins með það í huga að í meirihluta samstarfi í borgarstjórn eru 4 stjórnmálaflokkar og hvernig flokkarnir ávarpa þá stöðu sem upp er komin. Mikilvægi þess að það sé gert með skýrum hætti er enn meira en ella vegna þess eins og áður hefur framkomið að minnihlutaflokkar eiga ekki fulltrúa í stjórn Sorpu BS. Fulltrúi Vinstri grænna í stjórn Sorpu og borgarfulltrúi Viðreisnar Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hafa talað nokkurn veginn á svipuðum nótum. Innri endurskoðun segir að það hafi orðið mistök. En hvað finnst ykkur? Bæta stjórnarhætti og rýna stefnur. Ný fræði stjórnarhætti. En ég veit ekki hvort það var eitthvað minna skýrt árið 2013 en það er í dag að stjórn eigi að fylgjast með og í því felst meðal annars að tryggja að það sé hægt að fylgjast með. Það er alveg ljóst. Fulltrúar Samfylkingar eða Pírata hafa ekki ávarpað málið með afgerandi hætti og er sérstaklega áhugavert hve þögulir Píratar eru, sem hafa talað fyrir því að stjórnmálafólk axli ábyrgð og taki til heima hjá sér. Píratar áttu reyndar varaformann og svo formann Sorpu á síðasta kjörtímabili. Hér hefur einnig komið fram að fyrri stjórnir beri einnig ábyrgð. Ég kalla því eftir skoðun Pírata á málinu. Fulltrúar meirihluta vilja kerfi þar sem pólitískt kjörnir fulltrúar geti axlað ábyrgð. Við erum með svoleiðis kerfi. Hér er ponta og hér er hægt að axla ábyrgð. Til dæmis stóð oddviti Sjálfstæðismanna hér áðan borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds og sagði með leyfi forseta: það er á okkar ábyrgð að tryggja aðkomu og hann var þá að tala hlut Reykjavíkur í stjórn Sorpu. Takk. Borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Hér finnst mér vera tilefni til þess að ræða stærra samhengi byggðasamlaga yfir höfuð. Núverandi fyrirkomulag það býður upp á marga galla og ég sé oft ekki kostum við slíkt og í raun hefur það fært ákvarðanatöku fjær íbúum og fjær borgarbúum og ég get ekki séð neitt lýðræðislegt við það. Það er til dæmis auðveldara að hafa áhrif og sennilega auðveldara að hafa yfirsýn á stefnumótun fyrirtæki sem er alfarið í eigu Reykjavíkurborgar, frekar en á rekstur fyrirtæki sem er rekin með öðrum sveitarfélögum, eins og margir hafa sagt mér frá sem sakna strætisvagna Reykjavíkurborgar, en ég ætla ekki að ræða það nánar hér. En í gegnum tíðina þá hafa sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu unnið að ýmsum stórum verkefnum saman í byggðasamlögum, þar sem sveitarfélög tilnefna þá fulltrúa í byggðasamlagið og eins og hefur komið fram, þar eigum við þá bara einn fulltrúa og þá þarf alltaf að taka ákvarðanir í samstarfi við aðra sem eru kannski með alveg andstæðar hugmyndir hvert eigi að fara með félagið og það getur því leitt til þess að erfitt getur verið að halda utan hagsmuni Reykjavíkur. Svo bak við byggðasamlagið eru ýmsir hópar og til dæmis samráðsvettvangur og samtök sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu sem að koma þarna verkefnum sem byggðasamlögin framkvæma á stjórn og málefnin orðin flókin. Eftir lestur skýrslunar sem hér er til umfjöllunar margt sem virkar óljóst og flókið og ógagnsætt og þarna byggðasamlagið fara að hafa yfirráð yfir stóru verkefni. Og svona eftir að hafa velt fyrir sér málefnum sem á sveitarstjórnarstiginu ljóst að margt hefur verið fært inn á svið sem erfitt fyrir íbúa að átta sig á og fylgjast með. Og oftast það þannig að borgarbúar kjósa til borgarstjórnar og meiri hlutin tilnefnir þá fulltrúa í byggðasamlagi sem eins og áður sagði oftast bara einn frá hverju sveitarfélagi sem á sæti í byggðasamlaginu. Þetta er því orðið frekar svona ólýðræðislegt þar sem íbúar eru ekki með beina aðkomu að þessum fyrirtækjum og ákvarðanatöku þar. Og hér erum við að ræða byggðasamlag sem fer fyrir mörgum verkefnum Sorpu á höfuðborgarsvæðinu og þess vegna langaði mig til þess að nefna hér á þessum vettvangi ólík stjórnsýslustig og hvort það sé ekki komið tími til þess að taka upp umræðu milli
stjórnsýslustig eða þriðja stjórnsýslustigi svo kallaða á milli ríkis og sveitarfélaga sem að hér gæti þá séð í rauninni þessi svæðubundnu verkefni líkt og sorphirðu og úrgangsmál og svona til eðlilegt að við sem sveitarfélög tökum upp umræðu stjórnsýslustigin og ég svona velti fyrir mér hvort við séum jafnvel komin með smá vísi að því hér með öllum þeim aðilum sem koma að rekstri og samráði vegna framkvæmda þeirra mörgu verkefna sem að sveitarfélögin vinna að í sameiningu þegar maður var að fara yfir skýrslu endurskoðanda og var í rauninni að lesa skipuritið að í rauninni framkvæmt þessa verkefnis og þarna komin allir þessir hópar sem sjá í rauninni þessa framkvæmt og þarna höfuðborgarsvæðið sem í rauninni kemur allt að. Þannig að ég vildi svona varpa þessu fram sem innleggi inn í umræðuna. Og nú víða í löndum í kringum okkur þá þriðja stjórnsýslustigið og eftir lestur þessara skýrslu innri endurskoðanda þá kemur í ljós og það margt sem hefur ekki verið að ganga upp og eftir umræður hér ljóst að það þarf að breyta einhverju. Og með leyfi forseta þá ætla ég að fá að lesa úr stefnu Sósíalistaflokks Íslands í sveitarstjórnarmálum en þar stendur leitað verði leiða til þess að tryggja lýðræðislega aðkomu íbúa og eðlilega ábyrgðarkeðju og gagnsæi í starfi fyrirtækja í eigu sveitarfélaga, jafnvel með stofnun nýs stjórnsýslustigs. Tilvitnun lýkur. Nú við sósíalistar leggjum áherslu á aðkomu íbúa að ákvarðanatöku í málefnum tengjast þeim og í breytingatillögum meirihlutans talað með leyfi forseta að fara yfir skipulag og stjórnarhætti byggðasamlaganna Sorpu BS, Strætó BS og Slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins í þeim tilgangi að tryggja hagsmuni og aðkomu sveitarfélagana sem eiganda þeirra og ábyrgðaraðila og skerpa hlutverk umboð og ábyrgð stjórna byggðasamlagana. Nú svo stendur síðar í tillögunni með leyfi forseta mikilvægt að í því verkefni verði leita sjónarmiða hjá breiðum hópi sveitarstjórnarfólks á höfuðborgarsvæðinu sem og stjórnum byggðasamlagana. Af hverju, já, tilvitnun lýkur, af hverju tölum við ekki við íbúana, við fólkið og höfum íbúana með frá byrjun, spyr ég. Ég hefði viljað sjá það í þessari tillögu. Þessi ofur áhersla á að tala bara við sveitarstjórnarfólk og stjórn byggðasamlagana besta aðferðin til að tryggja það sem kemur fram í þjónustu sín í eigendastefnu Sorpu BS. En þar stendur með leyfi forseta að hún sé að tryggja heildarsamræmi í úrgangsmálum á höfuðborgarsvæðinu, samfélaginu öllu til hagsbóta, tilvitnun lýkur. Nú ég þetta bara fagna því að það að skoða þessi mál en svona byggðasamlögin yfir höfuð ekki eitthvað sem að við sósíalistar tökum undir endilega sé besta leiðin til þess að halda utanum þessi málefni eins og hefur komið fram hér hjá mér. Nú í tillögunni verið að tala að tryggja hagsmuni og aðkomu sveitarfélagana sem eiganda þeirra. Íbúarnir eru raunverulegir eigendur líka þessara félaga og við þurfum að tryggja að þeirra rödd komi meira að. Þannig að ég vildi bara varpa því fram hér af hverju við erum ekki að hleypa þeim meira félögum eigu sveitarfélagana og hvort það væri ekki hægt að bæta því þá bara við tillöguna. Nú viðra ég það hér að ef að þriðja stjórnsýslustigið eða milli stjórnsýslustigið væri hér við lýði að þá gæti það kannski til dæmis tekið að sér málefni Sorpu og íbúar gætu kosið beint í það og hver sem til dæmis með áhuga og þekkingu gæti boðið sér fram til setu þar að það sé þá svona beint lýðræði eins og íbúar vilja. Að hver sem mætti bjóða sér fram í þetta að við hér í borgarstjórn myndum sjá það sem tilheyri borgarstjórn og þá kannski einhver svona höfuðborgarstjórn sem væri þá þetta þriðja stjórnsýslustig tækja að sér sameiginleg verkefni höfuðborgarsvæðisins. Auðvitað myndi svo sannlega eitthvað skarast en þá getur íbúar kosið beint í það og þannig að þá myndi líka atkvæðaaukingar líka leiða til þess að væri meiri hluti í félaginu sem sæi þá þessi málefni en nú ég bara svona að hugsa uppátt og mér langar endilega viðra þetta hér því að það hefði enginn nefnt þetta en þetta svona víða erlendis í kringum okkur.
Því við erum að ræða félag sem meðal annars í eigu borgarbúa, en þetta er svo ógagnsætt og ég tel við þurfum að opna þetta, gera aðgengilegra og víkka út þá hugmyndafræði að sveitastjórnir sé eigendur, íbúar eru eigendur sem þurfa að koma beint að ákvarðanatöku innan félaga og þannig trúi ég því við getum aukið gagnsæi og ábyrgð. Nú ég veit að það hefur verið einhver umræða þetta svona í samfélaginu og ratað einhvern tímann inn á borð sambands íslenskra sveitafélaga. Nú ég með allar þessar skammstafanir á milljón í höfðinu mínu. Ég held ég sé að vitna í rétt samband sem að hafi þá rætt stjórnsýslustigin, en ef einhver með svör og reiðum höndum hvort að þessi umræða hafi átt sér stað nýlega, þá myndi ég endilega þykja það. Takk. Borgarfulltrúinn Sanna Margrét Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskar eftir að veita andsvar við ræðu hennar og það Þórdís Lóa Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn. Það heilmikil umræða sem hefur farið fram og ekki undanfarið, maður kannski frekar að segja undanfarnar áratugi þriðja stjórnsýslustigið. Og þetta gömul umræða á ný, hún tengist náttúrulega gríðarlega mikið þegar við erum að samræma okkur að horfa til nágranna þjóð okkar og sérstaklega þriðja stjórnsýslustigið þekkt í Noregi. Og þetta mjög gjarnan rætt því að í dag erum við með þessi 2 stjórnsýslustig og þá erum við alltaf að hugsa hvernig á þetta þriðja að vera og hvaða verkefni tekur það frá ríkinu eða frá sveitafélögum. Og klassískt og alveg eðlilegt að spyrja sig með fyrirtæki í eigu sveitafélaga eins og byggðasamlaga því að gríðarlega mörg sveitafélög allt land eru að nýta byggðasamlagsformið til þess að reka saman þjónustu. Og það á við til dæmis í minni sveitafélögum eru það mjög gjarnan velferðarþjónustu, það mögulega skólaþjónusta og alls ekki svona sérhæfð þjónusta sem minni sveitafélög hafa síður sérþekkingu til þess að gera og nýta sér þetta. En það má taka þetta miklu stærri skala og taka þetta á fyrirtæki eins og Sorpu og Strætó og þá ekki síst myndum við líta líka að alls kyns heilsugæslu og heilbrigðismálum því að þar sem þriðja stjórnstigið að þá það tekið ekki síst bara á verkefni sveitafélagana heldur líka af ákveðnum verkefnum sem núna eru þegar hjá ríkinu. Og hingað til hefur þetta ekki leitt til þeirra umræðu að það sé neitt vilji til þess á landsvísu. Við höfum svona frekar verið á því að 2 stjórnsýslustig séu nægilega mikið, við séum það dreifbýlt land, 3 stjórnsýslustig verði og flókið, þrátt fyrir það að margir segja að við séum þó þegar með það í byggðasamlögum. Þannig að þetta allt saman ákveðin ideológía sem er gaman að ræða. Hún hefur hins vegar ekki verið formlega til umræðu á þessum kjörtímabili, ekki svo ég muni og ekki á borðið sambandsins, þó að hún komi alltaf af og til upp á yfirborðið aftur. Þórdís Lóa Þórðardóttir hefur lokið máli sín, sem hefur lokið að veita andsvar og svara þá ansvari Sanna Margrét Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, þetta eru áhugaverðar umræður. Þetta einmitt mörgum geti ég fundist þetta kannski flókið, en ég held einmitt að margt við byggðasamlögin sé orðið mjög flókið og við viljum hér leysa þessa flækju og það sem ég vil endilega leggja áherslu á hér aðkoma borgarbúa, aðkoma íbúa og ég held að með því að koma þeirri rödd að þá fáum við fjölbreyttar raddir, fleiri raddir og það geti hjálpa okkur við að leysa flækjuna í ýmsu þegar við kannski jafnvel síst eigum von á því. Þannig ég vildi endilega bara koma upp og leggja hér áherslu á það. Takk. Borgarfulltrúi Sanna Margrét Mörtudóttir hefur lokið við að svara andsvari. Næst hefur óskað eftir að taka til máls öðru sinni Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég hef einungis 5 mínútur hér í seinni ræðu og ætla að lýsa því strax yfir.
áður er lengra haldið að ég styð tillögu sjálfstæðismanna, ekki búin að hafa tíma til að kíkja á breytingatillögu meirihlutans, þannig að það kemur í ljós hér í atkvæðagreiðslunni. Aðeins með tímaröðina, því að ég er mjög upptekin af þessu sorpu- og kölkumáli. 1. desember 2018 var lögð fram greinargerð um sameiningu sorpu og kölku og var það kallað drög til umræðu. Í fréttum RÚV 17. febrúar 2019 sagði að Capacent hefði talið að fjárhagslegur ávinningur af sameiningu væri 20–40 milljónir á ári, auk þess myndu sparast 216 milljónir á ári fyrir sameiginlegt félag. 5. febrúar og 4. júní 2019 var sameiningi tekin fyrir á vettvangi bæjarstjórnar Reykjanesbæjar. En hvað gerðist síðar, borgarstjóri, í þessum samrunamálum 2019? Hvað gerðist, framkvæmdastjóri Reykjavíkur, Dagur B. Eggertsson, og varaformaður Sorpu, Líf Magnúðardóttir? Þið verðið að upplýsa það á þessum borgarstjórnarfundi. Þögnin frá ykkur í þessu máli, þá sérstaklega borgarstjóra, er ærandi. Það voru þið sem settuð málið á dagskrá þessa borgarstjórnarfundar. Hvers vegna var hrokkið skyndilega frá þessum áformum? Átti að fela skuldir Sorpu í samrunanum? Því næsta sem við vitum, þá er það að 8. júlí 2019 var tekið til umræðu ný áætlun vegna fjárfestingar Sorpu sem varð umtalsvert hærri en samþykkt áætlun gerði ráð fyrir og gert fyrir útgjöld yrðu 4,2 milljarðar eða 637 milljónum umfram áætlun. Svo endaði svo í tæpum 1,5 milljarði samtals þegar búnaðurinn var tekið með. 15. ágúst 2019 er minnisblað rýnihóps fjármálastjóra lagt fram þar sem að fjármögnunar leiðir fyrir framúrkeyrslunum voru kynntar. Á stjórnarfundi Sorpu 2. september var lögð fram greinargerð vegna breytinga á fjárfestingaráætlun þar sem að kom fram að tryggja þyrfti fjármögnun og viðbótarkostnaði með því að taka nýtt lán og lengi í öðrum lánum hjá Íslandsbanka og hverju báru ábyrgðina? Jú, eigendur Sorpu, það eru útsvarsgreiðendur á höfuðborgarsvæðinu og þá sýnu mest útsvarsgreiðendur Reykjavík því að Reykjavíkurborg er stærsti eigandinn. Ég minni aftur á samtals frávik upp á 1,5 milljarð. Svo er þetta með að kaupa eða leigja búnað. Í sjóðstreymi rekstraráætlana Sorpu frá til árunum 2020–2024 er óljóst hvað áætlað var vegna tækjakaupa. Þau voru færð á liðina fjárfest í flokkun, fjárfest í stækkun eða flokkun og fjárfest í Gufunesi. Umfjöllunum tækjakaupin í greinargerðunum er ekki nefndar fjárhæðir fyrir í greinargerð með áætlun fyrir 2019–2023 að 500 milljónir króna. Á sama tíma glemdist að setja tækjakaupin sjálf inn í áætlununa þegar svo kom í ljós að kostnaður vegna tækjakaupana hafði ekki ratað inn í áætlununa 2019. Þá leituðu stjórnendur Sorpu leiða til að taka tækin á rekstrarleigu eða eins og kemur fram í minnisblaði framkvæmdastjóra frá 24.2019 og kæmi fjárfestingakostnaður vegna búnaðarins því ekki bækur Sorpu fyrir að loknum rekstrarleigu tíma. Forseti, þarna klikkar fjármálastjórn algjörlega. Hvað með innri endurskoðanda félagsins, hvað með ytri endurskoðanda félagsins, hvað var í gangi? Þetta verður að skýra, ég ítreka aftur fyrirspurn mína til borgarstjóra, hvað gerðist þegar var hætt við samruna Kolku og Sorpu þegar þetta brestur allt á hér að Sorpu er allt í einu komin tæpan 1,5 milljarð fram úr áætlunum. Borgarstjóri sem framkvæmdastjóri sveitarfélagsins sem fer með hlutabréfið í Sorpu ber mikla ábyrgð í þessu og hann verður að svara. Virðulegi forseti, það er ekki einu sinni hægt að hafa hugaflug í að skálda þessa atburðarás upp. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar. Fyrstu þeirra er borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér er spurt út fyrir efnið, þó það tengist málum Sorpu, þar að segja hvað líður hugmyndum sameiningu Kölku sem er sorpbrennslustöð suður með sjó og Sorpu. Og hvað olli því að Reykjavík var hikandi
í því að láta þá sameiningu ganga eftir. Til að gera langa sögu stutta þá er rétt að vísa í umsögn fjármálaskrifstofu þær hugmyndir sem að lagðar voru fyrir í borgarráði á svona skýrslu Capacent sem að tók saman stóru línurnar í því. Þar var meðal annars bent á skuldastöðu Kölku en hitt stóra atriði var kannski það að Kalka í raun að nú þegar að brenna með fullum afkostum. Þannig að það var lítið svigrúm til þess að bæta þar við, þannig að það var óljóst hvaða hag höfuðborgarsvæðið hefði af samrunanum. Ef að hins vegar yrði aukin sorpflokkun suður með sjó, sérstaklega fyrirtækjasorp, að þá gæti það breyst, þannig að þessar hugmyndir ekki út af borðinu, heldur hefur rætt að halda samtölum og hugsanlega samvinnu áfram, því að samruni fyrirtækin er ekki eina leiðin. Það væri hægt að gera þetta með samning að brenna sóttmenguðu sorpi og öðru sorpi hjá Kölku og á móti gæti sorpa tekið við einhverjum flokkuðum sorpströmmum sem að myndi falla að starfsemi félagsins. Þannig að þetta sneri ekki að fjárhagsstöðu sorpu heldur þvert á móti eins og framkemur í umsögn fjármálaskrifstofu að annars vegar skuldastöðu Kölku og hins vegar bara því hvort það væri yfir höfuð eitthvað svigrúm til þess að sinna einhverjum úrgangsströmmum eins og það er kallað af höfuðborgarsvæðinu. Svona er lokið að veita andsvar og svarar þá andsvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Loksins kom borgarstjóri hér eftir mikið ákalli í ræðupúlt og reyndi að svara hér fyrir einhverju hluti. Það er upplýst hér að þeir eru allir rangir og ég hvet innri endurskoðun Reykjavíkur að fara betur yfir þessi mál. Í þessari skýrslu sem ég fór yfir sem var birt 1. desember 2018, drög til umræðu sameining Sorpu og Kölku, þá kemur fram að áætlaðar skuldir Sorpu fyrir árið 2019 voru 2.128 milljónir en skuldir Kölku einungis 673. Þannig að hér er borgarstjóri að fara með ósannindi en líklega erum við komin á sporið hvað gerðist því að upplýsingar mínar úr Reykjanesbæ eru þær að það var Kalka sem vildi ekki sameiningu við Sorpu því að Sorpa var svo skuldug og út af því varð ekki af þessum samruna. Sem segir okkur það að þarna mitt ár í fyrra þegar þetta brestur á með miklum þunga að það vanti 1,5 milljarð inn í rekstur Sorpu að þá er það vegna þess að það var ekki hægt að koma skuldunum yfir í sameina félag. Það er líka athyglisvert í allri þessar umræðu. Framkvæmdastjóri Sorpu var sendur í leyfi, beint af stjórnarfundi sendur í leyfi. Stjórnin er búin að vera í vandræðum hér með þetta mál. Það er ekki búið að loka því þó þetta sé til umræðu hér á þessum borgarstjórnarfundi. Þess vegna spyr maður sig. Er framkvæmdastjóri Sorpu kannski að skrifa greinargerð þar sem að verði kannski upplýst ykkur mál? Allavega vantar kjarkinn hjá stjórninni að láta hann fara því það var látið liggja því hér þegar þessi starfslok eða réttara sagt starfsfrí var kynnt að það héngi eitthvað á spýtunni. En það er mjög athyglisvert að andmælaréttur var nýttur að fulla þessum aðila og bárust fleiri tugir andmæla við skýrslu innri endurskoðanda sem virðist hafa verið bara byggð upp á viðtölum við stjórnarmenn Sorpu. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið að svara andsvari, veitur það ansvar öðru sinni. Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vísa aftur í umsögn fjármálaskrifstofu. Þetta eru tvö fyrirtæki, Kalka og Sorpa, af mjög ólíkri stærð, með mjög ólíkt tekju- og sjóðstreymi og mjög ólíkt eigið fé, eins og sést í öllum samanburðartölunum. Þannig að mér þykir leiðilegt að hryggja borgarfulltrúa með því að þarna voru réttilega efasemdir af hálfu borgarinnar að ganga til þessar sameiningar en það er alrangt sem að borgarfulltrúinn heldur fram að það hafi verið staða Sorpu sem olli því að það gekk ekki fram. En eins og ég segi þá er þetta aðeins út fyrir efnið en sjálfsagt að svara þessum spurningum og vísa á ágæta umsögn fjármálaskrifstofu fyrir þá sem vilja glöggva sig betur á þessu álitamáli.
Borgarstjóri Dagur Bjargeirsson hefur lokið að veita andsvar öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Þetta var sama ansvar og mér var gefið hér í fyrra ansvari. Borgarstjóri vísar hér sífellt á umsögn fjármálaskrifstofu Reykjavíkur hvers vegna hafi verið fallið frá þessum áformum og okkur greinir hér á, ég með aðrar upplýsingar. En spurningunni ásamt hins vegar eftir að svara hvers vegna brast þetta þá þarna á mitt sumar þegar sameiningaviðræður hættu að það helltist yfir eigendur Sorpu tæpur 1,5 milljarður. Eftir stendur spurningin átti að koma þessu skuldum inn í sameinað félag og fela þar þar með í rekstrunum. Þarna stendur hnífurinn í kúnni. Því þetta var ekki á nokkurn hátt eðlilegt. Hvernig kjörni fulltrúar og almenningur komust á snoður það að allt í einu vantaði 1.500 milljónir inn í rekstur Sorpu. Forseti, við erum að tala tæpar 4 braggakrónur. 4 braggakrónur. Við erum að tala það. Stærðin svo mikil. Og ætlar ykkur að segja mig það að vakandi stjórnarmaður í Sorpu hafi ekki vitað af þessu. Þá hljóta þetta hafi verið svefnfundir, þessi stjórnarfundir, því það ekki hægt. Það ekki hægt að setja í stjórn og sjá ekki slík afglöp. En innri endurskoðandi komin á sporið ef hann kærir svo því að hér hafa komið fram upplýsingar sem að ég hef ekki borið upp áður en svona liggja málin fyrir mér. Þegar sameiningi klikkaði þá komu skuldirnar í ljós og þá var þessi sama fjármálaskrifstofa og borgarstjóri að vísi í að hafi slegið málið út á borðinu, þá kom hún með örfáum vikum seinna fram með nýtt plan lántökur og framleggingu í lánum. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara ansvar öðru sinni og veitir þá ansvar Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Hér borgarfulltrúin að sækja vatn langt yfir lækinn en allt í lagi. Það ágætt að koma hér upp í annað sinn og fara yfir þessi mál. Ég gerði það í andsvörum við fyrstu ræðu borgarfulltrúans. Verkefni var strangt til tekið fallið sjálft sig í mars þegar fjármálaskrifstofa gerir minnisblað þessi sameiningar áform, Kölku og Sorpu. Og því bara halda til haga að Reykjavíkurborg var aldrei sérstaklega spennt fyrir þessu en var tilbúin að skoða nokkra sviðsmyndir í þessa átt. Álit fjármálaskrifstofu kemur 3. mars þannig að tímalína borgarfulltrúans kolröng og til þess bara fallin að slá ryki í augu okkar borgarfulltrúa og íbúa Reykjavíkur með útúrdúr uppspuna og einhverjum langsóttum samsæriskenningum. Í einmitt umsögn fjármálaskrifstofu stendur með leyfi forseta: það mat fjármálaskrifstofa fjárhagur Sorpu sé traustur og fyrirtæki vel í stakk búið til að takast á við fjárfestingarverkefnum sem eru framundan. Hins vegar fjárhagur Kölku veikur, félagið mikilli þörf fyrir aukningu eiginfjár, endurfjármögnun óhagkvæmra lána og styrking og sjóðstreymi, kæmi til sameiningar félaganna þrátt fyrir ofangreinda ábendingar þyrftu núverandi eigendur Kölku áður að lækka skuldir félagsins til mikilla muna með yfirtöku þeirra eða með eigin fjárinnspýtingu í félagið. Tilvitnun lýkur. Á þessum tímapunkti, eins og ég fór yfir í andsvari mínu áðan, þá var ekkert vitað vanáætlanir Sorpu. Ekkert. Þær koma ekki ljós fyrir en síðar. Og mér langar líka að halda því til haga að í umhverfis- og heilbrigðisráði, þar sem að borgarfulltrúin sat, þá var bókað á þessa leið 19. júní 2019. Með leyfi forseta, ég ætla að grípa hérna bara inn í. Umhverfis- og heilbrigðisráð Reykjavíkur leggst gegn tillögum sameiningu Sorpu og Kölku að svo stöddu. Og þetta hefði borgarfulltrúnum átt að vera ljóst. Þetta satt hún í ráðinu og hefði átt að fylgjast með og einnig lesa minnisblað fjármálaskrifstofu.
Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, við sitjum ennþá uppi með þetta gat. Ég man vel eftir þessu fundi sem að viðkomandi sem að formaður stjórnar Sorpu að vísa í. Þrátt fyrir það að þetta sé minnisblað frá fjármálaskrifstofu Reykjavíkurborgar, þá ég jafnframt að vísa í að skömmu síðar þá var það orðiljóst að Sorpu vantaði mikið fé, 1,5 milljarð. Ég að spyrja tenginguna þarna á milli, því að það beinlínis rangt sem að borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir segir að Sorpa hafi staðið illa, því í þessari skýrslu sem að heitir Drög til umræðu, sameining Sorpu og Kölku, kemur orðrétt fram með leyfi forseta. Á miðju ári 2016 voru viðræður félaganna teknar upp að nýju, enda fjárhagsstaða Kölku þá orðið mun betri og önnur rekstramál höfðu batnað umtalsvert. Skuldir þau lækkað 100 milljóna króna og eiginfjárstaða var orðin jákvæð sem nam 270 milljóna króna. Algjör viðsnúningur hafði orðið í rekstrinum. Tilvitnun lýkur. Þetta ósannindi sem hefur verið að bera hér á borð, að Kalka hafi staðið illa fjárhagslega, allavega miðað við þessa skýrslu sem gerði að Capacent að beiðni sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu og sveitarfélagana á Reykjanesi. Hér varaformaður Sorpu fyrst og fremst að beina puttanum á sjálfu sér. Hún situr í stjórn félagsins, hún hafði ekki hugmynd hvað var í gangi í rekstrinum. Eftir þessari þumalputta reglu sveitarfélagana þá skilst mér að fulltrúi Reykjavíkur í stjórn Sorpu að færast upp í formennsku þegar 2 ára tímabili bæjarfulltrúans í Kópavogi lýkur, þannig að það að nálgast. Virðulegi forseti, það kemur fram í skýrslu innri endurskoðenda að það verði að gera kröfur til þeirra sem setast í BS félög, alveg eins og félög á fjármálamarkaði. Mér sýnist þessi yfirlýsing borgarfulltrúans verið þá átt að það vanti hæfni til að setja í stjórn vegna þess að viðkomandi hefði ekki hugmyndum þessa yfirvofandi skuld sem að birtist allt í einu á sumardögum 2019. Borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita svara andsvari. Það óskast að veita andsvar öðru sinni. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Ágæti forseti borgarstjórn, þetta bara málinu alls óviðkomandi. Þetta bara útúrdúr. Það bara verið að slá ryki í augun á ykkur og borgarbúum. Þessi sameiningar áform, Kölku og Sorpu skipta engu máli fyrir þá skýrslu sem við ræðum í dag. Og eins og ég sagði áðan í ræðu minni, eða í andsvari mínu, að þá eru þau út af borðinu. Og það ekki vegna fjárhagsstöðu Kölku né Sorpu, heldur vegna þess að það ekki pólitísku vilji, hvorki á Reykjanesinu né Reykjavík, til þess að sameinast. Þannig liggur málið og það rétt. Borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni, Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég ætla nú ekkert að vera taka þátt hér mikið lengur í þessar umræðu því að borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir algjörlega komin í heilan hring og ef ekki 5 í þessum andsvörum og þeim ræðum sem hún hefur komið hér upp í þessari umræðu í dag. Ég minni aftur á það að það mjög skrítið að borgarstjóri skuli enn eina ferðina í erfiðum skítugum málum láta oddvita hinna flokkana bera þá þungu umræðu. Þetta alveg eins og í verkfallsdeilunni að það allt í einhver upplýsingafullur og sviðstjórar til svarin ekki borgarstjóri sjálfur. En þetta stíllinn að hafa konunnar, oddvitina, til þess að svara fyrir sér skítugum mál. En bara svona til að ljúka þessu, virðulegi forseti, þá má nú alveg segja það að þessi breytingartillaga sem meirihlutin búin að leggja hér fram við tillögu sjálfstæðismanna varðandi fjölgun fulltrúa eins og til dæmis í Sorpu sem að þá tillögu styðji, að þá nú verið að kasta rýrð kannski á fulltrúa Reykjavíkur varðandi hæfi til að setja
til að sitja í stjórnum því í breytingatölunni felst akkurat aukin hæfniskrafa eins og gerist í fyrirtækjum almennum markaði. Þannig að það nú kannski jákvæði punkturinn akkurat í þessari breytingatölvu á þeim. Við verðum augljóslega að gera miklar hæfiskröfur til þeirra sem sita í B-hluta fyrirtækjum borgarinnar til þess að svona slys verði ekki daglegt brauð. Ég minni aftur á það. Þetta eru 4 braggakrónur sem að gerðust af því að virðist framhjá öllum stjórnarmönnum í Sorpu á 5 eða 6 mánuðum. 1.500 milljónir. 1.500 milljónir. Þetta er svakalegt. Ég veit ekki, eins og ég segi, kannski hafa þetta verið svefnfundir, ég veit það ekki, en fyrr má nú vera vanhæfi. Hafi ekki átt að segja á þessu. Andsvörum lokið, forseta þykir nú rétt að talaði virðingu þá borgarfulltrúar sem þér taka til máls. Þá hefur ósk eftir að taka til máls Sigurborg Ósk Karlsdóttir borgarfulltrúi. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn. Sorpa BS skiptir okkur öll máli. Hér eru við að ræða byggðasamlag sem snýst samstarf sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu þegar kemur að sorphirðu. Samstarfi er hagkvæmt og til þess fallið að nýta vel innviði og auðlindir. Gas- og jarðgerastöð var ákveðið að setja á laggirnar til þess að draga verulega úr urðun á lífrænum úrgangi. Rannsóknir hafa sýnt að umhverfisvænasta og hagkvæmasta meðferð lífræns úrgangs sé að gasgera úrganginn eins og stendur til með að gera með nýju gas- og jarðgerastöðinni. Þannig að gas- og jarðgerastöðin er í raun fyrst og fremst umhverfismál. Við þurfum að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og beita fyrir okkur öllum tækjum til þess. Gas- og jarðgerastöðin, Gaia, er eitt af þeim verkfærum. Eitt af okkar úrræðum til þess að ná í halan á Parísarsamkomulaginu. Reyna, segi ég, því þrátt fyrir að ýmis metnaðarfull verkefni, bæði á vegum Reykjavíkurborgar og annara, þá erum við ekki að gera nóg. Gas- og jarðgerastöðin er algjörlega nauðsynleg ef það á að takast. Það sem við sjáum í skýrslunni þessa framkvæmd er að enn sem áður veitir innri endurskoðun Reykjavíkurborgar faglega greiningu á umgjörð verkefna. Hér sjáum við enn einu sinni svo ekki verður umvilst að innri endurskoðandi er óháður aðili sem hikar ekki við að teikna sanna mynd af atburðum, hvort sem virkar hentugt eða þægilegt eða ekki, sem er einmitt hennar hlutverk. Hún styður við okkar eftirlitshlutverk, okkar sem erum kjörnir fulltrúar og vinnum fyrir íbúa Reykjavíkur. Ég kann illa að meta það að borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir leyfi sér hér að halda áfram þeirri vegferð sinni að grafa undan helstu eftirlitsstofnun borgarinnar með því að efast enn og aftur sjálfstæði innri endurskoðunar. Hversu oft er hægt að segja sömu vitleysuna? Hversu lágt er hægt að leggjast í að grafa undan eftirlitsstofnunum? En segjast svo út hitt munnvikið, auðvitað treyst henni, því allt sem borgarfulltrúin segir sé augljóslega til þess fallið að lýsa allt öðru viðhorfi. Þessari vegferð Miðflokksins hlýtur að fara að ljúka. Það er alvarlegur ábyrgðarhluti að grafa undan okkar helstu eftirlitsstofnunum. Það sem ég tek með mér öðru fremur eftir lestur skýrslunar og umfjöllun hana er að ég myndi vilja gera breytingar. Sér í lagi á 2 atriðum hvað varðar skipulag Sorpu. Ég vil tryggja það að meðlimir stjórnar fá næði til að byggja upp reynslu af stjórnarsetu yfir lengri tíma og ég vil tryggja að nauðsynleg þekking sé innan stjórnar hverju sinni. Þar að auki vil ég skýra betur skil milli ábyrgða sveitarfélaga sem hafa aðild að samlaginu og ábyrgð á samlaginu sjálfu. Til að ná þessu markmiði telja okkur ekki stætt á að hafa áfram kjörna fulltrúa í þessari stjórn að jafnaði. Ég vil sjá utanaðkomandi stjórnarmeðlimi í stjórninni eins og meirihluti borgarstjórnar hefur til dæmis haft í Orkuveitu Reykjavíkur.
Því miður hefur Sjálfstæðisflokkurinn ekki fylgt okkar fordæmi og velur kjörna fulltrúa til sinna starfa í stjórnarstörfum Orkuveitu Reykjavíkur. Það getur valdið hagsmunaárekstri. Þar auki tel ég eðlilegt að það sé skoðað gaumgæfilega að fjölga stjórnarmeðlimum Reykjavíkurborgar í stjórninni. Reykjavíkurborg hefur ekki eðlilega aðkomu og fulltrúa fjölda miðað við ábyrgð, íbúafjölda og fjármuni sem við leggjum þarna inn. Hér sést ein afleiðing þess að stærsti aðilinn hefur í raun og veru ekki betra aðgengi að stjórn fyrirtækisins. Þó við séum langstærsti aðilinn í byggðasamlögunum og sitjum uppi með mestu ábyrgðina höfum við bara einn fulltrúa. Það er innri endurskoðun Reykjavíkur sem greinir það sem miður fer og leggur til aðgerðir til að bregðast við. En við höfum þó bara einn fulltrúa. En Reykjavík þarf að svara fyrir málið. En bara einn fulltrúi. Það sýnir sig að hin sveitarfélögin stökkva ekkert á ábyrgð þegar svona mál kom upp, en ennþá bara einn fulltrúi. Það þarf að skoða og svo endurskoða aðkomu Reykjavíkur að stjórn Sorpu og það þarf að leita leiða til að styrkja okkar aðgengi að valdi og aðkomu að ákvörðunartöku. Við sitjum með ábyrgðina fjárhagslega og pólitískt en erum ekki með aðkomu í samræmi. Það er ólýðræðislegt. Enn fremur komin tími til að virkja fulltrúaráð SSH sem ætti að vera hinn lýðræðislegi vettvangur kjörinna fulltrúa til að hafa reglulega og eðlilega aðkomu að vinnu stjórna byggðasamlagana. Kjörni fulltrúar verða að hafa vettvang til að veita lýðræðislegt aðhald með þeirri vinnu sem þar fer fram með beinum hætti. En á endanum komum við aftur að því að hér mikilvægt umhverfismál að ræða og hér líkt og annar staðar verða gagnsæir og góðir stjórnarhættir að ráða fyrir umhverfið og fyrir náttúruna. Borgarfulltrúinn Sigurður Ósk Haraldsdóttir er lokið máli sínu og Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Forseti, góði borgarfulltrúar, hér kom borgarfulltrúi okkar sjálfstæðismanna upp áðan Jórunn Pála Jónasdóttir og kallaði eftir sjónarmið Pírata og Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi varð við þeirri beiðni sem er ánægjulegt því að hennar flokksmaður var formaður stjórnar Sorpu hér á síðasta kjörtímabili en borgarfulltrúin kom inn á það í máli sínu varðandi fulltrúaráð SSH og þann samráðsvettvang sem þar er. Ég velti því svona fyrir mér hvort að borgarfulltrúanum finnist við hæfi að fulltrúaráðið hafi ákveðið að það var hlutverk sitt að vera vinur til að hringja í stað þess að halda reglulega fundi sem er í samþykktum fulltrúaráðsins og að minnsta kosti tvisvar ári sem það gerði ekki. Og mér langar svona að heyra hennar sjónarmið á þeirri stjórnsýslu sem þar var viðhöfð og þeim vanefndum að halda reglulega samráðsfundi. Heldur voru haldnir kynningafundi sem voru ekki einu sinni ritaðir. Borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá er óskað eftir að taka til máls Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér þykir vænt Sorpu og ég hef mikinn metnað fyrir þeim verkefnum sem hún sinnir. Gas- og jarðgerðarstöðin er eitt af þeim og ég vil sjá það raungerast á sem bestan og hagkvæmastan hátt eins og við líklega öll. Ég ætla að þakka fyrir umræðina sem fóru fram hér í dag að mestu hafa það verið gagnlegar og uppbyggilegar. Fólk er tilbúið til þess að finna lausnir til framtíðar og flesti gera sig grein fyrir mikilvægi félagsins í þágu umhverfis og almennings. Þó sumir vilji vissulega fella pólitíska keilur frekar en að horfa fram á við og taka þá það í fangið, það verk sem við þurfum að ráðast í, sérstaklega í ljósi þessara skýrslu sem við ræddum hér í dag. Að gera það og að gera betur, það heitir að axla ábyrgð.
og við skulum hafa það í huga. Og hér líka orðstýr Sorpu í hættu og það skiptir máli hvernig við tölum fyrirtækin í eigu borgarinnar og hvernig við tölum Reykjavík og borgina. Það mætti stundum halda að hér væri allt í niðurníðslu og allt á helja þröm. Það heitir að slá pólitíska keilur. Við getum segja rætt á öðru vettvangi. Margt býður okkar og ég tel að við þurfum að gefa okkur mjög góðan tíma til þess að ráðast í þessi verkefni, ekki annað en einu og ná samstöðu þau. Og þessa framtíðarsýn sem við viljum, hún getur verið ólík. Að mínum mati þá finnst mér að pólitískt kjörnir fulltrúar eigi að sitja í þeim fyrirtækjum sem að sveitarfélögin eiga, að þar fer fram pólitík þó hún sé kannski ekki að flokkpólitískt. Við erum hérna í pólitík fyrir Reykvíkinga og almenning og því þarf að halda til haga. En þá þurfum við að samaskapi líka að styðja þá kjörnu fulltrúa til þess að verða góðir stjórnarmenn. Og ég tel það afar mikilvægt og ég held að við höfum öll gagn af því. Eins þurfum við Reykvíkingar að gæta hagsmuna Reykvíkinga í þeim stjórnum sem að Reykjavíkurborg á og ég tel mig ekki vera vinstri grænan fulltrúa í Sorpu, heldur í fulltrúi almennings Reykvíkinga, ykkar. Og við skulum líka hafa það í huga þegar við ræðum þessi mál. Það eitt sem ég saknaði í umræðinni og það svo sem eitthvað sem við eigum bara eftir og verður rætt í aðdraganda þeirra breytingar sem við stöndum frammi fyrir og það það verklag sem að við þurfum eða við viljum fylgja þegar mjög stórar framkvæmdir að ræða. Vegna þess að hið opinbera ríkið styðst við slíkt verklag en að samaskapi hafa sveitarstjórnir ekki neitt. Og kannski það ástæða fyrir margar framúrkeyrslu, þetta bara ekki nógu skýrt. Og það það sem við þurfum að gaumgæfa líka og kemur fram reyndar í skýrslu innri endurskoðanda og bara með leyfi forseta. Framkvæmdasýsla ríkisins hefur sett fram verklagsreglu tilhögun áætlanagerðar við opinbera framkvæmdir. Enda þótt umboð framkvæmdasýslu ríkisins nái ekki til sveitarfélaga eða fyrirtæki meirihluta eigu þeirra, lítur innri endurskoðun til þeirra viðurkenndu viðmiða sem þar að finna einkum í ljósi þess að sveitarfélög og stofnanir þeirra falla undir lögum opinber innkaup. Og tilvitnun lýkur. Og kannski eigum við ekki að endilega vera að bera okkur við ríkið, þar líka ýmiss konar framúrkeyrsla og vanáætlanir og kannski ættu við að falast eftir því að við fáum einhvers konar skýrt verklag þegar stóra framkvæmdir að ræða og þá ég að hugsa dálítið á heildina og til framtíðar borgarlínan við stöndum frammi fyrir því, sveitarfélögin að byggja almennings hraðvagnakerfi og svo framvegis. Mér langaði bara að skilja ykkur eftir með þetta. Ég aftur á móti tilbúin í þetta samtal. Við í stjórn Sorpu höfum axlað ábyrgð og ég ætla að skilja það eftir hér í þessum sal og ég þakka annars mjög góðar umræður. Líf Magnúsdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óskar eftir að veita andsvar í ræðu hennar. Forseti, góðu borgarfulltrúar, það með ólíkindum að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir og varaformaður Sorpu skuli kalla það að minnihlutin hér sem að gagnrýna þetta verklag og þessa framúrkeyrslu hjá Sorpu að kalla það að við sem að slá pólitískar keilur. Við erum að sinna eftirlitshlutverki okkar og við höfum takmarkaðan aðgang til þess að sinna þessu eftirlitshlutverki einfaldlega vegna þess að við höfum ekki mann í stjórn Sorpu. Minnihlutun hefur takmarkað aðkomu að málefnum Sorpu. Það var Sjálfstæðisflokkurinn sem bað þessa úttekt innri endurskoðunar. Við skulum hafa það í huga. Og þegar við fáum hana, þá hljótum við að hafa leyfi til þess að spyrja út í mál, spyrja þá sem situr í stjórninni út í einstök mál og hvers vegna þetta fór svona. Það hljóta að vera sjálfsögð réttindi okkar sem erum hér borgarfulltrúar og eigum að sinna eftirlitshlutverki hvað starfsemi Reykjavíkurborgar varðar. Orðstír Sorpu að veði, segir borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Það alveg rétt. Auðvitað orðsporin að veði þegar að framúrkeyrslan með þeim hætti að ekki verður við unað.
og vinnubrögðin eru með þeim hætti að ekki verði við unað. Ég kalla eftir skýringum á því hvað hún kallar pólitískar keilur, borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir og varaformaður Sorpu. Borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá hefur óskað endingu að taka til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil kannski fyrst og fremst fá þakka fyrir þessar umræður og málshefjanda Líf Magnúsdóttur, borgarfulltrúa og fulltrúa Reykjavíkurborgar í stjórn Sorpu fyrir yfirferði við stöðu málsins. Við áttum okkur á því að stjórnin í miðjum klíðum við að taka ákvörðun á grundvelli skýrslunar, en vil að það komi skýrt fram hér að ég tel að leið og ljóst var þessa framúrkeyrslu þá gerðist stjórnin viðvart í sumar og sett af stað feril sem að meðal annars birtist í þessari skýrslu og frekari viðbrögðum stjórnar. Á vettvangi stjórnar SSH eða Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu hefur frá aðalfundi samtakanna 15. nóvember verið rætt stjórnsýslulega stöðu byggðasamlaga og stjórnarfundi í gær að þá var rædd verkefnisáætlun í því. Ég heyri ekki betur en að það sé í raun svolítið þverpólitískt ákall að skoða þessi mál vel hér á vettvangi borgarstjórnar og ég mun gæta þess að miðla gögnum úr þeirri vinnu inn á fundi borgarráðs þannig að borgarráðsfulltrúar og borgarfulltrúar getur glöggvað sig á því og við eigum að mínum að hafa lágan þröskuld til að taka líka þessa umræðu í okkar hópi hvernig við viljum hafa þetta. Fyrsti áfangin fólst í því að Róbert Ragnarsson, ráðgjafi, búinn að kortleggja hvernig að þessum samstarfsverkefnum staðið á Norðurlöndum. Það er nokkuð mismunandi en byggðarsamlög eru víða, sérstaklega þar sem að byggðarsamlög fara með í raun lögbundin verkefni eða stjórnvaldsákvarðanir. Við eigum úttekt frá 2011 mismunandi rekstrarform og það er búið að taka saman öll þessi gögn sem hafa verið unnin í gegnum tíðina og geta nýst í þessu. Þannig ég vonast til þess að markviss umræða og vinna fari fram á þessu vori. Það er alltaf ákveðin tilhneiging til þess hér í sölum borgarstjórnar að gera málin pólitískt og ég ætla svo sem ekki að elta ólar við það. Einn borgarfulltrúi Örn Þórðarson var í raun kominn svo langt að hann var farinn að færa rök fyrir því að fjármálaráðherra ætti að axla ábyrgð á erfiðleikum Íslandspósts í sinni nálgun og ætla ég að virða honum viljan fyrir verkið en ég held að fáist aldrei nein skýr og yfirveguð umræða ábyrgð ef við ætlum að sýna hendistefnu í því eftir í hvar við stöndum í pólitík í hverju mál sig, hvar ábyrgðin liggur. Að draga svona fjöður yfir það sem stendur í skýrslunni í því skyni að reyna að flytja ábyrgðina inn á vettvang sem klárlega ekki hélt utan málið býsna langseilst. Og þetta sagt hér í mestu vinsemd því að mér finnst þessi umræða að langflestu leyti hafa verið uppbyggileg og góð en auðvitað líka undirstrikað það sem að þarna undir og það ekki á hverjum degi sem að stjórn í byggðasamlagi kallar eftir úttekt innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar því að við skulum muna það að Sorpa með annan innri endurskoðanda sem að var ráðinn eftir útboð þannig að þetta í raun úttekt sem að fer yfir þetta í heild sinni. Ég held ég að við síðan svara spurningum sem hér kom upp varðandi stýri og beigenda lyktarmálin og eins varðandi sameiningarmál og viðræður Kölku og Sorpu en tek undir það með öðrum að við höfum ekki lokið umfjöllun okkar þessi mál. SSH að vinna það sem snýr að stjórnsýslulegri stöðu byggðasamlaga og stjórnin og hefur gert það býsna yfirvegað en af festu að taka á bæði því að upplýsa þetta mál með því að biðja þessa úttekt og núna að huga næstu skrefum í því. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu, borgarfulltrúinn Örn Þórðarson hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hans.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég í máli mínu fyrir í dag þetta dagskrárefni var ég að ræða ábyrgð eigendavettvangs. Og ég kallaði eftir því að fá afstöðu og skoðun handhafa eigandavalds eigandabréfs, okkar fulltrú á þessum eigendavettvangi, borgarstjóra, hvaða skoðun hann hefði á þessu máli og hvort honum finnist ástæða til þess að bregðast við. Það var mér ákveðin vonbrigði að hann kaus að gera svo ekki í ansvari. Það er auðvitað hans réttur að þurfa ekki að svara þeim orðum sem til hans eru beint. Ég hef reynt í öllum mínum málflutningi, sérstaklega þessu máli, að reyna að forðast að gera þetta mál pólitískt. Mér finnst það hafa tekist komist til skila ágætlega hjá mörgum hér í þessum sal að ég kalla eftir ábyrgð eigendavettvangs. Á þeim vettvangi sitja fulltrúar úr fjölmörgum stjórnmálaflokkum og ég ætla ekki undan skilja neitt. Hins vegar hef ég bara þetta tækifæri hér í þessum sal að beina orðum mínum til handhafa eigendavalds Reykjavíkurborgar. Ég ætla ekki að biðja svör við þessum spurningum. Það er allt og langt komið með þennan dagskrárlið, en hins vegar langar mig til þess að enda þetta á því að segja þegar umræðinu komur að þennan stað að það er verið að halda því fram hér að ég sé að draga með líkingum fjármálastjóra Íslandspóst. Heyrði ég rétt? Draga fjármálastjóra Íslandspóst og gera hann ábyrgan. Heyrði ég rétt? Ég tel þessi orð og þennan málflutning ekki sett fram í neinni vinsemd. Ég tel hann vera dapurlegan og engum til sóma. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá ansvarið Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er ljúft og skylt að leiðrétta það að borgarfulltrúinn heyrði ekki rétt. Það sem sagt var hér úr þessum ræðustól var að með röksemdum borgarfulltrúans þá verða fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson sem fyrst og fremst væri ábyrgur fyrir fjárhagsáætlun vandræðum Íslandspósts því að áhersla borgarfulltrúans á eigendahlutverkið er þannig, og ég var að segja það að þessi skakka áhersla hún í raun dregur úr en skerpir ekki á þeirri ábyrgð og umboðskeðju sem að þarf að hafa skýra sýn á þegar við erum að velta svona málum fyrir okkur. Þannig að hér var ekki talað fjármálastjóra Íslandspósts, heldur fjármálaráðherra sem heldur sem þetta hlutabréfi ríkisins í Íslandspósti. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara ansvari og veitir á ansvar öðru sinni. Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, takk fyrir að leysa úr þessum misskilningi. En hins vegar þá má það alveg koma fram að ég alveg tilbúin til þess að gera fjármálastjóra einhverju leyti fjármálaráðherra, svo það sé rétt sagt, að einhverju leyti ábyrgan fyrir því sem hann þarf að axla ábyrgð á. Ég ætla hins vegar ekki að gera það hér og ég ætla ekki að gera það nú, en ég tel að við öll sem að tökum á okkur trúnaðarstörf og förum í ábyrgðarhlutverk fyrir okkar bjóðendur, borgarbúa, eða hverju svo sem það eru, að þá þurfum að taka það mjög alvarlega og við þurfum að rækja þær skyldur af alvöru og ég kem til með að vera þeirra skoðunar áfram eins og ég hef verið hingað til. En það er ágætt að fá úr þessu skorið, hins vegar í þeirra skoðunar, að eigendavettvangur hefði mátt standa sig miklu betur í því að rækja eftirlitshlutverk sitt og aðhald. Enda til þess hæfir aðilar með ennþá hæfari aðilar með sér í sínum störfum. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið að veita ansvar öðru sinni. Þá er
umræðu lokið og hægt að ganga til þess að afgreiða þá tillögu sem tölusett sem nr. 2 á dagskrá fundarins. Fyrir fundinum liggur breytingartillögu við tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins breytingar á stofnsamningi frá borgarfulltrúum meiri hlutans og verður hún tekin til afgreiðslu fyrst áður en greitt verður atkvæði tillöguna svo breyta ef hún nær þá fram að ganga eða upprunnin tillöguna ef að breytingartillagan fellur. Þá ætla ég að taka þá breytingartillögu til afgreiðslu. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkir eru breytingartillögunni vinsamlegast gefið merki. Svo þeir sem á móti kunna vera. Borgarfulltrúar boðuð. Og þá hyggst forseti bera upp tillöguna svo breytta til atkvæða. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkir tillöguna svo breyttri vinsamlegast gefið merki. Tillagan er þá samþykkt með 20 atkvæðum. 3 breiði ekki atkvæði. Bókunar tilbúnar? Gjörðu svo vel, Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi, aðrar bókunar hafa verið lesnar upp einhverju leyti. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Við samþykkjum þessa tillögu með eftirfarandi bókun þar sem við í raun og veru gerum grein fyrir atkvæði okkar. Með leyfi forseta og bókabókun og svohljóðandi. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks samþykkja breytingatillögu þessa í því trausti að aðkoma borgarinnar, langstærsta eiganda í Sorpu, verði með þeim hætti að aðkoma borgarinnar að stjórnum sem næst því að vera í hlutfallslegu samræmi við eignarhlut borgarinnar. Reykjavíkurborg ber höfuðábyrgð á Sorpu eins og ljóst á ábyrgðum Reykjavíkurborgar sem veittar hafa verið í tengslum við lántöku vegna framúrkeyrslu. Aðkoma borgarinnar verður að endurspegla þá ábyrgð í verki. Sjálfstæðismenn vilja sjá niðurstöðu í þessu máli fyrir vorið, eigi síðar en 1. maí næstkomandi. Reykjavíkurborg hefur aðeins 1 af 6 fulltrúum í stjórn þessa byggðarsamlaga en fulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa margsinnis bent á þá staðreynd að ekki er hægt að sætta sig við það, sérstaklega með hliðsjón af ábyrgðum borgarinnar gagnvart fjárhagslegri ábyrgð og lántökum. Á borgarstjórnarfundi 17. september á síðasta ári samþykkti borgarstjórnin að ábyrgjast lánveitingu til Sorpu upp á 1,5 milljarð pro rata. Með því ábyrgjast lán byggðarsamlagsins var borgin að veðsetja framtíðartekjur borgarinnar svo fyrirtækið geti ekki lán vegna framúrkeyrslunnar. Loks er vakin athygli á því að ábyrgð á skuldum B-hluta fyrirtækja borgarinnar og byggðarsamlagana er komin yfir 100 milljarða króna. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks telja því æri tilefni að taka upp stoppsamning byggðarsamlagana. Takk fyrir það. Eru fleiri borgarfulltrúar sem vilja þessu bókun við mál 1 og 2? Svo virðist ekki. Gjörðu svo vel, Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Forseti, fulltrúi Sósíalistaflokksins telur byggðarsamlög í þeirri mynd sem þau eru nú ekki verið til þess fallin að tryggja lýðræðislega aðkomu íbúa að félögum í eigu Reykjavíkur og það er nauðsynlegt að vinna því að tryggja aðkomu borgarbúa. Hér leggur meiri hlutinn til að því verði beint til stjórnar samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu að farið verði yfir skipulag og stjórnarhætti byggðarsamlaganna, Sorpu BS, Strætó BS og slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins í þeim tilgangi að tryggja hagsmuni aðkomu sveitarfélaganna sem eiganda þeirra ábyrgðaraðila og að skerpa hlutverk umbúða ábyrgðarstjórna byggðarsamlagana. Þar er lagt til að horft verði til inntaks stofnsamninga og inntaks og framkvæmdar eigandastefnu byggðarsamlagana og segja þau mikilvægt í þeim verkefni að leita sjónarmiða hjá breiðum hópi sveitarstjórnarfólks á höfuðborgarsvæðinu sem og stjórnum byggðarsamlagana. Fulltrúi sósíalista tekur undir mikilvægi þess að fara yfir skipulag og stjórnarhætti byggðarsamlagana í ljósi skýrslu innri
Það er auka erðarna hjá mér, innri endurskoðanda sem hér var til umræðu en telur þar nauðsynlegt að raunverulegir eigendur fá einnig þar að koma að vinnunni, íbúar borgarinnar og starfsfólk borgarinnar sem starfar hjá umræddum byggðasamlögum sem geta komið með mikilvæg sjónamið inn í uppbyggingu þeirra mikilvægra fyrirtækja sem hér er að ræða. Takk fyrir það. Sanna Mörtudóttir borgarfulltrúi og þá er það næst Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Já, uppálega var þetta liður tillögu sjálfstæðismanna til að borgarfulltrúa sjálfstæðisflokksins breytingar á stofnsamningi Sorpu nær einfaldlega ekki nógu langt. Að því leyti til að meirihlutan skárri enda í takt við tillögu Flokks fólksins frá í september 2019 þess efnis að borgin skoði fyrirkomulag byggðasamlaga með tilliti til lýðræðislegra aðkomu borgarbúa að þeim. Tillagan var felld og sjálfstæðisflokkur sat þá hjá. Sá hluti breytingartillögu meirihlutan sem í takt við tillögu Flokks fólksins að farið verði yfir skipul og stjórnarhætti byggðasamlagana til að tryggja hagsmuni eiganda þeirra. Það sem hugnast ekki í Flokki fólksins allt þetta samkrull með utanaðkomandi ráðgjöfum og samtökum sveitarfélaga. Flokkur fólksins vill ríka aðkomu borgarbúa að þessum málum og vill að borgarstjórn hugsi fyrst og fremst hagsmuni borgarbúa. Flokkur fólksins telur borgarmeirihlutann allt á háðan samtökum sveitarfélaga með hinn ýmsu mál. Meirihlutann skortir þor og áræðan að standa á eigin fótum og vinna meira með borgarbúum. Hægt að skoða þessi mál án aðkomu SSH og ótal annar og utanaðkomandi ráðgjafa. Reykjavík sjálfstætt sveitarfélag langstæðst og í öllu tilfellum að gæta fyrst og fremst að hagsmuni borgarbúa. Ef byggðasamlag á að vera lýðræðislegt þurfa stjórnunarheimildir að vera í samræmi við ábyrgð. Svo eru byggðasamlag heldur engin lögmál. Með leyfi forseta, má ég lesa kannski bókun við umræðu skýrsluna eða? Já, þetta allt þetta ekki allt það sama? Borgarfulltrúi Flokks fólksins vil ítreka á tillögu sín og borgaráði að stjórnarmaður borgarinn axli ábyrgð og helst að öll stjórnin geri það og víki. Þau hafa brugðist þar sem þau hafa ekki fylgst grannt með málum Sorpu. Niðurstöður skýrslunar afgerandi, stjórnin vanhæf og stjórnunarhættir hennar ámælisverðir. Allir skuldir skellt á framkvæmdastjórann, hann hefur vissulega mikla ábyrgð en hún fyrst og fremst að halda utan daglegan rekstur og vissulega halda stjórn upplýstri málefni sem tengjast félaginu. En stjórnarmenn bera stæðstu ábyrgðina. Stjórnarmenn skulu, eins og segir í skýrslunni, óska eftir og kynna sér öll þau gögn og alla að það eru upplýsingar sem þeir telja sig þurfa á að halda. Byggðasamlagskerfi meingallað kerfi og ef stjórn byggðasamlags einnig vanhæf þá varla von á góðu. Stjórnarmaður borgarna hefur flotið með og ekki langt síðan að á fundi borgarstjórna var leitað samþykkis fyrir ábyrgð á láni til að mæta framúrkeyrslu Sorpu. Þá spurði meirihlutinn engar spurning og skortur á gagnrýni hugsun var áberandi. Nú neyðist meirihlutinn að skoða málið og treysti sér aðeins til að gera það undir verndarvæng samtök sveitarfélaga. Það hefði þurft að grípa mikið fyrir í taumana. Ef borgin ætlar að taka þátt í byggðarsamlagi þá þarf borgin sem stæðsti eigandinn að hafa stjórnunarheimildir í samræmi við ábyrgð og eignarhald og þarf að geta skipa stjórn sem stendur í lappirnar. Borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir lokið við að lesa bókun. Þá eru ekki fleiri sem hafa óskað til að lesa bókun til þessu lið og þá hægt að ganga til næsta liðar á dagskrár sem liður 3 til að borgarfulltrúa Miðflokksins framtíð landsvæði fyrir starfsemi skotfélaga. Til máls tekur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseta, getur borgarfulltrúar og tilheyrendur. Nú, eins og flestir vita þá búið að endurvekja gömlu hverfisráðin og eru þau nú kölluð íbúðaráð. Og það sem að mér finnst skemmtilegast í þessi íbúðaráð það getur almenningur komið með mál inn í íbúðaráð og komið þeim áleiðis innan borgarkerfisins og íbúðaráðin hafa þá rödd bæði hér í borgarráði og í borgarstjórn. Eitt slíkt kom upp á fundi 12. desember á síðasta ári, 2019,
á öðrum fundi íbúðaráðs Kjalarness og þá var lagt fram erindi íbúa á Kjalarnesi ásamt fylgiskjali og það varðaði mengun sem tengd skotsvæðunum eða skotsvæðinu á Álfsnesi. Ég vil gjarnan fá að lesa hérna upp bókunina sem íbúðaráðið lagði fram með leyfi forseta. Íbúðaráð Kjalarness leggur fram svohljóðandi bókun. Í ljósi þess að íbúar og landeigendur hafa kvartað á annan áratug vegna skotæfingasvæðana við Kollafjörð ályktar íbúðaráð Kjalarness þess efnis að fari verði í það bráðast að leysa úr þessum ágreiningi. Æfingasvæðunum verði fundin nýr staður þar sem sátt ríkir þessa starfsemi, jafnframt verði gerð fagleg úttekt á blý- og hávaðamengun vegna starfseminnar. Tilvitnun líkun. Á þessum fundi íbúðaráðs Kjalarness þá var þessu erindi og þessari bókun vísa til umhverfis- og heilbrigðisráðs annars vegar og skipulags- og samgönguráðs og málið þar inni núna. En þar sem að ég hrifin af líka, það að halda málunum heitum því það svo auðvelt að svæfa mál hjá borginni og eins hjá ríkinu og að þau bara gleymist og verði að engu. Sko, hér fylgir greinagerð með þessari tillögu minni. Tillagan mín sú að fundi verði lausn á framtíðarlandsvæði fyrir skotfélag Reykjavíkur og skotrein á Álfsnesi í sátt við íbúa Kjalarness og Kollafjarðar. Þessi skýrsla sem fylgir hér með í þessu máli afar ítarleg og þar sem við erum og undir skriftir sem í skýrslunni eru athyglisverðar. Það eru tæplega 50 manns sem að skrifa undir með sinni eigin hendi, þetta hálfgerð íbúakosning eða áskorun með eigin hendi, að þá kemur yfirskrift, undirskriftina með þessum hætti virðulegi forseti með leyfi. Við undirrituð gerum þá kröfu að skotsvæði skotfélags Reykjavíkur verði fjarlægt af Kjalarnesi nú þegar. Tilvitnun lýkur. Undir þetta rita 50 aðilar og þetta sýnist mér allt saman löglegar undirskriftir, hér fylgja með kennitölur og heimilisföng og annað. Þetta mjög mikið ákall frá íbúum á þessum svæði og þegar talað að það eigi að ákveða að fjarlægja þessa íþrótt af þessu svæði nú þegar, þá það mjög sterkt ákall. En ég ákvað að fara þá leið í þessari tillögu sem liggur hér fyrir borgarstjórnarfundinum að við gerum samkomulag, setjumst niður með þessum aðilum svo allir geti lifað í sátt og raunverulega að það verði farið að huga því fyrir alvöru að finna þessari starfsemi nýtt svæði. Ég tek það fram, ég ekki á móti þessari íþróttugreinu, ég ekki á móti skotmönnum, en þetta farið að verða íþyngjandi þarna á þessu svæði. Við hér að tala að í þessari skýrslu fullyrt að þarna sé verið að dæla til dæmis blý í sjóinn sem mjög mengandi. Sumir segja að það sé ekki nota blý, við verðum þá bara að komast að þessu. Heilbrigðiseftirlitið verður þá bara að fara þarna vettvang og tína þarna högl og greina þetta. Því að ef að það verið að nota blý á Íslandi, sem eitt Norðurlandana að nota blý í þessi skotvopn sem þarna notuð, þá það mjög athyglisvert að svo sé, því að jú, ég mikill umhverfisverndarsinni og hef sitið í umhverfisráði hér fyrir borginnar þar til núna áramót þegar ég fór yfir skipulagsráðið, að ég eiginlega alveg rasandi á því hvað borgin aftalega á merinni í umhverfismálum. Þetta í orði en ekki á borði. Og meira sér oddviti Vinstri grænna leiðir umhverfisráðið og það einhvern veginn ekkert verið að hugsa þessi nær umhverfismál. Það verið að kjafta ykkur loftslagsmál og loftslagsstefnu, en það ekki verið að tala þessi nær umhverfismál sem að skipta svo miklu máli. Því ef við þrífumst ekki á okkar eigin landi og þrífumst ekki af hreinleika til dæmis okkar vatns, þá tómt mál verið að tala einhver önnur stærri loftkenndari umhverfismál. Það sem að hér á ferðinni, að þar sem að þetta skotsvæði þetta ein af þeim fáu fjörum
sem ekki búið að manngera og eru ósnortin. Það eitt ætti að segja okkur það að það ætti að flytja þessa starfsemi í hvelli eitthvert annað. Því við vitum hvað búið að eiga hér við fjörun alla leið upp á Kjalarnes og það orðið mjög lítið svæði sem eftir á ómanngerðum fjörum hér í Reykjavík. Nú, mér sagt að deiliskipulagið á jörðunum sem að þessu snúa, jörðunum Mógilsá og Kollafirði, þær séu samkvæmt deiliskipulagi útivistarsvæði en ekki eitthvað leiksvæði. Nú, það alltaf að fjölga fólki sem að labbar í Esjuna og það kom nú bara hérna fram að það eru fleiri tugir þúsund árið, það farið að mæla það. Það kannski ekkert næs að vera með bakbókun og leiðinni með börnin sínu upp Esjuna og svo dynja við skotkvellir. En það náttúrulega það sem ég hef mest áhyggjur af, það eru íbúanir sem verða fyrir svo miklu ónæð af þessu. Forseti, ég ætla ekki að fara ofan í þessa skýrslu en hún margþætt. Og hér til dæmis myndir mjög áhrifamiklar af mengun fugla og fugladauða og því að þetta viðkvæmt og fallegt náttúrusvæði og ég ætla að vinda mig bara strax hér í greinargerðina með þessu en hún svo hljóðandi, virðulegi forseti. Borgarfulltrúi Miðflokksins tekur undir þær áhyggjur sem framkom í bókun íbúðaráðs Kjalarness mikla mengun á þessu svæði, bæði hvað varðar hljóðmengun og ekki síður þungmálsmengun af blýi. Það sláandi staðurinn samkvæmt skýrslunni sem hér sem fylgiskjal að Ísland eina landið á Norðurlöndum sem bannar ekki blý og æfinga skotvöllum. Hér eru lagðar frá staðreyndir sem finna má á vef Vísindaháskóla Íslands og svo vefslóð. Og þar stendur, með leyfi forseta, lífverur þurfa að fá dálítið magna járni, kopur og synki með fæðunni, aðrir þungamálmar eru einungis skaðlegir, svo sem blý, kadmínum og kvikasilfur og umfram magn hinna getur verið hættulegt. Sumir þessara málma safnast fyrir í lifur og nýrum. Málmar eru frumefni og brotna því aldrei niður eins og skaðleg efnasambönd geta gert. Tilvitnun lýkur. Samkvæmt þeirri skýrslu sem liggur til grundvallar tillögu þessari mjög alvarlega blýmengun við sjávarsíðuna og þá aðallega í Kollafirði. Þar mikil sjófuglabyggð og varpstöðvar fuglategunda sem eru jafnvel á válista. Það skotfélaginu að afsanna þá fullyrðingu. Á tyllidögum því hampaði í Reykjavík séu öflug umhverfisstefna og setja Vinstri grænir bæði borgarstjórn og ríkisstjórn. Því það kaldhæðnislegt að undir forystu þess flokks í umhverfis- og heilbrigðisráði Reykjavíkur leyfi 2 skotfélum að dæla blý í sjóinn á viðkvæmu strandsvæði. Því óhjákvæmilegt annað en að æfingasvæðunum verði fundin í staður þar sem sátt ríkir þessa starfsemi. Fyrsta krafan svo að banna blý í elstu íþróttagrein Íslands og elsta íþróttafélagi innan Reykjavíkur að því mér sagt að félagið hafi verið stofnað 1867. Ég legg það til að við finnum sátt milli allra aðila, allra íbúa sem eru þarna, meiri hlutans í Reykjavík, minni hlutans í Reykjavík, heilbrigðis eftirlitið verður að koma þarna að, umhverfis og heilbrigðisráð og skipulagsráð því að vissuleyti þetta skipulagsmál. Finnum þessa sátt, tökum samtalið núna í eitt skipti fyrir öll, flytjum skotsvæðið þar sem allir fá að njóta sín. Samfélagið, skotmenn og náttúran, til þess þarf þetta samtal við meirihlutann í Reykjavík þessa framtíðarlausn, öllum til heilla og það einlæg von mín að meirihlutin sé tilbúin til að taka þetta samtal við alla aðila, þá hagsmunaaðila sem eru að skjóta þarna við íbúana sem að búa í kringum þetta svæði, því vissulega það þannig að mannslíkaminn bregst á einkennilegan hátt við skotum, maður á að vera hræddur þegar maður heyrir skot og þá ég líka að tala bara að vera að vakna á morgnana við skotkvelli og eins og ég segi, mikið ónæði. Mér skilst að það Reykjavíkurborg hafi keypt upp eitt hús sem var næst svæðinu sem þarna á grunni þess að það var viðurkenndur sá hávaði sem af þessu hlaust sem dæmi. Rökin eru óteljandi. Finnum sátt og þess vegna þessi tillaga lögð fram öllum til heilla. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir
talar hér að við í meirihlutanum séum að kjafta loftslagsmál. En efast síðan hreinleika okkar vatns. Ef borgin ekki að eitra fyrir fólki með að rykbinda götunar með eitri, þá borgin að setja fólki í lífshættu með heimila uppbyggingu útvarsmastur á Úlfarsfelli. Húsnæðisuppbygging í Skerjafirði stærsta umhverfisslys í sögu Reykjavíkur. Og ekkert okkar mun geta flúið yfirvofandi eldgos vegna þess að Sundabraut hefur ekki verið byggð. Það mesta furða að fólki í borginni skuli vera á lífi. Að ala á ótta ábyrgðarhluti sem Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi Miðflokksins, veigrar sér ekki við. Höfum í huga að ótti sterkasta aflið sem hefur áhrif á hegðun fólks. Og þetta endurtekið mynstur hjá kjörnum fulltrúum í Miðflokknum, að ala á ótta. Líkt og hann gerði á Alþingi þegar þjóðin átti að missa stjórn á eigin náttúruauðlindum með því að samþykkja 3. orkupakkann. Við megum ekki láta óttan stjórna okkur. Í þessu máli líkt og öðrum þarf að nálgast máli með rökhyggju og staðreyndum en ekki upphrópunum og ótta. Taka ábendingum alvarlega og ganga faglega til verks, náttúrum og íbúum til heilla. Kæri forseti, hér bókun meirihlutans og afgreiðsla á málinu. Sambærileg tillaga og nú lögð fram að Miðflokknum barst frá íbúaráði Kjalarness 12. desember síðastliðinn og í vinnslu hjá umhverfis- og skipulagssviði. Þar farin af stað vinna við að rýna þær ábendingar og athugasemdir sem koma fram í viðkomandi skjali frá íbúum á svæðinu. Niðurstöður þeirra vinnu og framhald málsins verður á borði umhverfis- og heilbrigðisráðs. Allar ábendingar mengun teknar alvarlega og skoðaðar í kjölinn. Sambúð náttúru og íbúabyggðar við skotsvæði getur verið vandasöm og því mikilvægt að samtal og samvinna eigi sér stað. Í ljósi þess að sambærileg tillaga þegar í vinnslu hjá sviðinu tillögu þessari vísa frá á vettvangi borgarstjórnar. Borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir hefur lokið máli sínu og þá veitir andsvar borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, borgarfulltrúar og tilheyrendur, vá hvað þessi ræða var lík ræðum borgarfulltrúan stóru Bjartar Guðjónsdóttur. Það vantaði bara rappið með. Borgarfulltrúan Sigurborg Óskarsdóttir bara virkilega góður nemandi í þessum píratafræðum. En það skal upplýst hér að Dóra Björk Guðjónsdóttir ekki hér í dag, þannig að kannski hefur hún hjálpað borgarfulltrúanum, formann skipulags- og samgönguráðs að semja þessa ræðu. Ég skildi bara ekkert í henni. En bókunin var skýr. Þetta umhyggja meirihlutans fyrir umhverfismálum á Kjalarnesi og í Kollafirði. Þessari tillögu vísað frá. Það á ekki að fara í þetta samráð á þeim grunni að það verið að skoða málið inn í ráðum borgarinnar. Þá vitum við það. Kæru Kjalnesingar, þetta var fulltrúi ykkar í íbúðaráði sem að flutti hér þessa frávísunartillögu. Þið vitið hvað þið eigi við að etja á næstkomandi íbúðaráðsfundum. Svona lífið. Þetta var athyglisvert. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn, það gott að halda því til haga að tillögun að sjálfsögðu vísa frá vegna þess að sama tillaga, sambærileg tillaga í vinnslu hjá sviðinu sem að kom einmitt frá íbúðaráðinu. Þannig að ég skil ekki alveg hvert borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir var að fara með orðum sínum. Og svo langar mig að sjálfsögðu benda á að ég held að hver einasta manneski hér í borgarstjórnarsalnum færum að semja sína ræður sjálf. Þá hefur borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir lokið við að svara andsvari og þá hefur óskað eftir að veita andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur.
Ég sagði aldrei að Dóra Björt Guðjónsdóttir hefði samið ræðuna fyrir borgarfulltrúan. Ég sagði að það væri mikið líkind í þessu og borgarfulltrúin Sigurborg Óskarsdóttir væri mikill og góður námsmaður bara við það að hafa setið hér í borgarstjórn og flutt kannski og hlustað á ræður frá Dóru Björt Guðjónsdóttir kannski á kosningafundu sem dæmi. En þetta var sami rytminn og sama hæðnin og þetta að gera lítið úr einum flokki, gera lítið úr persónu, þið þekkið þetta þegar rökin skortir, þið þekkið þetta öll enda flissið og það hérna sem var hérna vinstra megin við mig þegar var verið að lesa upp þessa snill, það var mjög áberandi. Borgarstjórn er fjölskipað stjórnvald, hér sittum við 23 inni. Borgarfulltrúin kom hér með ykkur léleg óhaldbær rök að þetta væri nú þegar komið inn í vinnslu, þetta væri vísa frá þeim grunni. Af hverju mega ekki 23 borgarfulltrúar frá 8 flokkum greiða já atkvæði við tillögu sem þessari? Sérstaklega þegar hún snýr að svo brýnu umhverfismáli og felur í sér svo viðtaka tillögu samráð í þessu máli. En hér birtist hræsnin og hér birtist vilji þessa meirihluta og skoðanir á Kjalarnesinu, enda sagði borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson að það vildi enginn búa þar, það væri ekki einu sinni kindur sem vildu búa þar minnum og ekki í Geldingareysinu heldur. Til hamingju Kjalarnesingar, þarna sjáu þið hvernig farið þeim útkverjun í þessum meirihluta. Það hefur verið að vísa þessu frá, þá ekki að leyfa okkur að greiða hér atkvæði með þessari brýnu umhverfis og málamiðluna tillögu að koma hér á samráði við þá aðila. Þó að sé ákall það þarna ofanfrá 50 aðila búin að skrifa nöfn sín á það að það verið fundið lausn í þessu. Ég treysti nefnilega ekki formanninum Sigurborg Óskarsdóttir til þess að stýra þess í höfn og ekki Líf Magnúsdóttir sem formaður umhverfisráðs til að stýra þess í höfn því miður forseti. Þetta mál verður svæft. En þeir samningur víst að renna út bráðlega. Borgarfulltrúinn hefur lokið ræðutíma sínum. Þá tekur næst til máls, ekki að fleiri óska eftir að veita andsvar, og þá tekur næstu til máls Ólafur K. Guðmundsson, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég styð þessa tillögu, en ég er ennþá meira hissa á því að ég fara vísinu frá. Vegna þess að þetta bara fellur saman. Ef að vinna er komin í gang, þá getum við alveg stutt bara þá vinnu með því að taka þátt í að ýta því áfram og að það sé farið faglega í þetta eins og tillagan gengur út á og rætt við alla aðila, ekki bara suma. En ástæðan fyrir ég vildi aðeins koma upp varðandi þetta mál er það að skotíþróttin, eins og kom fram áðan, þetta er ein af elstu íþróttagreinunum á landinu. Hún var alltaf verið á rakhólum hjá Reykjavíkurborg, alla tíð. Einu sinni var skothús, skothúsvegur. Þar var skotið, því var ýtt í burtu. Það var búið til skotsvæði upp í Grafarholti, það sem er golfvöllurinn núna, staður sem hét Almannadalur. Svo var þetta flutt upp á Sandskeið, svo var þetta komið út í Álfsnes. Og þetta er vandamál allra þessara jaðar íþrótta sem er ekkert ómerkilegri íþróttir eða tómstundastarf frekar nokkuð annað. Þetta er frístundastarf. Það fylgir því eins og mörgum öðrum frístundum og hobbyum sem að fólk er með og íþróttum, alls konar vesen. Það er hávaði, það getur verið eins og þessu tilfelli einhver blýmengun, en það eru ráð við þessu öllu saman. Ég tók þátt í að byggja upp nýtt sport á Íslandi sem var mótorsport. Það verður aldrei fengið að þrífast í Reykjavík. En það er myljandi mótorsport alls staðar í kringum okkur. Það er á Sandskeiði, upp í Bolöldu, það er í Hafnarfirði, mjög öflugt, Reykjanesbæ. Allir finna þessu stað, þar sem allir geta verið sátt nema Reykjavík. Ég tók þátt í að stofna fyrsta bifreiðaíþróttaklúbbinn í Reykjavík, sem er einn af þeim fyrsta á landinu, bifreiðaíþróttaklúbbur Reykjavíkur, hann hefur aldrei fengið aðstöðu í Reykjavík. En þetta eru frístundir. Og eins og ég sagði, þetta hefur sína ókosti og bara siglingar, það er vandamál við þær, það er mengun, það er hávaði, flugmódel, ég tók þátt í því á sínum tíma, það fikk aldrei aðstöðu í Reykjavík og flúði til Hafnarfjarðar. Allar mótorhjóla íþróttir, þær eru annars staðar heldur en í Reykjavík, þetta er allt ólympíugreinar.
Skotfimi ólympíugrein. Akstursíþróttir eru það líka, siglingar, flug. Það keppt í þessu öllu saman og þetta afþreying fyrir fólk sem við eigum að hlúa eins og fyrir aðra íbúa í þessari borg. Þess vegna styðji það mjög að þessi tillaga komi fram og menn finni þessu bara endanlegan og góðan stað. Fisflugið flúið í Mosfellsbæ, það farið, svo dæmist tekið. Þannig að við þurfum að hlúa að öllum svona jaðarsportum og jaðaríþróttum. Þetta eru nýjungar sem koma hér inn í okkar samfélag og það alltaf, og það mín reynsla til held ég 40-50 ára, þessu yfirleitt fagnað í öðru sveitarfélögum en allar þessar jaðaríþróttir fá aldrei aðstöðu í Reykjavík. Og sem heldur ekki rugla saman, það já, hvern mengun af hagl, þegar menn nota högl. En önnur skotfimi yfirleitt notum með kúlum sem ekki úr þessum efnum og í mörgum tilfellum með þessi svæði fá að þróast og byggjast upp á kúlunum safnað. Ef þú ert að skota í mark með riffli eða skammbyssu, þá yfirleitt hlífar á bakvið þannig að kúlunum þær eru gripnar og settar niður í tank og fjarlægar. Þetta allt spurningum skipulag og samvinnu og þess vegna held ég að vera mun nær að bara fagna þessari tillögu og samþykkjana í staðinn fyrir að vísinni frá og tökum bara einu svona þátt með þessu fólki bæði sem stundar þetta og eins þeir sem að hafa ama af þessu sem að vissulega kemur fyrir. Ég get haft ama því að svona margir fara á Esjuna, það strik upp alla hlíðina. Ég búin að fara einu sinni, það duga mér, ef mér finnst strikiljótt, en ég get alveg viðurkennt það að aðrir hafa gaman þessu og þá bara vil ég virða það. Og það nákvæmlega það sem þessi tillaga og Miðflokkurinn gengur út á og ég held að við ættum bara að hætta þessu frávísunar áforsið sem hér alltaf að taka þetta bara inn. Þetta ekkert vandamál, bara leysum þetta eins og tillagan gengur út á. Þá hefur borgarfulltrúi Ólafur K.R. Guðmundsson lokið máli sínu. Forseti verður að biðja borgarfulltrúa að reyna að fara rétt með föðurnöfn, eftirnöfn eða móðurnöfn. Kjörinna fulltrúa hér í salnum. Við höfum lista í pontunni, þannig að það ætti ekkert að vera vanbúni á því að fara rétt með. Svo því sé til haga haldið. En næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, við erum að ræða hérna tillögu borgarfulltrúa Miðflokksins framtíðarlandsvæði fyrir starfsemi skotfélaga. Ég ætla aðeins að nefna tvennt í þessu samhengi. Þetta fín tillaga, en það aukinn áhugi og vitund þeirra sem stunda skotíþróttir, hvort sem til veiða eða í skjóti mark eða slíkt á umhverfisáhrifum sinna íþróttaiðkunar. Ég veit það að það verið að leita leiða til þess að draga úr þessum áhrifum. Það verið að framleiða umhverfisvæn skot og skottilki og eftir því sem ég best veit þá ekki lengra heldur en bara síðan í gærkveldi að skotáhuga fólk fundaði og fór yfir þetta mál í gær. Það segir mér það að það áhugi fyrir þessu að þessi mál verið færð til betri vegar úr öllum áttum. Þetta snýr ekki bara að íbúum á Kjalarnesi, þetta snýr líka að þessu fólki sem að snýr stundar þessa íþrótt. Þannig að ég held að sé mjög mikilvægt að við tökum höndum saman og reynum að finna þessari íþróttaiðkun eða veiði sporti nýtt og betra svæði. Þannig að ég get tekið alveg undir þessa til og hún kemur úr öllum áttum. Ég ætlaði líka aðeins að ræða aðra hlið á þessu máli sem ég var vitnað núna áðan. Ég enn og aftur gapandi til þessa, en ég ætla nú að reyna kannski að vera betur vakandi og hlusta heldur en áðan að ég hjó til því að borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir nefndi það að það var óþarft að taka þetta mál á dagskrá að það var lægi fyrir afgreiðsla meirihlutans. Það lægi fyrir afgreiðsla meirihlutans. Og svo las borgarfulltrúin upp þessa afgreiðslu. Já, ég
ég svolítið hissa, afgreiðslu meirihluta. Það kann að vera útúrsnúningar og orðhengisáttur á mér að oftúlka þetta. Ég held að eins og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir að þetta væri fjölskipað stjórnvald og hér væru teknar ákvarðanir, endanlegar ákvarðanir. Ágætt ef flokkar koma sér saman að leggja fram tillögur annað slíkt en eitthvað sem heitir afgreiðsla meirihlutans. Þetta kemur svolítið óvart. Það hljómar í mínum huga svolítið hofmóðugt að það þurfi ekki að eiga sér eitt samtal. Það þarf ekki að ræða þetta af því að meirihlutin búin að afgreiða málið. Og þegar maður heyrir þetta þá finnst manni stjórnsýslan hérna í Reykjavíkurborg vera komin á svolítið vondan stað. Hún orðin mjög furðuleg og allir þessir útúrsnúningar, endalausu útúrsnúningar. Svörin sem við fáum yfirleitt vera algjörlega út í hött og maður skilur stundum hvorki upp niður í þessu og stundum bara nokkvæl ekki neitt. Mér finnst þetta að vera dapurleg vegferð. Dapurleg vegferð og ég sérstaklega vil nefna þetta hér og nú af því seinna í dag ætla að taka fyrir umræðu undir liðnum fundagerð forsætisnefndar frá 31. janúar einmitt þess að tala leiðir til að auka virðingu fyrir borgarstjórn og störfum borgarstjórnar. Hvernig við höfum okkur hér, hvað þetta annað, málflutningur okkar, útúrsnúningar, orðhengilsháttur. Það dugar okkur ekkert að setja upp bindið að fara í jakka. Það ekki leiðin. Eða losa okkur við kaffibólla eða halda betur utan á skjölun okkar. Það ekki leiðin til þess að auka virðingu fyrir okkar störfum hér í þessum sal. Getum við látið að þessum útúrsnúningum og þessum bjárangangi? Ég tilbúin til að ganga mjög langt í því að auka virðingu fyrir mínum störfum og ykkar störfum og okkar störfum allra. Getum við ekki tekist á málin með málefnalegum og eðlilegum hætti? Þarf alltaf að fara í þessa vegferð sem að ég held að sé einmitt akkurat leiðin til þess að rýra virðingu okkar starfa hér í þessum sal. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir. Forseti borgarstjórn. Mér finnst þetta flott tillaga hjá borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur. Ég þekki málið reyndar ekkert alveg til hlítar, ég viðurkenni það, en þetta tillaga til samráðs og samvinnu nýjan stað. Ég hef reyndar sjálf reynslu að heyra hvellina úr göngum á Esjuna og þessi skýrsla fróðleg, þannig hvet alla til þess að kynna sér hana. En mér langar til þess að gera athugasemd við tillögu meirihlutans afgreiðslu málsins. Lagt til að vísa málinu frá sem að mér finnst undarlegt og velti fyrir mig hvort það sé í samræmi við hlutverk íbúðarráða þar sem að þessi tillaga nú sett fram af fulltrúa í íbúðarráði Kjalarness. En þar segir með leyfi forseta í 1. málsgrein 3. greinar og ég sem það lesa upp samþykktir íbúðarráðs Kjalarness að hlutverk íbúðarráða að styrkja tengingu og stytta boðleiðir milli íbúa og stjórnsýslu borgarinnar, stuðla að aukinni upplýsingagjöf til íbúa, styrkja möguleika þeirra til að koma sjónarmiðum sínum á framfæri og vekja athygli á áskorunum innan hverfisins. Ég veit ekki betri leið til þess að vekja athygli á málum heldur en að koma með þau inn í borgarstjórn eins og borgarfulltrúi Miðflokksins Vigdís Hauksdóttir að gera í dag og þrátt fyrir þetta sé komið í vinnslu í kerfinu þá gætu íbúar vilja að kjörinn fulltrúi með skýrar umboð fái að koma með málið hingað á æðri vettvang til þess að vekja athygli á því, styrkja þar með umboðið sem að það hefur inn í stjórnkerfinu og skoða það frá öðru sjónarhorni. Í íbúðarráði Kjalarness það skoðað út frá hagsmunum íbúa á Kjalarnessi. Hér inni erum við að skoða það á stærri vettvangi út frá öðru sjónarhorni. Þannig mér finnst
eiginlega bara sóun á góðri tillögu og góðri umræðu að vísa þessu frá og út í afgreiðsla. Hvet meirihlutann til þess að endurskoða þessa tillögu og styðja hana sem ég hyggst gera. Ég hefði viljað gera ef ég geta ekki. Svo ég sammála borgarfulltrúa Erni Þórðarssyni sem kom hérna undan mér að skipti máli hvernig við orðum hlutina. Ef afstaða meirihlutann liggur alltaf fyrir í ráðum og nefndum, til hvers erum við þá að halda þessa fundi hér? Til hvers erum við að ræða eitthvað af þessu sem á dagskrá? Flest af þessu búið að koma á dagskrá í einhverjum nefndum, þannig að mér finnst þetta komið mér óvart þar sem að hefur komið fram frá fulltrúa meirihluta undir þessu lið. Takk. Borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir hefur lokið máli sínu og næst á mælenda Ertu í endsvari? Varstu ekki að biðja mælenda? Hver baði andsvar? Varstu að biðja andsvar? Já. Einn borgarfulltrúi óskaði eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans Líf Magnúðardóttir. Gjörðu svo vel. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Hér kemur margt athyglisvert fram. Við erum með íbúaráð sem hafa greiðan aðgang að kerfinu og fá lausn sinna mála þar inni. Erindið hefur verið sent umhverfis- og skipulagssviði en pólitískt kjörinn fulltrúi tekur það upp á sína arma til þess að gera það tillögu sinni. Málið komið í farveg, það í vinnslu og ef við ætlum að vera stjórnvald sem í sífellu að taka afstöðu til tillagna sem þegar í vinnslu sem að gerist ítrekkað í þessum hérna sal, þá hefðum við eiginlega ekkert annað að gera. Þetta heitir endurvinnsla og tíma okkar betur varið í að ræða ný málefni heldur en endalaust að taka eitthvað sem þegar komið í vinnslu. Og þannig liggur þetta. Íbúaráðið á auðvitað þetta erindi en ekki borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir í þessum sal. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur lokið máli sínu, hefur lokið að veita andsvar. Forseti biður borgarfulltrúa að hafa hljóð í salnum meðan borgarfulltrúar eru í pontu. Þá hafa ekki fleiri óskað eftir að veita andsvar og næsta mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn og borgarbúar. Mér finnst það góð tillaga og ánægjulegt að sjá að hún sé komin í farveg en í þessu samhengi þá myndi ég vilja nefna að það væri gott að geta séð þá hvar í ferlinu hún og hjá hvaða sviðum. Það margt sem aðgengilegt inn á vef Reykjavíkurborgar, fundargerðir og slíkt en það líka margt sem kannski ekki eins aðgengilegt og ég ennþá svona ofta að skima mig í gegnum vefsíðu Reykjavíkurborgar og kannski á ég bara ennþá margt ólært þar inn á en það svona margt mjög svona óaðgengilegt þar inn á upp á líka bara gagnvart borgarbúum sem þá kannski að fylgjast með sem að kannski átta sig þá ekki á því hvað komið í framkvæmd, hvað í skoðun. Það held ég að væri bara mjög gott svona verklag ef við getum einhvern veginn greint frá því sem nú þegar komið í framkvæmd, sem nú þegar í skoðun, hvað verið að vinna að því þetta náttúrulega allt upp á borðinu við varðandi ráðin en það kannski ekki alveg þannig vegna sviðana, þannig að það það sem ég vildi nefna hér að það væri einmitt gott að geta séð bara hvað verið að vinna að því. Ég náði ekki að finna við einfalda leit en kannski þetta einhvers staðar inn á vefnum. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og það komið andsvar? Og borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur óskað eftir að veita borgarfulltrúnum andsvar. Ræðu hans. Já, þetta auðvitað að finna í fundagerðum íbúðaráðs Kjalarness og erindið síðan sendt til sviðsins þar sem að það í vinnslu. Á fundi íbúðaráðs með leyfi forseta Kjalarness þann 12. desember 2019 var lagt fram erindi íbúa á Kjalarnessi ásamt fylgiskjali dags 5. desember 2019 varða mengun tengda skotsvæði á Álfsnesi, samanber 6. lið. Ráðið lagði fram svohljóðandi bókun sem að hefst
Í ljósi þess að íbúar og landeigendur hafa kvart á annan áratug vegna skotæfingasvæðana við Kollafjörð ályktar íbúar á Kjalarnes þess efnis að farið verði í það hið bráðasta að leysa úr þessum ágreiningi. Æfingasvæðinu verði fundið nýr staður þar sem sátt ríkir þessa starfsemi. Jafnframt verði gerð fagleg úttekt á blý og hávaðamengun vegna starfseminar. Vísa til umhverfis- og heilbrigðisráðs og skipulags- og samgönguráðs. Og það ekkert eitthvað barbabrella sem bara dregin fram úr erminni varðandi það að ráðast í rannsóknir á blýmengun á svæðinu og finna nýjan stað. Þannig að eðli málsins samkvæmt tekur þetta tíma og málið í farvegi. Þannig ég sé enga ástæðu til þess að samþykkja þessa tillögu Vigdísar Hauksdóttur hér í dag, borgarfulltrúa, heldur einfaldlega að vísa málunum frá eins og við höfum gert með fjölmörg mál. Við ætlum ekki að drekka kerfinu eins og sumir borgarfulltrúar. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn. Já, ég verð nú að segja það að þetta nú svona með harkalegri viðbröðum sem maður hefur upplifað af hálfu meirihlutans við líka svona eitthvað saklausri tillögu. Það nú ekki eins og sé verið að tala að kollvarpa borginni hérna. Þetta nú svona bara að tala hérna áhyggjur og afskaplega mild og saklaus tillaga og þvílíkt offors. Það einhver ótrúlega pirringur í gangi gagnvart borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur, það alveg ljóst. Síður alveg á fólki hér. En hérna drekkja kerfinu eins og sumir borgarfulltrúar, heyrist mér Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi segja, ég veit nú ekki við hverja hún á þar, en við erum jú hérna komin til þess að leggja fram þau mál sem við teljum vera til góðs og ekki tilkomið að neinu. Þetta auðvitað mestmegnis allt saman komið frá borgarbúum. Þetta óskir fólks að fá hugsanlega einhverjar breytingar eða leita nýra leiða. Hér verið að tala framtíðar landsvæði, sko, þetta gæti ekki verið saklausara. Þannig að hvað veldur slíkum viðbröðum og látum og bara offorsi. Ég held að það sé nú komið tími til kannski bara að fara með leyfi forseta að leggja til að meirihlutinn fá eitthvað að borða hérna, því að þetta alveg, það sennilega bara hungurverkir sem eru að hrjá. En Jesús minn, ég bara að kvíða fyrir að koma hérna með mína tillögu sem kannski svona einmitt á svipuðu kalibur á þessu, það að segja frekar svona mild og ekki verið að biðja mikið hvaða viðbröð skildi maður fá þá. Ég meina það verður vonandi eftirmat. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Líf Magnúðardóttir, gjörðu svo vel. Já, Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi hér. Það þetta ábyrgðar hluti borgarfulltrúa að kynna sér málavexti tillagna og hvar málin eru stödd í kerfinu. Í stað þess endalaust að vera að leggja fram tillögur sem hafa verið lagðar fram áður til þess einfaldlega að fá sömu niðurstöðu frá sama meirihluta aftur. Mér finnst það ábyrgðar hlutur að vita og að kynna sér málin áður en farið af stað, en það eru margir borgarfulltrúar sem gera það einmitt ekki, sem mættu bæta ráðsett hér. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur lokið við að veita andsvar. Fleiri hafa ekki óskað eftir að veita andsvar, þannig að næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég vil segja það við forseta borgarstjórnar að ég tel hún hafi átt að ávíta Líf Magnúðardóttir fyrir það að saka mig að vera þjóf, að hafa stólið tillögu íbúðaráðs Kjalarness. Hún saka mig hér endurvinnslu. Fyrirgefðu forseti,
Til hvers voru íbúðaráðin? Voru þau ekki til þess að auka íbúalýðræði? Svo trillist hér allt þegar við fylgjum því eftir hérna kjörni fulltrúar að flytja hér tillögu sem að komi íbúðaráðin í Kjalarnes, kortur í jól, trillist borgarfulltrúi og Líf Magnúsdóttir í skapvonsku og heft yfir því og kallar það endurvinnslu og þjófnað á tillögu. Veistu það, virðulegi forseti, það er ekki hægt að láta bjóða hvorki sér þetta né heilri borgarstjórn, svo það sé sagt. Þvílík ósvífni frá borgarfulltrúan Líf Magnúsdóttir. Tautaði svo hér upp tillöguna frá íbúðaráðinu sem að ég las upp í ræðu minni. Þvílík endurvinnsla. Þetta fer greinilega þveröfugt ofan í borgarfulltrúan Líf Magnúsdóttir, formanns umhverfis- og heilbrigðisráðs. Það er kannski út af því að þetta snertir umhverfismál, það skildi ekki vera. Og formaður skipulags- og samgönguráðs, fulltrúi meiri hlutans í íbúðaráði á Kjalarnesi leggur til frávísun á þessari tillögu. Til hamingju með daginn, Kjalarnesingar, þetta er viðhorfið sem þetta fólk hefur til ykkar. Þetta er skilaboð til íbúðaráðanna, hættiði að koma með tillögur, það verður ekki hlustað á þær í borgarstjórn. Þeim verður stungið þeim tillögum undir feltið inn í nefndina frá meirihlutanum og þar eru það svæðar. Bingo, íbúðaráðin algjörlega óþörf. Þessi meirihluti hlustar ekki á íbúin í borginni eins og hefur komið fram í svo mörgum málum, öllum málum. Vinnur allt í ósætti, tekur hvergi tillit til athugasemda, tekur hvergi tillit til nokkura sjónamiða annara en þeirra sjálfra. Besta dæmið þetta er Elliðaárdalurinn. Nú er verið að reyna að knýja fram íbúakosningu varðandi skipulagið þar. Ég segi bara, Guð hjálpi meirihlutanum ef það á ekki að fara eftir því sem kemur út þeirri tillögu, en þetta er vísbending það að það verður ekki farið eftir því sem kemur út úr kosningunum ef það er meirihlutanum ekki í hag. En forseti, ég held að þessi æsingur stafa öðru, ég held að þessi æsingur stafi hér að það hafi verið svo þungt fyrir varaformann Sorpu að vera hér og standa skilin á því félagi með borgarstjóra sjálfan, framkvæmdastjóra sveitarfélagsins staddan hér í salnum sem að kemur sér alltaf undan óþægilegur umræðu. En forseti, ég er hérna með bókun, má ég lesa hann upp? Hún hefst og svo er svo hljóðandi. Borgarfulltrúi Miðflokksins tekur undir þær áhyggjur sem framkom í bókun íbúðar á Kjalarnes mikla mengun á þessu svæði, bæði hvað varðar hljóðmengun og ekki síður þungamálsmengun af blýi. Það er sláandi staðreynd að samkvæmt skýrslunni sem hér í fylgiskjal að Ísland er eina landið á norðurnu sem bannar ekki blý og æfingar skotvöllum. Hér eru lagða fram, afsakið virðulegi forseti, má ég byrja upp á nýtt. Ég er að lesa greinargerðin en ekki hérna skal ég segja þér bókunina. Á ég ekki bara að koma upp aftur og lesa bókunina? Ég var á röngu stað í tölvunni. Mér var svo heitt í hamsi þannig að svara þessum ávirðingum sem eru borðnar á mig að ég datt inn í rangan stað í tölvun og las upp greinargerðin ekki bókunina. Forseti, til að fara betur á því að borgarfulltrúinn komi aftur upp og lesi bókun síðar. Ég þakka kærlega fyrir það og ítreka aftur framkomu borgarfulltrúans Lífa Magnúsdóttur. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu. Forseti minni borgarfulltrúa á að gæta háttvísi og kurteisi í máli sínu og það á við alla kjörna fulltrúa hér inni. Svona til áréttingar. Það er alltaf gott að minna sig á góðar vinnuaðferðir og góða framkomu. Þá hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans Vigdísar Hauksdóttur, Alexandra, tveir borgarfulltrúar og Alexandra Brím veitir andsvar. Gjörsvel, borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn, mér langaði bara svona aðeins að koma hérna upp og fyrir það fyrsta mælast til þess að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir gæti orðalags og háttsemi. Það er ekki sæmilegt borgarfulltrúa að lýsa samstarfsfólki sínu með þessum hætti, trillist og hvaðina.
Ég held að það sé bara engum okkar til sóma til þess að útskýra aðeins af hverju sumum gæti gramist málflutningur sem að fram hefur komið hér í dag. Það er ekki, og það er síður en svo af einhverju óánægju með tillöguna. Það sem að veldur gremju svo í rauninni ósvikni að draga fram tillögu í íbúðaráði sem er lögð fram þar og í vinnslu og hefur verið sendin í kerfið og í vinnslu á viðeigandi sviðum og í rauninni draga inn á svið borgarstjórnar áður en að nokkurs konar lausnir eða lendingar í þeim málum sem ræðir eru tilbúnar og segja svo að málið sé svæft ef að ekki hægt að kjósa einhverja tiltekna úrvinnslu áður en að nokkuð tilbúið. Það minnir í rauninni á það þegar að umræddur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir talaði það lengi vel og í mörgum ræðum hvað aldrei stæði til að endurvekja íbúðaráðin og við ætluðum bara að svæfa þau og okkur langaði ekkert að hafa þetta og ég veit ekki hvað og nú þegar þau eru komin í gang og eru að vinna sína vinnu og fólki sem situr í þeim að senda bara mál inn í kerfið eftir þeim leiðum sem við erum að prófa þar og vonandi munum bara ganga vel. Koma þá að draga málin inn á svið borgarstjórnar, gera þau eftir bestu getu hápólitísk sem þarf ekkert að vera tillögu flytjanda að skapi eða til framdráttar. Mér finnst það ekki sæmandi fyrir borgarstjórn og ég held bara að við ættum að leyfa umhverfis- og skipulagssviði og heilbrigðis- og umhverfissviði að vinna þær lendingar sem þarf á þessu máli og ef að það gengur eitthvað sérstaklega hægt þá getum við tekið eitthvað endurskoðunar en bara reynum að sýna þessu ferli sem við erum að prófa smávirðingu. Takk. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, borgarstjórn og ágætu tilheyrendur, forseti, ég er komin í smá erfiða stöðu. Ég held að ég þurfi að kaupa mér pírata afruglara ef þeir fást eitthvað staðar til ég skilji hvað píratar eru að segja hér í borgarstjórn. Þetta var svo samhengislaus ræða úr takti við stjórnkerfi borgarinnar að þetta allt saman orðin einhver stór misskilningur. Hér ég sökuð það að vera mjög ósvífin yfir því að draga inn orðrétt eftir borgarfulltrúanum Alexandru Briem, draga inn á svið borgarstjórnar tillögu frá íbúðaráðunum. Til hvers borgarstjórn? Þetta svo lýsandi fyrir meirihlutann. Þau eru að hæla sér að því að þessar frávísunartillögur endalaust séu rétta aðferðin í stjórnsýslunni. Nei, kæri meirihluti. Nei, kæri meirihluti. Fyrrverandi ríkisendurskoðandi komst að því 2013 í skýrslu til borgarinnar að þetta væri ekki samkvæmt stjórnsýslulögum og þessu yrði að linna. En það kom 2020 og Reykjavíkurborg heldur uppteknum hætti. Að frávísunartillögunar séu eðlileg málsmeðferðar tillögur. Þvílíkur misskilningur. Hægt að koma þessu fólki í endurmenntun í stjórnsýslurétti? Það hægt? Ég legg það til. Ég þarf kannski að flytja tillögum það í borgarráð á 50. að það verði haldið námskeið í því. Því þau eru á svo miklum villugötum hvernig afgreiðsla mála fer fram samkvæmt stjórnsýslulögum. Algjörlega. Og svo segir borgarfulltrúin að ég sé hér hápólitísk að blanda hápólitísku málinn í þessa tillögu íbúðaráðs og ekki sæmandi borgarstjórn. Til hvers voru íbúðaráðin stofnuð, forseti? Til hvers? Var það ekki til að auka íbúðalýðræði og íbúar Reykjavíkur gætu fengið rödd hér inn í borgarstjórn í gegnum fulltrúalýðræðið? Ég hélt það. En nú hvað komið í ljós að það einn stór misskilningur. Einn stór misskilningur. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar borgarfulltrúi Sabine Lerskó. Já, forseti og borgarstjórn. Það var vilji íbúðaráðs Kjalarness að vísa þessu máli inn til fagráða.
til þess að máli fengi faglega úrvinnsla. Það ekki hlaupið í að finna lausn í þessu máli, þetta flókið viðfangsefni, bæði að finna stað og að rannsaka mengun ekki einfalt mál. Það var engin að óska þarna eftir að þetta mál fari inn í borgarstjórn, þar sem tekið í ákvörðun án þess að byggja á ítarlegt og faglegt mat úr okkar kerfi. Ég myndi ekki treysta mér að taka ákvörðun hér án þess að fá mat minnisblað frá skipulaginu eða heilbrigðiseftirlitinu. Þannig að íbúar setur málið í gang og segir mjög skýrt hvernig það vill hafa þetta. Og við erum að fylgja því. Þannig við erum að fylgja vilja íbúa á Kjalarnes. Tillagan frá borgarfulltrúum Vigdísi Hauksdóttur fylgir ekki vilja íbúa á Kjalarnesi. Sabine Lesko, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, nú ég bara algjörlega orðlaus. Tillögunni minni fylgir ekki vilji íbúa á Kjalarnesi. Það var einmitt það. Það voru einmitt íbúar á Kjalarnesi sem að báðu mig að taka þetta mál upp í borgarstjórn. Nú meira að segja meirihlutin og fulltrúar þeirra farin að tala vilja hinna og þessa hverfa og það sé ekki vilji íbúa á Kjalarnesi að taka þetta mál upp í borgarstjórn. Hversu lágt getur meirihlutin lagst, frú forseti? Hversu lágt hægt að leggjast? En úr því að borgarfulltrúin treystir ekki til þess að taka ákvörðun það að greiða atkvæði hér í þessum sal, já eða nei, fella tillögur að samþykkja þær, nema að fá álit frá sviðum borgarinnar, þá illa komið fyrir kjörnum fulltrúum í Reykjavík. Einmitt, láta bara embættismannakerfið vera á sjálfstýringu, taka frá skipunum frá þeim, taka við skýrslum, taka við álitum, svo sé hægt að mynda sér skoðunum hinn á þessu mál. Hvurslags eiginlega misskilningur þetta sem á sér stað hér í þessu ráðhúsi á meirihlutanum? Hvernig bara stendur á þessu? Engin þekking á stjórnsýslulögum og þar ofan á kaupið engin þekking á hlutverki kjörinna fulltrúa. Það erum við sem förum með fulltrúavaldi hér á milli kosninga. Við hér inn í þessum sal 23. Hér eiga atkvæðagreiðslurnar að vera. Hér eiga þær að fara fram til að fólk, kjósendur okkar, íbúar í Reykjavík, viti hver vilji okkar hver skoðun okkar og hvar við stöndum í hinum og þessum málum. Slík vanþekking sem birtist hér í þessum borgarstjórnarsal, ég hef bara aldrei séð annað eins. Ég hef aldrei séð annað eins. Og bara ykkur til upplýsingar svona til þess að klára þetta mál áður ég les bóku mína. Þá nú til dæmis hér þessi skýrsla sem ég var að vísa úr fylgiskjal með þessari tillögu minni. Hún nú hvorki meira en minna en stíluð á borgarráð Reykjavíkur, ráðhúsi Reykjavíkur. Borgarráð Reykjavíkur í ráðhúsinu. Það verið að biðja það að við vekjum athygli á þessu. Forseti verið að minna borgarfulltrúann á að hann að svara andsvari og hefur lokið tíma sínum og verður að setja sig aftur á dagskrá til að lesa upp tillöguna. Ég var að svara andsvari. Alveg skýrt. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvari. Og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Borgarfulltrúi les upp bókun. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, mér þykir það mjög leitt ef að forseti hefur misskilið það að ég var að svara hér andsvara á þann og veit ekki alveg hvaðan sú hugmynd hefur komið því að það var alveg skýrt að ég var að svara andsvari. En varðandi bókun mína í þessu máli, þá hún svohljóðandi. Með leyfi forseta. Borgarfulltrúi Miðflokksins tekur undir þær áhyggjur sem framkoma í bókun íbúðar á Kjalarnes. Mikil mengunar á þessu svæði sem skotfélag Reykjavíkur og skoturinn á Álftanes hefur til umráða
Í fyrsta lagi hljóðmengun sem í og yfir heilsuspillandi mörkum þó heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur mæli annað. Í annan stað öllu alvarlegri mengun sem blýmengun við sjávarsíðun og þó aðalega í Kollafirði. Það mikilvæg sjófuglabyggð og varpstöðvar fuglategunda sem eru jafnvel á válista. Það sláandi staðreynd að Ísland eina landið á Norðurlöndum sem bannar ekki blý og æfingaskotvöllum. Á tyllidögum því hampað í Reykjavík sé öflug umhverfisstefna og setja Vinstri græni bæði borgarstjórn og ríkisstjórn. Því það kaldhæðnislegt að undir forystu þess flokks í umhverfis- og heilbrigðisráði leyfi Reykjavík 2 skotfélögum að dæla blý í sjóinn og viðkvæmu strandsvæði. Því óhjákvæmilegt annað en af æfingasvæðunum verði fundið nýr staður þar sem sátt ríkir þessa starfsemi. Að vísa tillögunni frá helber aumingjaskapur og fullkominn hroki hjá meirihlutanum og lýsir viðhorfi þeirra til úthverfan í borginni og ekki síður íbúaráða. Enda sagði einn borgarfulltrúi meirihlutans að það vildi engin búa á Kjalarnesi eða Geldinganesi, ekki einu sinni kindur. Frávísunartillöguna flutti fulltrúi meirihlutans í íbúaráði Kjalarnes og það eftirtektarvert. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og þá hafa ekki fleiri óskað eftir að fara mælendaskrá, þannig að þessari umræðu telst lokið. Eru fleiri borgarfulltrúar tilbúnir með bókanir? Ef svo gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, ég ætla bara að lesa hana aftur, hún var svo góð. Við skulum þá bíða með bókanir þangað til í lok fundar en þá verður tillagan tekin til afgreiðslu. Forseta sýnist að allir borgarfulltrúar séu viðstaddir í salnum og það hefur borist hér tillaga að tillögu borgarfulltrúans Vigdísar Hauksdóttur verði vísað frá. Þeir borgarfulltrúar sem vilja samþykkja það gefi merki. Þeir borgarfulltrúar sem á móti kunna vera. Þá tillagan samþykkt með 12 atkvæðum, 3 mótatkvæðum og 7 hjásetum. Þá telst þessum lið vera lokið og vilja borgarfulltrúar fá að lesa upp bókanir. Já. Bókanir verða þá lesnar upp undir þessum lið í lok fundar en við göngum til næsta liðar á dagskránni sem tillaga Sósíalistaflokks Íslands að bæta viðhaldsþjónustu félagsbústaða í samvinnu við leigjendur. Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Eftir mörg samtöl við leigjendur félagsbústaða þá augljóst hvað það þarf að bæta margt hjá félagsbústöðum. Leigjendur greina frá því að það sé erfitt að koma viðgerðarbeiðnum í gegn. Það sé ekki nóg að hringja og koma skilaboðum áleiðis. Það þurfi að ítreka og minna á og svo þurfi jafnvel að þylja upp alla söguna ef að nýr aðili kominn inn í verkefnið og þá þurfi leigjendur að vera að segja frá allri sögunni aftur. Nefna hvað þurfi að gera við og svo viðhaldssíminn bara opinn á virkum dögum á milli klukkan 1 og 3 sem að hentar alls ekki öllum. Og svo hægt að senda tölvupóst og hafa samband við félagsbústaði í gegnum vefsíðu félagsins vegna viðgerða og hér tel ég rétt að taka fram að það hentar alls ekki öllum slík samskiptaform og svo hafa leigjendur líka greint frá því að þegar það búið að samþykkja að gera við eitthvað eða sinna
ákveðnu viðhaldi að þá hafa það oft ræðist á langinn og leigjendur séu sífellt að hafa samband við félagsbústaði aftur og aftur út af einhverju sem að félagsbústaðir ætti að vera að sjá Og eftir þessi samtöl að þá maður bara gjörsamlega gáttaður á því sem leigjendur hafa þurft að standa í og rauði þráðurinn virðist vera sá og þegar maður tala við leigjendur að þeir þurfi sífellt að vera að minna á sig og hafa mikið fyrir viðhaldi og viðgerðum heima hjá sér og að þeim sé sinnt. Og þetta svo þreytandi og eitthvað sem að leigjendur eigi ekki að þurfa að standa í. Og þetta ekki í lagi og svona á þetta ekki að vera. Og ef við hér í borgarstjórn myndum upplifa þreytuna sem að margir leigjendur upplifa gagnvart því að þurfa að standa í þessu, þá held ég að við værum gjörsamlega búin að því. Og svo hef ég heyrt oftar en einu sinni hér þegar maður að benda á það sem mætti betur fara innan félagsbústaða, að maður eigi ekki að vera að tala félagi niður. En ef við viljum bæta slæmt umtal, þá mikilvægt að hafa leigjendur ánægða. Og það ein leið til að breyta ásýndinni að bæta þetta og tryggja að þessi grunnþættir séu í lagi. Og svo bara skil ég ekki þegar við pælum í hinni hliðinni af hverju félagsbústaðir vilja ekki tryggja mitt að eignirnar þeirra séu bara í góðu ásakomulagi og þetta einmitt eitthvað sem að kom oft fram hjá leigjendum bara af hverju ekki eitthvað svona reglubundið tjekk svo í sletti. Af hverju ekki hér verið að sinna þessu viðhaldi, ætli þetta sé ekki ódýrara fyrir félagsbústaði ef það væri verið að gera hér reglulega þar sem að þau segjast ætla að gera, þar sem kemur fram á heimasíðunni, þar sem að kemur fram einhvern veginn að þau eigi að sjá þetta hlýtur að vera miklu ódýrara þegar á heildinni litið að sinna viðhaldi og viðgerðum reglulega í stað þess að þetta safnist einhvern veginn saman og hrúist upp og að það þurfi að vera að gera við kannski miklu fleiri þætti en ef að þessu yrði sinnt með reglulegum hætti. Nú, svo ef ég nefni hér annað dæmi eins og hvenær íbúðir eru málaðar, að þá stendur með leyfi forseta inn á vefsíðu félagsbústaða. Íbúðir að jafnaði málaðar á 7 til 8 ára fresti og frá því að leigjendur flytja inn nema aðrar ástæður komi til, svo sem skemmdir, staðbundnar aðstæður og svo framvegis. Matsmenn félagsbústaða ákvaða hvort og hvenær þurfa að mála íbúð. Einn leigjandi sem ég talaði við greindi frá því að hafa loksins fengið íbúðan að mála eftir 14 ár og leigjendur kannast ekki við að það sé vera að mála hjá sér á 7 til 8 ára fresti. Þannig að það svona ýmislegt sem að þarf heldur betur að tryggja að sé þarna í lagi. Og þess vegna hér lagt til að velferðarsviði verið falið að framkvæma úttekt á upplifun leigjenda hjá félagsbústöðum gagnvart því hversu vel viðhalds- og viðgerðarbeiðnum hefur verið sinnt. Nú ég fæ að lesa tillöguna með leyfi forseta. Í samtölum við leigjendur félagsbústaða hefur komið fram að það getur verið erfitt að fá þær beiðnir framkvæmdar þar sem það þurfi ofta að hafa mikið fyrir því að koma beiðnum í gegn. Þar dugi ofta ekki að hringja og koma skilaboðum áleiðis og þar aukir viðgerðarsíminn einungis opinn á virkum dögum á milli 13:00 til 15:00. Þá er einnig hægt að senda tölvupóst og samband við félagsbústaði vegna viðgerða í gegnum vefsíðu þeirra. Hér er rétt að taka fram að slík samskiptaform henta ekki öllum. Það hafa leigjendur einnig greint frá því að samþykktar viðhalds- og viðgerðarbeiðnir hafi drægist á langinn og þeir hafi þurft að ýta eftir málunum. Það er því nauðsynlegt að ræða við sem flesta leigjendur félagsbústaða sem hafa áhuga á því til þess að kortleggja sýn þeirra á þjónustuveitingunni og hvernig megi bæta hana svo að leggja megi fram tillögur til úrbóta. Lagt er til að verkefnið verði fjármagnað af liðnum ófyrirséð og velferðarsvið haldi utan vinnuna og leggi síðan fram samansafn tillagna til úrbóta. Það var svona ýmislegt sem kom fram hjá leigjendum sem ég talaði við og það eru margir sem væri áhugasamir fyrir því að ræða þetta og ég held að sé gríðarlega mikilvægt að þeir sem eru með áhuga fyrir því fái að koma hérna að og við viljum væntanlega hafa gott húsnæðisfélag hér í borginni. Við viljum væntanlega styrkja tengsl okkar
við leigjendur. Við viljum væntanlega að þetta sé félag þar sem að leigjendum líður vel og líður eins og sé hlustað á sig, líður eins og félagi sé að vinna fyrir þau. Við viljum væntanlega byggja upp traust og gott félag. Það greinilega margt þarna sem að þarf að bæta, margt þarna sem þarf að laga og þeir sem eru með mestu reynsluna hljóta geta stýrt okkur í átt að því hvað það sem að þarf að bæta. Það eru alls konar leiðir sem að vera hægt að ná til leigjenda, hvort sem að það væri það gegnum tölvupóst eða samtali eða aðra leiðir sem að hendi. En í greinagerð þá fjalla ég dæmi spurningar sem gæti til dæmis verið: hvernig finnst þér viðbrögð hafa verið hjá félagsbústöðum þegar þú tilkynnir inn beiðni viðgerð viðhald sem þurfa að framkvæma? Hversu langan tíma tók að sinna þeirri beiðni? Hversu vel var beiðninni sinnt? Hvernig viðmót fékkstu þegar þú hafði samband vegna viðgerðana eða viðhaldi sem þurfti að framkvæma? Nú ég tel mikilvægt að safna saman reynslu og röddum leigjenda svo að það sé hægt að bæta þjónustuna og slíkt hlýtur að vera öllum til hagsbóta og ég held að við náttúrulega bara töpum alls ekki á því. Það var mjög átakanlegt að heyra til dæmis eitt leigjandi að segja að greina frá því að viðkomandi væri lengur búin að treysti í rauninni ekki að hringja inn, að það væri miklu myndi skila meira að vera með tölvupóst, af því þá allan að væri með eitthvað í höndunum, að þá væri í rauninni hægt að sanna að þú hefur sendt inn viðgerðarbeiðni og þetta náttúrulega eitthvað sem að við eigum ekki að þurfa að sjá að fólk sé með eitthvað svona sannanir eða eitthvað svoleiðis. Auðvitað áttu bara að geta hringt og þá fara í gegn. Og ef þú þá hringir að þá þurfir ekki að vera nokkrum dögum seinna eða viku seinna að ítreka, minna á þig, minna aftur á þig og það getur verið mjög lýjandi. Það getur dregið kraft og þrótt úr fólki, jafnvel þegar einstaklingar kannski eru í viðkvæmri stöðu og treysta sér jafnvel ekki til þess. Þannig að þetta eitthvað sem við þurfum að bæta, tryggja og vera vissum að sé í lagi. Borgarfulltrúi Sanna Magdalenu Mörtudóttur hefur lokið máli sínu og næsta máldagskrá borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, í tillögunum sem hér er til umræðu lagt til að velferðarsviði verði falið að framkvæma úttekt á upplifun leigjenda hjá félagsbústöðum gagnvart því hversu vel viðhalds- og viðgerðarbeiðnum hefur verið sinnt. Félagsbústaðir hafa hins vegar gert slíka úttekt, gerðu það í upphafi síðastliðins árs, fengu MMR til þess að framkvæma könnun meðal allra leigjenda fyrir þar sem að var farið yfir þessi mál og stjórn félagsins ákvað strax í kjölfarið að það yrði gerð árlega núna slík þjónustu könnun. Í síðustu könnun var spurt viðhorf til símaþjónustu, til viðhaldsþjónustu, staðsetningu skrifstofu, opnatíma, heimasíðu, samráð við leigjendur og margt fleira. Flestir voru ánægðastir með símsvörun, eða tæp 60%, næst flestir voru ánægðir með viðhaldsþjónustu, þar sem að 56% voru ánægðir eða mjög ánægðir með viðhald, 13% hvorki né og 30% óánægðir eða mjög óánægðir. Við höfum horft til þessara niðurstöðna, við sem erum í stjórn félagsbústaða, og ráðist í margvísleg úrbótaverkefni allt síðastliðið ár. Og þar er markmiðið að bæta þjónustuna með það fyrir augum að mæta betur þessum þörfum leigjenda og auka ánægju þeirra með þjónustuna og sitt húsnæði. Í ræðu borgarfulltrúa kom fram að símatími viðhaldsdeildar er daglega milli frá 1 til 3, þá getur þú hringt inn og tala beint við þá sem að sjá viðhaldið. Og það vissulega kann að vera að það henti ekki öllum, en réttilega var tekið fram að það er líka hægt að senda tölvupóst hvenær sem sólarhrings eða senda beiðni í gegnum heimasíðu. Það er ákveðin hnappur á heimasíðunni sem þú getur ýtt á og þá þarftu ekki að skrifa inn neitt netfang eða neitt slíkt, einungis skrifa erindið þitt. Og þar að auki er dagleg símaafgreiðsla frá klukkan 9 til 3, þannig þér er velkomið að hringja hvenær sem á þeim tíma. Þú getur líka mætt á skrifstofuna á milli 9 til 3 og tala við starfsmann. Og ég verða að viðurkenna það að það að geta mætt á staðinn, hringt á virkum tíma, talað á öðrum tíma, beint við þá sem að sjá viðhaldsþjónustuna, fara inn á heimasíðuna og senda tölvupóst.
Þetta finnst mér ansi margar þjónustuleiðir. Þar fyrir utan þá reglubundi farið í heimsóknir í stigahús fjölbýlishúsa sem eru alfarið í eigu félagsins með það fyrir augum að tryggja betra viðhald og bæta umgengni. Þar talað við fólk líka sem býr þar og það hafa verið haldnir samráðsfundir með íbúðum í nokkrum fjölbýlishúsum og því verður haldið áfram. Þannig það líka verið að teygja sig áfram þarna þannig að fólk þurfi ekki endilega að hafa af þessu frumkvæði. Það líka þannig að leigjendur félagsbústaða eru í miklum samskiptum við skrifstofuna og við starfsfólk hennar og starfsfólk félagsbústaða og það eru komað meðaltali 25 viðhaldserindi daglega, 6.500 á ári og þau eru mjög misjöfn að umfangi, stundum eru bara fólk að biðja álita á einhverju eða skoða eitthvað, í öðrum tilvikum eru verkefnin stærri. Og þessum erindum forgangsraðað eftir mikilvægi og markmið félagsbústaða eru auðvitað að leysa smærri erindin strax innan 3 daga og það mælt og verður mælt núna í mælaborði félagsbústaða hversu vel þetta tekst til. Nú stærri verkefni geta auðvitað tekið lengri tíma og þau geta tekið langan tíma. Þau geta jafnvel krafist útboðs sem tekur þá ennþá lengri tíma. Þannig það fer bara eftir eðli verkefna hversu langan tíma tekur að leysa úr þeim. En það alltaf verið að leitast við að bæta við þjónustuna og eitt af því sem hefur verið svona ákveðið átak í á síðasta ári var að auka skráningu í húsrekstrarkerfi. Það verið að taka það í notkun þannig að það fylgjast mjög vel með og skrá niður á allar íbúður nákvæmlega það viðhald sem fer fram í þeirri íbúð. Og við munum að sjálfsögðu nota þessar viðhaldskannanir meðal leigjenda til þess að mæla árangurinn og ykkur þess sem að fólkið okkar auðvitað bara í miklu samskiptum beint við félagsbústaði. Það reyndar rétt sem fram kemur á heimasíðu félagsbústaða að íbúðurnar eru að jafnaði málaðar á 7 til 8 ára fresti og að iðnaðarmenn, starfsmenn félagsbústaða leggi mat á hvort og hvenær þurfa að mála íbúðir og það kemur fram í húseignarlögum að það skuli mála íbúðir með hæfilegu millibili. Það hins vegar mjög dýrt að mála íbúðir sem búið í vegna þess að það þarf að færa búslóðir og það þarfnast mikil samstarfs við leigjendur og það hefur svona kannski ekki verið í forgangi í viðhaldi að mála íbúðir sem búið í en það þó engu að sér gert og þetta meðaltal á því hversu oft íbúðir eru málaðar. Eitt af því sem við höfum verið að gera til þess að auka aðgengi fólks að skrifstofunni og að við erum að færa skrifstofur félagsbústaða í Mjódd. Sú staðsetning meira miðsvæðis og hún svona líka ennþá meira miðsvæðis ef við horfum til dreifingu á íbúðum félagsins. Og við teljum að þetta sé hentugri staðsetning fyrir leigjendur og starfsmenn til þess að sinna viðhaldserindum. Það sé auðveldara að stoppa þarna og koma og ræða við viðandi aðila. Og fjöldi strætisvagna og annað þannig að við erum að vonast til þess að þetta muni opna greiða enn frekar leið þeirra leigjenda sem vilja koma á staðinn. Félagsbústaðir eru sjálfstætt félag, það vissulega í eigu Reykjavíkurborgar en þetta sjálfstætt félag og það hefur þetta hlutverk að sinna rekstri félagslegs leiguhúsnæðis í borginni og yfir félagsbústum sjálfstætt stjórn sem sér reksturinn og velferðarsvið sjálfsögðu sér úthlutun og í góðum samskiptum og ég var að reyna að rifja það upp áðan, ég held að framkvæmdastjóri félagsbústaða hafi komið á 4 fundi velferðarráðs á síðasta ári og þar sem við höfum rætt þessi mál, við höfum rætt innheimtu viðhald, fjölda íbúða, kaup og hvernig gengur að koma fyrir ákveðin tegund af húsnæði og fleira. Og okkur finnst það mikilvægt að hafa þessi beinu samskipti velferðarráðs og félagsbústaða. Sósíalistaflokkurinn á bæði fulltrúa í velferðarráði og í þessari sjálfstæðu stjórn félagsbústaða og hefur því margvíslega leiðir til þess að fylgjast með hversu vel úrbótum sem sannarlega eru í gangi hjá félagsbústaðum og hefur verið stýrt af stjórn félagsbústaða hvernig þær ganga. Og ég legg því til að þessari tillögur sé vísa frá þar sem að slík úttekt í gang var gerð á síðasta ári, verður gerð aftur núna og þetta einfaldlega í vinnslu og það væri óðurlegt að velferðarsvið færi að hafa sérstakt eftirlit með sjálfstæðu félagi sem hefur sína eigin stjórn, sín eigin framkvæmdastjóra og sinnir sínum verkefnum. Ég með bókun
hún hljóðar svo, eða meirihlutinn með bókun, hún hljóðar svo: félagsbústaðir fengu MMR til þess að framkvæma könnun meðal leigjenda fyrir rúmu ári síðan og stjórn hefur þegar ákveðið að gerð verið ný þjónustukönnun meðal leigjenda þessu ári. Spurt um viðhorf til símaþjónustu, viðhaldsþjónustu, staðsetningu, skrifstofu, opnunartíma, heimasíðu, samráð við leigjendur og fleira. Flestir voru ánægðastir með símsvörun, eða tæp 60%, næst kom viðhaldsþjónusta þar sem 56% voru ánægðir eða mjög ánægðir, 13% hvorki né, 30% óánægðir eða mjög óánægðir. Horft hefur verið til niðurstaðna og leitast við að bæta þjónustuna með skipulags- og verkferlabreytingum með það fyrir augum að mæta enn betur þörfum leigjenda og auka ánægju þar með þjónustuna og húsnæði sitt, og því verður haldið áfram. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti, borgarstjórn, þjónustukönnunin sem var framkvæmd síðast liðið ár, upphafi árs, janúar 2019, hún náði til nokkra ólíkra þátta innan félagsbústaða sem að snýr að leigjendum. Hér tillaga sem að liggur fyrir sem snýr að ákveðnum lið sem er verið að leggja til að verði framkvæmt samtal þetta málefni sem snýr bara að viðhaldsþjónustunni. Þessi viðhaldskönnun, hún náði til 846 leigjenda sem voru í upphaflegu úrtaki og svarhlutfallið var 35%, en hér er verið að leggja til einmitt bara mjög afmarkað svið og ég geti trúa því að þá fáum við fram þær raddir sem að sérstaklega vilja tjá sig þetta málefni og þetta er einmitt vettvangur okkar til að ræða þessi málefni í borgarstjórn, af því að þetta hefur verið nefnt til dæmis húsnæðisfélag Reykjavíkurborgar og mér er gríðarlega mikilvægt að við séum að ræða þetta hér, þetta er gríðarlega mikilvægt. Nú, velferðarsvið, velferðarráð og félagsbústaðir, þetta skarast oft og ef að það er ekki vel séð að velferðarsvið haldi einhvern veginn utan þetta, þá er ég alveg opin fyrir breytingum þar á, en það sem að þessi tillaga snýr hún er að heyra bara raddir íbúa beint og ég held við getum öll verið sammála að við viljum alltaf meira að því, þannig ég get ekki séð í rauninni hvernig við getum verið mótfallin því þó það sé alls konar árlegar kannanir lagðar fyrir, að þá getum við alltaf brotið viðfangsefni niður í minni einingar og minni svið og væntanlega fagna því að eiga dýpra og meira samtal við borgarbúa. Ég held við getum öll tekið undir það og þess vegna var ég óvanast til þess að tillagan yrði samþykkt, en við getum alltaf rætt breytingatillögur hér ef að þær falli ekki alveg að viðeigandi sviðum. Takk. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið að veita andsvar og það svarar andsvari borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég bara ítreka það sem ég sagði að það er ekkert sem útilokar það að fólk tjáir sig viðhald og tjáir sig fleira í einu. Það er margt skoðað og það sem félagsbústaðir vildu skoða síðasta ári voru þessi atriði sérstaklega sem ég taldi upp, en líka fleira. Við munum halda áfram að skoða viðhaldstörf og vera í góðum samskiptum við leigjendur á vettvangi félagsbústaða. Það er þegar verið ákveðið og því alveg ástæðulaust að samþykkja það aftur. Þannig ég ítreka bara að mér finnst rétt að vísa þessari tillögu frá, mér finnst hún óþörf og fulltrúi Sósíalistaflokksins í stjórn félagsbústaða getur haft mjög bein áhrif á það hvort að þessi verði á einhvern nátt breytt þessari könnun eða ekki. Mér finnst það oft mjög gott að spyrja sömu spurninga nokkru sinnum í röð, þannig að maður sjái árangur þar sem maður er að gera og alveg óþarf að vera með 2 kannanir í gangi á sama hlut. Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá hefur forseti ákveðið að gera stutt matarhlé í borgarráðsherberginu og fundi verður framhaldið og umræðu að loknu matarhléi.
Þá fundi í borgarstjórn Reykjavíkur framhaldið og við erum enn í lið 4 á dagskránni og umræðu tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að bæta viðhaldsþjónustu félagsbústaða í samvinnu við leigjendur heldur áfram og næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Mér langar að fylgja eftir tillögu borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörtudóttur. Þessi mál, félagsbústaða hafa verið svolítið mál okkar flokka, það að segja flokks fólksins og sósíalista. Mér finnst þetta tillagan snýr að viðhaldsmálum en það líka bara svo mikið meira sem að við höfum verið að reyna að vekja athygli félagsbústaða á og stjórnarmanna þar. Flokkur fólksins hefur verið með nokkra tillögur til að vekja athygli á til dæmis aðstæðum sem koma upp utan opnunartíma hefðbundins opnunartíma skrifstofa og þjónustumiðstöðva. Það hefur til dæmis komið upp tilfelli þar sem fólk nær ekki í nokkurn mann og hvort sem það eru helgar eða hátíðsdagar. Það hefur verið kvartað yfir því að það sé erfitt að ná í gegn í síma jafnvel á opnunartíma og að símatími hafi verið líka einfaldlega bara of þröngur. Þannig að tillögur flokks fólksins hafa til dæmis snúið að bæði neyðarnúmeri á heimasíðu sem hægt var að hringja í og einnig að fjölga breikka þennan tíma, símatímum verði fjölgað þannig að þeir séu til dæmis 2 á dag. Þannig að reyna að finna leiðir þess að auðvelda fólki að ná til félagsbústaða. Þessi tillaga sósíalistaflokksins væri ekki hér í dag nema vegna þess að það verið að koma máli við sósíalistaflokkin og flokk fólksins. Það eins og ég hef oft sagt, oft í viku, verið að hafa samband. Fólk sem að segja farir sínar ekki sléttar í þessum málum. Annars held ég að við værum ekki að ítreka að koma með einhverja tillögur til þess að reyna að fá þessa hluti lagaða. Ef allt væri í glimrandi góðu lagi þá væri engin ástæða til þess, en það bara ekki þannig. Og það eiginlega alveg sama hvaða einhverja tölur segja, einhverju könnun sem við vitum svo ekkert hvernig var uppbyggð eða hversu raunhæf hún að það sem að skiptir máli að fólk að hafa samband við okkur og kvarta, það koma ábendingar og athugasemdir og við erum að reyna að koma þeim áleiðis og þá má alveg gera einhverja tugi kannana með einhverjum flottum tölum og allt sé í gangi að það leysir ekki þennan raunveruleika. Þannig að það ekki fyrir að því linnir og fólk hafi ekki lengur þörf til þess að benda á hluti að þá munu þetta ekki svona tillögur koma fram. Þannig að ég vil svona aðeins benda líka á það sem að borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir kom inn á áðan að hún sagði að borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir væri í velferðaráði og ég hef líka fengið oft þetta svar, já, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir, þú ert fulltrúi í velferðaráði og já, það alveg frábært að vera fulltrúi í velferðaráði en staða okkar í minnihlutanum fulltrúa þar alveg nákvæmlega svo sama og hér. Við komum með tillögur og svona í langflestum tilfellum þá þeim ekki tekið. Þannig að það breytir engu, ekki, ef ég tala bara út frá mér, ég með mínar tillögur, hvort sem ég að flytja þar hér eða í velferðaráði sem aðal fulltrúi þar, það breytir engu, það niðurstaðan bara alltaf svo sama.
Svo þess vegna það þannig að maður kemur aftur og aftur með tillögurnar kannski útfærðar aðeins öðruvísi en samt lúta þær allar að sama meiði að við erum að reyna að fá þjónustuna bætta hjá félagsbústöðum og þannig að fólk fái aðgang að stjórninni og starfsfólkinu, hann nái sambandi og að stjórnar fólk í félagsbústöðum bara sér hreinlega vakið til vitundar hvernig komið fyrir sumi fólki, þannig að þeir bara bæðum líður illa, það hefur komið upp tilvik í stigagöngu milli leigjanda þar sem ekki hægt að ná í neitt eins og hátíðir og Flokkur fólksins hefur lagt til að það verði ákveðið teymi sett á laggirnar til þess að grípa það og síðan það einhvern veginn að þetta neyðanúmer og símatímar og annað slíkt. Þannig að það stöðugt ákall hlustun vegna ólíkra þátta. Viðhaldsmálin sannarlega lengi vel eitt svo allra stæðsti þáttun, leki og mygla, frásagnir af helsjúku fólki, þetta bara ekki búið. En ég verð nú að segja það samt, ég held þetta hafi eitthvað lagast. Mér finnst það að svona á þessu ári sem liðið núna, ef ég svona reyna að bera þetta saman við upphafið, þá var meira þetta í byrjun. Og ég verð líka að segja það að mér finnst ganga betur að ná inn til félagsbústaða. Það svona, ég vil ekki, það ólíku saman að jafna við hvernig það var allavega fyrst þegar þetta kjörtímabil byrjaði. Þannig að ég styð þessa tillögu og mér ekki miður að hún fari bara svona í ruslu og sagt já en þú ert nú fulltrúi í velferðarráði vegna þess að það eins ég var að segja, svo ég fari nú ekki að endurtaka mig alveg hérna, að það ekkert að hjálpa okkur í minnihlutanum að vera fulltrúi neinstaðar, það bara alltaf sama sagan. Nú, ég vil bara kannski láta þessu lokið nema með leyfi forseta, ég fæ að lesa bókun, víst ég hingað komin og hún svona Flokkur fólksins hefur margítrekað að félagsbústaðir haldi betur utanum leigjendahópinn. Það áríðandi að reyna að ná til leigjanda, þeir hafa reynt að ná eyrum yfirstjórnar en ekki gengið nógu vel. Leigjendur hafa leitað meðal annars til Flokks fólksins og beðið aðstoð að ná til yfirstjórnar félagsbústaða. Það segir sig sjálft að þegar svo komið þá eitthvað ekki að virka. Ákall hlustun vegna ólíkra þátta, verið að láta vita vandamáli með húsnæði eins og myglu og leka. Dæmi að fólk sé orðið fársjúkt og jafnvel enn ekki búið að leysa málið. Dæmi líka ýmis erfið tilvik kom upp til dæmis í stigagöngu sem leigjendur sjálfur geta ekki leyst utan opnunartíma skrifstofu. Flokkur fólksins hefur verið með ýmsar tillögur til að vekja stjórn félagsbústaða til vitundar þessi mál. Lagt hefur verið til dæmis til að símatímum verið fjölgað í 2 á dag milli 11 og 12 og 15 til 16. Einnig að neyðarnúmer sé fyrir viðhaldsþjónustu utan hefðbundis opnunartíma skrifstofu. Flokkur fólksins hefur lagt til að sett verða á laggirnar teymi til að taka á óvæntum tilvikum eða tilfellum sem uppkoma utan opnunartíma. Eitthvað sem ekki getur beðið. Margt hefur sem sagt verið reynt og enn og aftur verið að reyna núna á þessum fundi borgarstjórnar og það örugglega ekki í síðasta sinn. En allavega væri mjög gott ef að þið í meirihlutanum og formaður velferðarráðs myndir svolítið skilja stöðu okkar minnihlutafulltrúanna. Hvernig þetta að vera við þessar aðstæður, bæði hér í borgarstjórn og inn í velferðarráði. Og það bara oftast nær ekki meðtekið neitt af okkar málum. Þannig að ég sé fyrir mér næstu 2 árin þá höldum við sennilega áfram að koma hérna með ýmsar tillögur félagsbústaði. Þar til að fólk sem þar leigir telur ekki lengur ástæðu til þess að, eða finnst það ekki þurfa að hafa samband. Borgarfulltrúi lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar, Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þakka fyrir þessa ræðu, sannlega alltaf gott að ræða málefni félagsbústaða og gott að borgarfulltrúin upplifir að það sé heldur betra, heldur en í upphafi kjörtímabils, en það hefur mikil vinna að fara fram hjá félagsbústöðum í því að bæta þjónustuna, gera starfsemina skilvirkari og betri. En varðandi neyðaraðstoð þá það, ef ég endurtek það sem ég sagði áðan í ræðu minni, það auðvitað hægt að koma á opnunartíma, það hægt að hringja frá 9 til 3, alla virka daga, það hægt að senda
skilaboð og hafa sambandi gegnum hnapp á heimasíðunni. Síðan ef það kemur eitthvað upp á vegu utan opnunartíma þá eru neyðarsímanúmer sem hægt að sjá á heimasíðu félagsbústaða undir liðnum óska eftir neyðaraðstoð. Í tilfelli vatnstjóna þá hægt að hafa beint samband GSM-sími og í tilfelli rúðutjóna hægt að hafa beint samband og síðan þar fyrir utan eru oft svona tilgreindir umsjónarmenn með ákveðnum húsum þar sem við eigum margar íbúðir og þá hægt að hafa beint samband þangað. Þannig að það á að vera alveg þjónusta fyrir utan opnunartíma rétt eins og rauninni betri þjónusta heldur en hjá okkur hinum sem þurfum að bara fara í símaskrona ef okkur kemur upp á. Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið að veita andsvar. Fleiri borgarfulltrúar hafa ekki óskað eftir að koma upp í andsvörum. Þá tekur næsti máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég þakka kærlega fyrir þessa tillögu og ég ætla að samþykkja hana því að í eðli sínu hún mjög góð. Hún gengur út að bæta þjónustu og raunverulega að einfalda. Það náttúrulega verður örlög þessara tillögu eins og annarra tillagna hér í þessum sal undir stjórn þessa meirihluta. Þær fást ekki einu sinni samþykktar eða synjað eða hægt að greiða atkvæði á móti þeim. Ég ætla að greiða atkvæði með þessari tillögu því hún er frábær. Þetta líka rímar nokkuð í takti við það sem hefur verið í gangi hjá félagsbústöðum og bara til þess að smætta umræðuna eins niður forseti og vera ekki að teyfa tíma hér frá þessum fundi. Þá ætla ég til dæmis bara að nefna Írabakka 2016. Þar áttu verklega framkvæmdir og viðgerðir að vera 44 milljónir í fyrstu atrinu. Það fór allt saman fram úr og breyttist í 400 milljónir. Það var nú ekki nóg, heldur endaði sú framkvæmd í 728 milljónum. 728 milljónum. Þarna fór svo mikill peningur, tvær braggakrónur í algjört rugl því að hefði þetta verið komið til framkvæmda, þessi tillaga hér, það væri hægt að segja til og hringja eitthvað að hafa samband eftir þessa 728 milljón króna framkvæmd á Írabakka 2016 höfðu samband við með 2 leigjendur og ástandi var ekkert skárra. Þannig að ég hef alltaf spurt mig hvað varð peningana sem voru skrifaðar á viðfangsefnið Írabakki 2016. Það var leikugluggi, það var ónýtt gólf og fólki var þarna mátti sitja heima hjá sér og verða fyrir ónæði og sitja undir stillausum og vesenni í fleiri vikur og þetta var árangurinn. Þess vegna er þetta svo frábært að leggja svona tillögu fram og því að hér til dæmis kemur fram að leigjendur hafi greint frá því að samþykktar viðhalds- og viðgerðarbeiðnir hafi dregist á langinn og þeir hafi þurft að ýta á eftir því. Ef þú ert leigjandi, það átt þú ekki að þurfa að ýta á eftir verklegum framkvæmdum. Ef það er eitthvað að í íbúðinni hjá þér, þá áttu að geta haft beint samband við einhvern aðila eins og við erum að tala hér, tilkynna og þá kemur viðgerðarmaður. Ekki hvar á almenna leigumarkaðunum er það þannig að fólk þurfa að vera að ýta á eigandann að koma að gera við. Það er beinlega skylda eigandans að gera þetta. Laga ákvörðuna skylda að koma og sinna húsnæðinu sem við komum á. En ég hef líka látið mig málefni félagsbústaða varða, þá kannski á annan hátt heldur en fulltrúa Flokks fólksins og sósíalista, en það er þannig að ég óskaði eftir því á síðasta borgarráðsfundi að félagsbústaða myndi koma fyrir borgarráð og greina meðal annars frá því hvað verið er að borga í vexti af lánunum. Félagsbústaða skulda núna 45 milljarða og með þessi miklu umsvif á fasteignamarkaði þá er það nú svo að til þess að eignina glutist ekki niður í höndum félagsbústaða sem að náttúrulega dótturfélag Reykjavíkurborgar það náttúrulega verður viðhaldið að vera í lagi. Ég jafnframt bent á það að ég tel að það eigi að hætta þessum kaupum
á íbúðum fyrir félagsbústað því það væri ódýrara fyrir borgina að leigja og niðurgreiða leiguna enn frekar því að bara sá vaxtakostnaður sem að þeir bera gríðarlegur. Ég veit ekki nákvæmlega hvað, ég ætla ekki að slá því fram hér en vaxtakostnaðurinn gríðarlegur og það verður hægt að borga niður fyrir margar fjölskyldur leigu fyrir þann pening, svo ekki sem meira sagt. Svo minni ég á misgengis uppgjör félagsbústað og borgarinnar en það Reykjavíkurborg til framdráttar að félagsbústaðir eigi sem flestar íbúðir til þess að misgengið komi inn sem froða inn í uppgjör borgarinnar. Út af því líklega þessi stefna keyrð með þessum hætti að fjölga svo í eignasafninu þær verði brátt innan 2 ára með minnir 3500 íbúðir sem gerir það verkum að þetta farið að skrúfast til niður og ungt fólk getur ekki keypt þessa litlu ódýru íbúðir sem að kannski félagsbústaðir eiga, fólksflótti úr borginni og sífellt fleiri eru farin að falla þá undir viðmið félagsbústaða og komast á biðlista. Síðastri vissi voru biðlistanir í félagsbústaði 1000 manns, þannig að þetta ekkert smá viðfangsefni. Stað þess að kannski hækka launin örlítið og lækka fasteignagjöldin og reyna að hafa mannlega reisn í Reykjavík þá þessi því miður helstefna keyrð áfram að hafa þetta með þessum hætti. Útdeila gæðum, taka skattpeningana og deila þeim út sjálfur og láta alla vera að þiggja brauðmola í stað þess að auka hér sjálfbærni fólks og láta fólk lifa með mannlegri reisn. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri óskað eftir andsvar. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér langaði bara að upplýsa borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur það að það bíða 697, 1. janúar bíða 697 manns eftir félagslegu húsnæði sem var fækkun 204 frá því árið áður, þannig að það velja nú að teljast ágætis árangur eða hvað, til hvers erum við að kaupa íbúður og leigja þær út til þess að þeir sem eru tekjulægri hafi húsnæði, öruggt húsnæði og almennt teljum við nú að það sé jákvætt að fólk í Reykjavík á öllum þjóðfélagsstigum eigi í öruggt húsnæði að venda. Það eru verið að fara yfir öll viðhaldsmál hjá félagsbústöðum. Það voru 230 milljónir sem fóru á síðasta ári í svona þetta almenna viðhald. Að kalla það ekkert viðhald held ég að sé nú kannski í það minnsta miklar ýkjur. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, já það gott að fá þessar tölur upp til dagsins í dag því að ég sagði síðastri vissi það voru 1000 einstaklingur á biðlista en nú hefur komið í ljós samkvæmt borgarfulltrúum það eru 697 enda náttúrulega ef að upplýsingarnar ætti ekki að liggja hjá henni þá veit ég ekki hvar því að hún alltaf situr í stjórn félagsbústað og gott hún ekki formaður. Þessi rök að þeir sem eru tekjulægri hafi öruggt húsnæði í gegnum félagsbústaðakerfið, ég ekki alveg að kaupa það því að þeir tekjulægri vilja líka eiga. Þurfa ekki að vera komnir upp á borgina. Þurfa ekki að þiggja þessa ölmus. Þeir tekjulægri vilja nefnilega eiga eins og flestir. En sú stefna ekki keyrð inn í Reykjavík. Sú stefna ekki keyrð að hjálpa fólki út úr félagslegum aðstæðum og reyna að fara að standa á eigin fótum. Það bara því miður ekki þannig því það sífellt verið að fjölga íbúðum. Því miður. Mannleg reisn, munum það. Mannleg reisn. Ég ekki viss að mannleg reisn sé oft á tíðum þegar fólk þarf að leita á náði borgarinn og komast inn í félagslegt húsnæði því það hefur svo lág laun og hefur ekki efni á því að kaupa sér húsnæði svo megin þorra almenning sem í vinnu, því miður. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá hefur borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir óskað eftir að veita andsvar öðru sinni.
Forseti upplýsa borgarfulltrúanum það að hægt að fylgjast með tölum umsóknir á félagsbústöðum og flestar lykiltölur hjá velferðarsviði á netinu. Það eru jafnframt lagðar reglulega fram á fundum velferðarráðs og eru þá aðgengilegar þar undir fundargerðum. Hvet borgarfulltrúa til að fylgjast vel með þeim árangri sem þar að nást í þessu, en að tala félagsþjónustu sem ölmusu finnst mér fyrirleitlegt og að tala mannlega reisn í því samhengi að þeir 14.000 Reykvíkingar sem sækja einhverja félagslega þjónustu sé að fá einhverja ölmusu úr höndum borgarinnar finnst mér fáránlegt. Hér er að ræða lögbundna þjónustu sem við erum að veita og við erum að bjóða fólki sem að það kýs húsnæði. Hér hefur verið nóg af húsnæði til kaupa á boði í Reykjavík. En það að 20% af húsnæði sé á leigumarkaði og við séum með alltaf 5% hjá félagsbústöðum á nýjum byggingareitum, það sér kannski einhver ósjónmiður. Mér finnst það að vera frábær leið til þess að fjölga íbúðum, en það sjáum við það hjá félagsbústöðum núna að við getum keypt góðar, fínar íbúðir sem við getum boðið fólki sem þess óskar, því það nú engin neyddur til þess að sækja að komast í íbúð hjá félagsbústöðum. Við getum boðið fínar, góðar íbúðir af því að Reykjavíkurborg hefur gert samninga uppbyggingu víða í borginni. Þannig að sjáum við félagslega blöndun, þetta til fyrirmyndar. Björg Hilmarsdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Það sama sagan, ef eitthvað sagt þá snúið út úr málinu. Borgarfulltrúin Heiða Hilmarsdóttir virðist ekki hafa skilið það sem ég var að segja hér. Ég að tala það að allir vilja lifa með mannlegri reisn og ég ætla að minna borgarfulltrúin á það hvað að gerast til dæmis hér í Reykjavík varðandi þá sem að vinna þau störf og telja sig ekki geta lifa með mannlegri reisn út af því að Reykjavíkurborg semur ekki við það. Annað útúrsnúningur úr ræðu minni. En það eins í þessu máli eins og öðrum hér á þessum fundi. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvari og ekki hafa fleiri óskað eftir að fara á mælendaskrá undir þessu lið. Þannig að við tökum tillöguna til afgreiðslu. Það hefur borist og komið fram hér frávísunartillaga frá borgarfulltrúum Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna að vísa tillögunni frá. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna gefi merki að frávísunartillöguna. Þeir borgarfulltrúar sem á móti kunna vera og þeir borgarfulltrúar sem sitja hjá. Þannig að tillagan samþykkt með 12 atkvæðum, 3 mótatkvæðum og 8 hjásetum. Þá telst þessum lið lokið og við göngum til næsta liðar sem 5. liður á dagskránni og það tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að víkka út jafningjafræðsluna og jafningjafræðslu almennt. Þá tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, mér langar að fylgja úr hlaði tillögu Flokks fólksins varðar jafningjafræðsluna. Þetta skemmtileg tillaga finnst mér og okkur í Flokki fólksins og voru að rifja aðeins upp nokkur ár tilbaka þegar ég var formaður barnaheilla Save the Children á Íslandi sem ég var 6 ára skeið og það var mitt fyrsta árið. Þá veittu við í barnaheillum jafningjafræðslunni viðurkenningu barnaheilla og það fyrsta árið mitt sem formaður. Hugmyndin var mín þá, en stundum var það auðvitað okkar margra úr stjórn barnaheilla
En ég var einmitt að fletta upp þessari ræðu og sem endaði eitthvað á þá leið að það væri gaman að sjá jafningjafræðsluna vaxa og blómstra og svo núna 2020 þá finnst mér ég vera svolítið að reyna að fylgja því eftir að sjá jafningjafræðsluna vaxa og blómstra með þessari tillögu. En ég náttúrulega öllu búin með tilbúin í slaginn og vænti einskis, bara kem hér að hóvarð og lítillæti. Ég veit að ég í minnihluta en ég ætla bara að lesa tillöguna. Og hún hljóðar svona. Tillaga Flokks fólksins er að fjölga stöðugildum jafningjafræðara 2 og að fræðslan nái til fleiri sviða og skoða verði hvort betur hendi að ráða yngri þjálfara sem hefðu það hlutverk að miðla eða þjálfa tómstundum, leikjum og list. Ég nú kannski strax segja hérna að ráða yngri þjálfari kannski ekki alveg rétta hugtakið þegar ég voru að hugsa, við erum auðvitað ekki að tala um það, hér er auðvitað verið að tala um yngri þjálfara sem myndu ekki vera á neinum ráðningarsamningi eins og fræðarar, en ég skýri það betur eftir. Fræðarar eru nú 11 og fræða ungmenni það sem endurspegla unglinga og ungmenna menningu hvers tíma. Nú anna fræðarar ekki eftirspurn og skortur á fræðurum yfir vetratíman. Markmiðið með fjölgun að jafningjafræðslan geti unnið meira í samræmi við reglur jafningjafræðslu sem að starfa allt árið kring, heimsækja félagsmiðstöðvar, grunn-, framhalds- og vinnuskóla og fræðslan snúi að margvíslegum málefnum og hópeflisleikjum. Þetta beint tekið úr reglum jafningjafræðslu. Flokkur fólksins leggur jafnframt til að aldursbil fræðara færist neðar og kallist þeir þá frekar jafningjaþjálfarar. Þjálfun yngri jafningjaþjálfara annars eðlis en fræðara jafningjafræðslunar, enda að ræða önnur svið. Þeirra hlutverk væri aðeins að þjálfa eða miðla, svo sem tómstundum, leikjum og ég tek sem dæmi spil á spil, hljóðfæri, syngja, leiklist, hönnun, saum, teiknun, málun, leirun, dans. Það alls konar dans sem að krakkar í grunnskólum efri bekkjum að læra streetdans, zumba, hiphop, jóga, síðan skapandi hreyfingu gæti komið til greina og annað sem bara telur sig hafa færni í og langar til að miðla til annara krakka. Þjálfun þá þessa hóps sem kannski ég sé fyrir mig sem eldri nemendur grunnskóla gæti átt heima í félagsmiðstöðunum eða í skóla- og tómstundastarfi grunnskólabarnanna. Ávallt skal þó gæta að því að ungmenni, þessi hópur sem við nú tala þetta undir 18 ára, að þau verða aldrei sett í aðstæður sem þau ráð ekki við eða bara yfir höfuð líður ekki vel í. Markmið jafningjafræðslunar, ef ég fer aðeins inn í greinagerðina, metnaðarfullt og næri við mörg svið og meðal annars skemmta sér saman og byggja upp vináttutengsl eins og segir í reglum. Fræðslan einskorðast núna að mestu við fræðslu sem að því að styrkja sjálfsmynd og byggja upp sjálfstraust og öryggi. Sá þáttur getur aðeins verið í höndum eldri fræðara sem hafa gengið gegnum strangt ráðningaferli og 3 vikna undirbúningsnámskeið. Og þá kemur þessi viðbót sem ég að hugsa meðal grunnskólanema býr mikil færni á ýmsum sviðum og finnst borgarfulltrúa Flokks fólksins það eftirsóknarvert að skoða hvort þau hafi áhuga á að miðla til annarra barna sem vilja meðtaka og læra. Þjálfun yngri þjálfara gæti tengst sérstökum tómstundadögum í skólum eins og ég sagði áðan, félagsmiðstöð eða þemadögum sem dæmi nálgun og hér ég bara að skoða hugmyndir. En slíkir dagar sem eru í gangi eins og þemadagar krefjast skipulagning og samvinnu þeirra sem að koma og þarna þyrfti að koma að kennarar, starfsmenn, félagsmiðstöð og þetta allt saman með leyfi foreldra þegar við erum að tala um þennan aldurshóp. En mikilvægt að þarna fengju allir tækifæri sem vildu. Flokkur fólks leggur til að fulltrúar hins hússins hitti fulltrúar skóla- og frístundasviðs og félagsmiðstöð til að fara yfir hvaða möguleikar í stöðinni. Jafningjafræðara fræða ungmenni í vinnuskólum á sumrin. Flestir fræðara jafningjafræðslun í námi á vetrum og vetrum þegar þau eru byrjuð í skólanum hafa þau þurft að fá frí úr tímum. Og borgarfulltrúa Flokks fólksins finnst mikilvægt að fræðslan geti verið jafnari allt árið og þannig meira samræmi við reglur jafningjafræðslunar.
En eftirspurn eftir fræðurum nefnilega mikil. Starfsemin eins og hún í dag langt í frá að vera fullnýtt ef tekið mið að reglunum. Flokkaflokkur leggur til að reyna að mæta semja að fræðara jafningjafræðslun fái einingar eða punkta sem hluta af áfengum sem þau eru hugsanlega í framhaldsskólum eins og íþróttaáfengum eða félagsfræði, sálfræði áfengum eða eitthvað slíkt. Mælst til að íþrótt- og tómstundaráð eigi frumkvæði að slíku samtali við framhaldsskólana og menntaöföld en eins og við vitum jafningjafræðslan undir íþrótt- og tómstundaráði. Fleiri stöðugildi gætu auðvelda jafningjafræðslunni að sinna þessu mikilvæga hlutverki sínu því þá myndi fræðslan dreifast á fleiri fræðara og í þessu samhengi má geta þess að vetrarfræðslan fjármögnuð með styrk og lýðheilsusjóði þar sem fræðara fá greitt fyrir hverja fræðslu. Hugmyndafræði jafningjafræðslunar gulls í gildi. Þetta einstakt. Það auðvitað löngum þekkt að börn og unglingar meðtaka oft betur og skýrar fræðslu, kennslu og leiðbeininga frá jafningjum sínum, frekar en fullorðnum. Og fræðsla jafningjafræðslunar gagnvirk og unnin á jafnréttisgrundvelli. Grundvöllur jafningjafræðslu að sá sem kennir og sá sem meðtekur hafa svipaðan reynsluheim. Borgarfulltrúaflokksins hefur mikinn áhuga á að fleiri geti notið góðs af þessu, bæði sem miðlarar og einnig sem meðtakendur. Mér langar aðeins að segja að þegar ég var að hugsa þetta, ég enda búin að ræða við marga og hitta jafningjafræðsluna á ITR og undirbúa þetta eins vel og ég get. Maður veit aldrei ef maður kemur tillögu hérna á maður að útfæra hana eða nákvæmlega reyna að vinna einhvern veginn upp í hendur á fólki. Ég hef bæði fengið bágt fyrir það og ég hef líka fengið bágt fyrir að vera með óútfærða tillögu. Þannig maður veit aldrei almennilega hvernig nú best að afgreiða mál hér þegar maður að reyna að setja saman einhverjar tillögur. Þannig að annars vegar, þá heldur maður alltaf að maður þurfa að klára þetta alla leið sem bara ekki hægt. Það náttúrulega starfsfólk hér í borginni sem með færni og getur til þess að halda áfram með tillöguna. Þannig að hér ekkert eitthvað endanlegt. Ég reyndi að ná þessu eins langt og ég náði með að vera ekki starfsmaður, heldur bara borgarfulltrúi. En mér ætti þetta ekkert gott að heyra hérna eftir, já, þetta nú bara alls ekkert útfært hjá þér. Þannig að ég vil bara strax orða það að ég meina auðvitað gæti ég farið að útfæra þetta þannig að það væri hægt bara að fara að byrja á sem það náttúrulega bara ekkert vit í því. En ég vil samt að við aðeins stöldrum við bara hvað þetta mikilvæg hugmyndafræði, þessi jafningjafræðsla, hvað hún hérna, hvað hún að gera krökkunum gott ef vel tekst til. Og þetta og líka leyfa kannski mitt aðeins yngri krökkum og þá alls ekkert of ungum krökkum en það stutt á milli að vera að útskrifast úr grunnskóla, kannski síðast ári grunnskóla og síðan haustið eða í ágúst ertu komin í framhaldsskóla, það ekki eins og að sé heiminn og hafa þarna milli. En það væri vel hægt að skoða að leyfa eldri bekkjum grunnskóla að sína færni eða vilja og þjálfa og hjálpa öðrum krökkum kannski að kynnast nýjum hlutum. En eins og ég segi, þetta þarf alltaf að vera í samhengi við að allir séu sammála og allir séu með. Já, ég var reyndar búin að ræða við fjármálastjóran hvað þetta myndi kosta. Ég bara glemdi þeim upplýsingum á borðinu mínu. Þannig að ég held svona bara, ég fari að hætta þessu og legg þetta bara í dóm meiri hlutans, hvað þeir vilja gera við þetta. Já. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi máli sínu og næst á mælendaskrá Sigríður Arndís Jóhannesdóttir, borgarfulltrúi. En forseti, borgarstjóri og ágætu borgarfulltrúar og aðrir áhorfendur. Ég fagna því að við séum að ræða tillögu jafningjafræðslu heimshússins. Enda þetta starf búið að vera frá 1996 og búin að skila gríðarlega góðu og flottu starfi. En hvað jafningjafræðslan? Jafningjafræðslan danskri fyrirmynd þar sem að ungir fræða unga.
Í því felst að forvarnir eru skipulagðar og framkvæmdar af ungu fólki fyrir ungt fólk á aldrinum 16–20 ára. Jafningjafræðslan starfar náið með ólíkum sviðum borgarinnar. Á sumrin fara þau með fræðsluna sína út í vinnuskóla sem hluti af umhverfis- og skipulagssviði og einnig komaðu með sína fræðslu inn í sértækt hópastarf sem unnið á skóla- og frístundastarfi í samvinnu við vinnuskólan. Að starfa sem jafningjafræðari, sem svolítið flott orð, mjög eftirsóknarvert og allir fræðarar þurfa að ganga í gegnum strangt ráðningarferli og inntökupróf. Starfið krefjandi og fræðarar verður að vera vel í stakk búnir til að taka á móti viðfangsefnum og verkefnum og ýmsu tagi og þess vegna hljóta þeir þess að 3 vikna námskeið. Á undirbúningsnámskeiðinu kennt ýmis hagnætt fræði frá fagfólki ásamt því að fræðarar eru þjálfaðir í ræðbeitingu og framkomu. Það mikill metnaður lagður í störf jafningjafræðslunnar, enda unnið með ungmenni sem hafa þroska og getu til að takast á við þetta krefjandi verkefni. Því það mjög tvíbent að setja þetta ábyrgðarhlutverk á herðar yngra ungmenna sem enn að taka út þroska sinn. Við þurfum að huga að og einblína frekar á þau verkefni sem eru unnin á jafningjagrundvelli á þessu aldursstigi. Verkefni sem hentar þeirra þroska. Ég tel það margfalt skilvirkara að styrkja þau verkefni sem verið að vinna á jafningjagrundvelli, til dæmis eins og styrkja pott ungmennaráða sem veita ungmennum fjármagn til að framkvæma verkefni í þeirra nærumhverfi. Einnig að við horfum til vinaliðaverkefnisins þar sem krakkar aðstoða krakka í skipulögðu starfi í frímínútum, en þetta verkefni í 19 skólum borgarinnar. Mjög árangursríkt meðal þeirra sem þiggja aðstoð vinaliðana og ekki síður meðal vinaliðana sjálfra. Víða komast færri að en vilja. Síðan langar mig líka að nefna starf sem fer fram inn í félagsmiðstöðunum. En það gríðarlega mikilvægt og það mikið fagstarf sem fer þar fram. Í því starfi stöðugt verið að styrkja hæfileika hvers og eins með ólíkum aðferðum. Í hverri félagsmiðstöð við með vel þjálfað og fagmennta starfsfólk sem starfa með börnum og ungmennum okkar. Við leggjum áherslu á félagslega virkni með ólíkum tómstundar, menninga og listastarfi. Umhverfi þar sem hver og einn einstaklingur fær að njóta sín á sínum forsendum og á sínum hraða. Eins og staðan í dag, þá jafningjafræðslan að sinna öllum þeim mikilvægu verkefnum sem komin á þeirra borð. Bæði að vetri til og á sumri, samkvæmt mínum bestu upplýsingum. Það kemur því ekki heim og saman við þá fullyrðingar borgarfulltrúa Flokks fólksins að fræðarar ann ekki eftirspurn og skortur sé á fræðurum yfir vetrartíman. Með tillögunum að jafningjafræðsla verði í boði fyrir yngri ungmenni verulega líkur á því að það frábæra starf sem hefur verið unnið á vegum Hinshúsin verði útþynnt og skili ekki sínum tilgangi. Ég legg því til að við leyfum jafningjafræðslunni að njóta sín á þeim forsendum sem hún hefur starfað á undanförnum árum og við kappkostum við að láta vera eftirsóknarvert að eldri ungmenni bjóði sig fram í þetta hlutverk. Að sama skapi held ég að yngri ungmenni eigi að fá að njóta góðs af þeim úrræðum og verkefnum sem sniðin hafa verið að þeirra aldri og þroska. Vinalega verkefni, starf félagsmiðstöðna og öflust starf ungmennaráða. Hugmyndin að þeir fræðarar sem taka þátt í starfinu og veturnar fái einingum frá sínum menntaskóla hins vegar eitthvað sem verðskuldar nánari skoðun. En það á heima á borði mennta og menningarmálaráðuneytisins. Því legg ég til að við fellum þessa tillögu. Takk fyrir. Þá
hefur Sigríður Arndís Jóhannesdóttir lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar og það Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn, ég þakka Sigríði Arndísi Jóhannesdóttur borgarfulltrúa fyrir sitt innlegg sem að ég heyrði að hún að vanda sig afskaplega vel með, nema að hún hefur ekki gert eins og ég, borgarfulltrúi Flokksfólksins, farið á fund jafningjafræðslunnar nýlega. Já, málið þannig að þau sögðu mér að það skortur á fræðum og þau anni ekki eftirspurn og þau séu aðalega að vinna á sumrin með vinnuskólana en því miður getur þau ekki annað eftirspurn á vetrum af því að fræðarar væru í námi og mættu ekki vera mikið að því að koma eða þurfa að taka frí í skólanum úr tímum. Og þaðan koma nú þær upplýsingar. Nú ég reynda líka búin að sitja með ITR á fundi vegna málsins og það ekkert í samræmi við það sem borgarfulltrúin Sigríður Arndís Jóhannesdóttir var að segja. Þannig ég legg nú til að borgarfulltrúin fari inn í borgarkerfið og hitti þessa aðila og viti hvort hún fá ekki svona allavega sömu svipaðar upplýsingar og sá borgarfulltrúi sem hér stendur. En svona aðeins að öðru þá nú komið upplýsingar að því að tillagan var í rauninni annars vegar að fjölga stöðugildum. Ég vil gjarnan einmitt sjá þessa fræðara vera fleiri til þess að geta fylgt þessum reglum og farið í grunn- og framhaldsskóla á vetrum og félagsmiðstöðvar eins og reglur jafningjafræðslu segja til og það kostar mánað á mánuði fyrir einn nýjan fræðara 375.000 krónur samkvæmt upplýsingum frá fjármálastjóra í morgun. Þannig bara svo við höfum nokkra hugmyndum hvað þetta fyrir 2 þá fræðara á mánuði, þá erum við að tala þarna um 700.000 krónur á mánuði. Þetta væri hægt að taka það af liðnum ófyrir séð. Nú fer hún að slá, ég ætla að fá að koma aftur þá í ræðið, takk. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar eða svara ansvari Sigríður Arndís Jóhannesdóttir. Forseti og borgarfulltrúar, takk fyrir, það var nefnilega það sem ég gerði, Kolbrún, að afla mér upplýsinga hjá þeim sem bera ábyrgð á þessu frábæra starfi, jafningjafræðsluna og öðru því starfi sem eru unnin á jafningjagrundvelli í borginu okkar. Takk. Þá hefur Sigríður Arndís Jóhannesdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari eða veita ansvar öðru sinni Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, borgarstjórn. Það náttúrulega áhugavert ef það svona eitthvað misræmi í upplýsingum, en ég held nú samt sem áður að jafningjafræðslan myndi alveg þiggja fleiri stöðugildi og kannski að sá hluti tillögunar myndi fá hljóta náð fyrir augum meiri hlutans. Hins vegar þessi útvíkkun, hugmyndin var ekki síður að ITR myndi mögulega eiga samvinnu og samstarf við skóla- og frístundaráð og það var jafnvel þótti svolítið spennandi að þessi 2 svið myndu tala saman og ég að leggja til líka að borgin eigi frumkvæði að samtali við menntamála yfirvöld möguleika á einingum. Við þurfum ekki alltaf að bíða eftir eitthvað gerist. Meirihlutin í þessari borg og við öll saman, ef við myndum nú geta unnið saman, þá getum við líka ýtt svolítið málum á stað með því að ringja og segja, heyrðu, eigum við að hittast og spjalla hlutina. Hvað segið þið nú að skoða þetta? Það þetta gaman fyrir þessu ungmenni, bara til þess að geta, bara að því það að vera fræðari bara mikil fræðsla og reynsla. Og það svo sjálfsagt að skoða hvort það möguleiki að gera úr þessu einhverjar einingar í viðeigandi áföngum í framhaldsskóla. En borgin má alveg eiga meira frumkvæði að svona málum. Það þarf ekki alltaf bara að segja þetta nú ekki okkar,
þetta nú ríkisins, þetta nú þeirra, það svolítið tónnin að það eins og megi ekki hafa frumkvæði að hlutum hér. Ég sé ekkert að því og ég meina ef við viljum aldrei eiga neitt frumkvæði, þá gerast hlutinni bara á hraða snílsins. Þannig að ég hefði viljað leggja þetta en ég heyri nú svo sem að þetta allt saman farið í vaskinn, þannig að það svo sem ekkert að fara að gera annað en að bera þetta upp til atkvæða og fella þessa tillögu með ykkar einsmanns meirihluta og kannski verður nú fleiri sem muni fellana, en ég ætla að fá að koma aftur upp í ræðin. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og næst á mælendaskrá þá Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi. Já, virðulegi forseti og borgarstjórn. Ég hef sjálf reynslu af þessu að vera að fræða sem í svona jafningafræðslu en þá reyndar á menntaskólastigi og mér finnst það bara auðvitað vera mjög fín til það. Mér skilst ganga út á að víkka út starfsemina og bjóða upp á eins konar námskeið sem jafnaldrar að fræða jafnaldra og augljóslega þyrfti að tryggja að yngri þjálfarar fengju betri þjálfun jafnvel en stendur að eins og núna eða jafnvel allan að jafn góða. En ég held að jafnvel unglingar og grunnskólastigi skorti sannarlega ekki þroskan í verkið og ég tel skrekk vera kannski skýrasta dæmi það. Það eru til og með 15 ár síðan ég tók þátt í skrekki og við settum upp dansrútínur og völdum söngva og útfærðum verkin alveg sjálf með vissulega kannski listarænu innleggi að hálfu foreldris en meira var það nú ekki. Hvað þá á menntaskólastigi? Þetta er alveg eitthvað sem væri vel gerlegt og held ég gæti bara leitt á góðu. En ég myndi segja að það væri bara algjör synd að slá þessa tillögu alveg út af borðinu. Annarkot kjósum við bara með henni eða í það minnst að vísa henni til fagráða því að ég held að það sé ljóst að það sakar aldrei að gefa úlingum á eldra eða yngra stigi meiri tækifæri til þess að þróa með sér svona leiðtogaþjálfun. Takk. Þá hefur Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá aftur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, já, ég vil nú kannski bara ljúka þessu með því að enn og aftur segja að samkvæmt reglum jafningjafræðslu þá henni ætlað og hugmyndin var að hún myndi starfa allt árið kring og heimsækja félagsmiðstöð grunn framhaldsskóla og þetta vinnuskólana sem eru á sumrin. En þetta bara ekki að ganga upp. Ég held að hvort það var í fyrra sem að þeir náðu að fara í einhverja 2-3 framhaldsskóla og það var alltaf sama sagan, það skortur bara einfaldlega á veturnar, eru bara fræðarnir, 11 fræðar í öðru og þetta eru ekkert alltaf hægt að hlaupa úr tímum og það ekkert allir skólar sem eru tilbúnir til þess að gefa færi á því. Þannig að það í mörg horn að líta ef við ætlum eitthvað að reyna aðeins að skoða þetta en ég aðalega að horfa á að reyna að fá þetta meira í samræmi við reglur jafningjafræðslu og hins húsin sem til eru og þannig að ég rauninni til að byggð á því að reyna að uppfylla þær reglur betur. Og þegar maður með svona einhverja góða hugmynd í gangi eins og jafningjafræðslan og þetta náttúrulega ekkert að byrja að þá þetta freistandi að gera aðeins meira úr þessu. Það alveg tilefni til og það það sem að mér langar til að sjá gerast í þessari borg. Það einmitt bara að hún fá að vaksa og þróast og það verður aðeins bætt í þetta. Við erum að tala smáeyra hérna með peningamálin í borginni og hvert þeir stundum fara peningarnir. Ég meina, ef það væri ekki hægt að setja í þetta í 1-2 stöðugildi, þá hvað? Varðandi yngri þjálfarana sem eru einmitt kannski að ljúka
10. bekk grunnskóla á einu árinu og eru orðnir menntaskóla nemar á því sama ári. Þannig að þið sjáu að þarna svo sjálfsagt að færa sig aðeins neðar og líka bara þetta verður allt saman á þeirra forsendum. Og krakkar hafa mjög gaman að því að sýna öðrum krökkum. Þau eru að stunda allskyns tómstundur og íþróttir og það svo mikil færni meðal grunnskólakrakka. Þetta eru svo mikil sérfræðingar allt saman. Og þau hafa svo gaman að sýna og bara fyrir önnur börn að koma og meðtaka. Og það aðeins það sem við þurfum að gera, jafningjafræðslan, skóla- og frístundaráð og ITR, ef að þeir myndu vinna saman, það að skapa einhvers konar vettvang, byrja að sjá hvernig svona gengur. Og það hægt að leika sér með þetta á alla kanta. Þannig að það sem ég að segja hér að þið í borgarstjórn sem ráðið, að þið þurfum aðeins að leyfa ykkur að hugsa út fyrir boxið. Ekki alltaf vera svona rígneldi niður og finnast þið aldrei geta aðeins tekið eitthvað skref. Það engar áhættur hér, því að þetta verður allt í höndum fagfólks. Þannig að til dæmis það bara að hefði mátt vísa þessari tillögu til ITR til að fá tækifæri til þess að móða úr henni. Það hefði til dæmis ekki skaðað þennan meiri hluta mikið. Og þá hefði þeir hugsanlega hjá ITR geta þá bara spilað úr þessu, kannski tekið hluta þessu núna, geymt annað þar til seinna og svo framvegis. En nú fá þau ekki tækifæri til þess vegna þess að henni verður slátrað hér og nú og þetta svo sem hugmyndin og tillagan til skráði á pappírum og ITR getur alltaf tekið þetta aftur upp eða vill og hver annar. En samt sem áður, þetta lýsir dálítið hugarfari ykkar hérna í meirihlutanum. Hvað svona miklar hindranir og mikil hræðsla og það nú ekki eins og að sé verið að leggja til hérna einhversi settur í lífshættu. Eins og ég var að segja, hér þarf að stíga varlega til jarðar þegar maður með grunnskólabörn og það foreldrarnir og kennararnir og allir með. Þannig að ég nú bara svona, þetta búið mál núna og ég svo sem gerði mig grein fyrir að það myndi verða, en svona bara loka kannski smá svona ráðlegging til ykkar í meirihlutanum, bara slakið hans á, verði ekki svona rosalega rígneld og föst og stíf og ósveigjanleg. Leyfið þið líka börnunum að fá tækifæri, það skaðar ekki neitt, þetta allt í lagi, við komumst öll heim og getum hvílt okkur og það kemur dagur eftir þennan dag og allt hvað eina. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi máli sem næst á mælendaskrá Pál Bartošek, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ég þakka borgarfulltrúi Kolbrúnu Baldursdóttir hennar hlýður á til okkar hvernig við getum gert hluti betur hér í borgarstjórn. Það svona stundum misjafnt hvort það sé betur tekið í það að tillögur sé felldar eða þeim vísað, en það bara eins og það gerist. Ég efa það ekki að það góður hugur sem liggur að baki tillögunni, en ég fellst enga síður á það henni verði hafnað með þeim rökum sem kom fram í ágættiræðu Sigríðar Arndísar Jónsdóttur hér áðan. Mér langar þó bara aðeins að segja örstutt og ég vil við pössum okkur aðeins á einu í þessari umræðu hér, eða öðrum umræðum. Það svo staðreynd að við erum auðvitað stjórnarmenn og stjórnarfólk í sveitarfélagi, sem því það eilítið varasamt að mínu mati það við notum fundi eða samskipti okkar við starfsfólk sveitarfélags máli okkar til stuðnings. Það að segja einhver, og ég held að við ættum aðeins að passa okkur á því, að svona með rökum, ég hitti starfsfólk þessa sviðs og það var ánægt með þetta og svo kemur einhver annar og segir, ég talaði sama starfsfólk og það hafði sínar efasemdir. Ég held að sama hvaða afstöðu tökundum mála, þá ættum við að reyna að halda fólkinu sem vinnur í borginni fyrir utan þessa umræðu. Það að við getum auðvitað sjálfsögðu leita okkur leiðsagnar útfærslu og hín og þessu eftir þeim eðlilegu boðleiðum sem liggja innan borgarkerfisins, en við látum ekki túlka eitthvað sem við segjum hér í þessari pontu sem stuðnings starfsfólksfíðis eða neins annars við það sem við séum að gera. Vegna þess að ég held að það fari ekki vel á því að starfsfólk borgarinnar, embættismenn séu dregnir inn í okkar rökræður með þessum hætti. Við ættum bara að gera okkar hugmyndir á okkar hugmyndum og láta þær standa og falla með okkar rökum en ekki vísa til samtala við starfsfólk eða embættismenn borgarinnar. Þá hefur Pál Bartošek, borgarfulltrúi máli og Óskar Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi eftir að veita ansvar.
Forseti borgarstjórn, borgarfulltrúi Pavel Bartósek nú aðeins að misskilja umræðina. Hins vegar það sem maður gerir kannski gjarnan og ef maður ekki gerir þá fær maður skammir í hattinn en maður reynir kannski aðeins að undirbúa sig þegar maður er að setja saman einhverja hugmynd og það sem maður er þá að leita eftir er bara eftir staðreyndum eins og hvað eru margir sem starfa við þetta eða hvað eru mörg svona mál og hvað eru mörg hinsegin mál og það er nú einungis það sem að ég var að vísa í, ég sagði það aldrei áðan í minni ræðu að einhver hafi verið eitthvað að styðja þessa tillögu en það var hún svo sem bara að þróast alveg allt fram á föstudeginum síðastliðinn. En hins vegar leitaði ég mér upplýsinga hvað margir eins og hvað mörg stöðugildi eru, hvað myndi kosta að bæta við stöðugildum, hversu mikið erindi á sumrun og vetrum og svo framvegis. Og það er það sem að verið var að vísa í og það er það sem að mér og borgarfulltrúa Sigríði Arndísi Jóhannesdóttur kannski greindi á að það væri að hver eftirspurnin var. Svo ég bara biðja borgarfulltrúa Pavel Bartósek að hlusta aðeins betur. Við vorum að tala bara blákalda staðreyndir hér, hver eftirspurnin eftir fræðurum en ekki hvort að einhverjum líki vel við hitt eða þetta. Allavega er ég ekki með slíkar upplýsingar en það hefði náttúrulega alveg gaman að fá að vita það hvort að þeim þarna úti á fíldinni hefði líka til hann en svo þetta bara leiðréttist aðeins Pavel Bartósek borgarfulltrúi. Þá er andsvörum lokið og ekki hafa fleiri kvartsir ljós undir þessum lið. Þannig að þá er gengið til atkvæðagreiðslu, eru allir borgarfulltrúar í sal, svo virðist ekki vera. Já, eru allir borgarfulltrúar komin í sal, þannig að þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlega skipið merki. Nei, það er ekki til málsfara tillögu. Já, tillagan sem liggur fyrir. Það er bara tillagan sem var lagt fyrir af halvu borgarfulltrúa Kolbrúnar Baldursdóttur sem er hér til atkvæðagreiðslu. Þannig að þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlega skipið merki. Það eru 2. Þeir sem á móti kunna vera, það eru 12. Þannig að tillagan er felld með 12 atkvæðum á móti 3. Já. 2. Á móti 2. Já. Þá telst þessum dagskrárliði lokið og er gengið til næsta liðar á dagskrá sem er kosning í fjölmenningarráð. Tekið er fyrir 7. dagskrámál sem er kosning í fjölmenningarráð. Þar er lagt til að Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir taki sæti sem varamaður í fjölmenningarráði í staðs Alexander Vítor Bogdanski. Það skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum og er það samþykkt. Þá er gengið til 7. liðar á dagskrá sem er kosning í íbúða á Breiðholts og þar er lagt til að Jórunn Pála Jónsdóttir taki sæti íbúða á Breiðholts í stað Egils Þórs Jónssonar og það skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Og er það samþykkt. Er þá gengið til 8. dagskrárliðar sem er fundargerð borgarráðs frá 23. janúar og fundargerð borgarráðs frá 30. janúar. Það eru boðar bókanir og ræður, augnablik. Til máls tekur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi.
Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég hérna með bókun frá fundargerð borgarráðs 23. janúar sem að þar undir dagskrárlið 3 þar sem að undir þeim dagskrárlið fundargerð innkauparáðs frá 16. janúar. Bókunin hljóðar svo með leyfi forseta: enn vindur rammasamningur stýribúnað umferðarljósa upp á sig á neikvæðan hátt og ljóst að því máli hvergi nærri lokið. Borgarstjóri sagði á borgarstjórnarfundi fyrir nokkrum misserum að útboðið snerist nokkra ljósahausa sem þyrfti að endurnýja en síðan kom í ljós að útboðið var rúma 500 milljónir. Í kjölfar kæru sem barst úrskurðarnefnd útboðsmála vegna útboðsins dró Reykjavíkurborg útboðið tilbaka. Í fundargerð innkauparáðs lagt fram bréf lögmanns þar sem þess var krafist að innkauparáð myndi endurskoða afstöðu sína þeirri kröfu var hafnað. Forvitnilegt að vita hvort Reykjavíkurborg sé búin að svara kærunni. Óskaði eftir að borgarráð fái öll gögn sem Reykjavíkurborg hefur látið kærunefnd útboðsmáli í té vegna kæru stýribúnað umferðarljósa og skal ekkert undanskilið. Eftirfarandi spurninga bíða svara: Reykjavíkurborg búin að svara kæru sem til meðferðar hjá kærunefnd útboðsmála rammasamning stýribúnað umferðarljósa? Það virkilega svo að sama fyrirtæki hefur verið í viðskiptum við Reykjavíkurborg á þessu tiltekna sviði allt frá árinu 1979 eins og kemur fram í fundargögnum innkauparáðs? Hvaða fyrirtæki hafa þjónustað Reykjavíkurborg í ljósastýringu frá 1979? Og að lokum, hvað hefur Reykjavík verið mörg útboð á ljósastýringabúnaði frá árinu 2020? Ég sendi þessa tilvitnun líku, ég sendi þessa bókun á ritara. Bestu þakkir, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Vigdís Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Og bókun hefur verið boðið. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það var óskemmtilegt í morgun að þegar maður leit í blöðin að sjá að þetta verkfall var komið á sem stóð frá klukkan 12:30 í dag og strax var farið að lýsa hversu mikil áhrif og afleiðingar þetta hafiði á foreldra og börnin í dag. Afsakið Kolbrún, undir hvaða lið? Já, þetta undir 14. lið, fundargerð borgarráðs. Þetta undir 14. lið, kynning á kjarasamningum í borgarráði 30. janúar klukkan, Takk fyrir. Takk fyrir, já. Þá held ég áfram sem þá var horfið. Já, en það sem mér hefði langað að gera og reynda að fá framgengt var að við myndum ræða þetta í dag. Hvert við erum að stefna og hvert borgarstjóri kannski að stefna því að þetta allt saman borgarstjóri, það samninganefndin í umboði borgarstjóra, þannig að hann þessi ábyrgðaraðili þegar uppi staðið. Hvað mun nú ske og hvernig þetta verður fyrir okkur í borginni, börn, foreldra og atvinnulífið ef kemur til verkfalls? Því að ég veit ekki, það getur þetta samist á morgun en mér finnst að við ekki alveg geta hunsa þessa umræðu en forseti borgarstjórnar hafnaði því að þetta kemur á dagskrá í dag og gaf ekki séns á að það yrði kosið. Þannig að ég vil gjarna bara ræða þetta núna eða allavega segja nokkur orð þetta því að náist ekki samningar fyrir 17. febrúar þá leggja félagsmenn Eflingar niður störf og það verður ótímabundið. Það mun eins og þið vitið hafa gríðarlega áhrif og nú strax í dag þá var dæmi það að foreldrar þurftu að fara heim úr vinnu en líka að það þurftu að sækja börn, fara með þau heim, gefa þeim að borða, fara með þau aftur á leikskólan því að ekki gátu börnin komið með nesti í leikskólan sem bara vegna annara ástæðina. Ég veit ekki alveg hvort við höfum hugsað dæmi til enda hvernig þetta ef að til kemur að verði verkfall. Það náttúrulega dálítið rosalegt og við myndum bara að horfa á velferðarsviðið að þá höfum við einmitt fulltrúar á velferðarsviði í velferðaráði fengið upplýsingar
hvað þetta þýðir og þá erum við bara að tala þá sem þiggja þjónustu velferðar frá velferðarsviði og það að sjálfsögðu verið að undirbúa það ef að til kæmi að verði verkfall en 700 starfsmenn í 450 stöðugildum leggja niður störf á velferðarsviði í næstu viku komið til verkfalls og þetta er annars vegar hálfu dagur og hins vegar í sólarhring í vikunni þar á eftir það annars vegar 2 sólarhringar og hins vegar hálfu dagur og hér að ræða 2000 notendur sem munu fá skerta þjónustu og það alveg óvíst hversu vel það gengur að fá einhverja undanþágur þá verði auðvitað einhverjar undanþágur en verkfallið mun ná til félagslegra heimaþjónustu og öryggis og innlitsgistiskýla heimili fyrir tvígreinda einstaklinga stuðningsþjónustu fyrir fólk í Housing First hjúkrunarheimili og búsetu fyrir geðfatlaða félagsmiðstöður og svona gæti listin haldið áfram. Nú bara spurningin, kannski borgarstjóri geti svarað því því að það nú eins og þannig að þó svo samninganefndin hafi náttúrulega umboð og að færa alveg sitt svigrúm að þá þetta í rauninni í höndum eins einstaklings. Það framkvæmdastjóra borgarinnar og það væri þetta fróðlegt að vita hversu langt á þetta ganga, hvað erum við að fara að tala langt verkfall ef til kemur og hvort að borgarstjóri sé búin að gera sig grein fyrir hversu alvarlegar afleiðingar þetta geti haft fyrir fjöldan allan af ungum og eldri og bara erfiðleika í sambandi við svo margt í þessu og þegar einu sinni svona verkfalli komið á þá getur verið bara þar mikið til að það breytist eitthvað því að harka færist í leikinn og það alveg óvíst hvað við erum að tala langan tíma ef að þetta skellur á. Vist ekki nóg að borgarstjóri lýsingur áhyggjum sínum, það náttúrulega segir ekki neitt. Hér spurningin að taka ábyrgð. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu, forseti vill taka fram að svo lýsing sem kemur fram í orði borgarfulltrúans rétt, að það var óskað þess að málið tekið inn dagskrá með afbrigðum en forseti kaus ekki að verða fyrir bóskan bauð í staðinn borgarfulltrúum að ræða málið undir fundargerðum borgarráðs þar sem málið var til umræðu á sínum tíma. En forsetið einnig upplýsa það að borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefði sett sig á mælendaskrá í málinu. Næst, eða undir þessum lið. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Jórunn Pála Jónasdóttir, borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn, ég vil taka til máls undir fundargerð borgarráðs frá 23. janúar síðastliðinn, 5. lið, þar sem fjallar tíðni strætó. En sem sagt á haustmánuðin 2018 var samþykkt hér í borgarstjórn að auka tíðni á nokkrum leiðum niður í 7,5 mínútu. En þessi breyting átti að taka gildi 1. janúar, eða sem sagt, já, núna í janúar og ekkert hefur frest af henni. Í borgarráði var tillaga Sjálfstæðisflokks að beina þessu til stjórnar strætó samþykkt en upphaflega tillagan breytinguna var hins vegar samþykkt hér, það svona fyrir sem mikilvægt að taka þetta upp hér á þessum vettvangi og spyrja eða óska eftir upplýsingum hér frá fulltrúum meirihluta og kannski sérstaklega flutningsmanni tillögunar borgarfulltrúa Pavel Bartósek stöðu málsins og hvers vegna þetta hafi ekki komist á koppara. Sjálfstæðisflokkurinn hefur talað fyrir því að efla strætó og þetta í þá veru og ég tel að það sé mikilvægt að fylgt sé eftir svona breytingum og svona yfirlýsingum breytt leiðakerfi. Þetta sé hluti af því að sé hægt að treysta á strætó og almenningssamgöngur í Reykjavík og það sem kemur fram hér frá okkar vettvangi það standist. Og boða jafnframt bókun undir þessum lið sem að ég les upp núna með leyfi forseta. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks benda á að ekki hefur verið staðið við ákvörðun borgarstjórnar aukna tíðni strætó og helstu leiðum. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa því lagt fram tillögu þess efnis að staðið verði við þá ákvörðun að auka tíðnina þannig að strætó gangi á 7
2,5 mínútna fresti. Þessi tillaga okkar hefur nú verið send til umsagnar Strætó eins og embættisafgreiðslur í borgarráði bera með sér. Takk. Borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls Dagur B. Eggertsson, borgarfulltrúi. Borgarstjóri. Bæði. Ágæti forseti, kæra borgarstjórn, ég vil það bæði rétt og skylt að bregðast við spurningum sem að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir bar hér fram varðandi stöðunni í kjaramálum, en þess ber að geta að borgarráð fékk ítarlega kynningu á þeim tilboðum sem að hafa farið á milli á 50 daginn var og ljóst auðvitað öllum að staðan er viðkvæm. Reykjavíkurborg á ósamið við mjög marga viðsemjendur. Það hefur verið samið við iðnaðarmenn sem að samþykktu þann samning með öllum atkvæðum greiddum nema 1 í gær, ef ég kann það rétt. En það er hárrétt að í dag skalla hálfsdagsverkfall Eflingar eins og boðað hafa verið. Og líkt og kom fram í borgarráði þá má segja að það verkfall hafi verið óumflýjanlegt. Vegna þess að Efling eins og sumir aðri vinnuveitendur, sum önnur verkalýðsfélög hafði sagt fyrir margt löngu að ekki yrði skrifað undir samninga fyrir niðurstaða lægi fyrir varðandi útfærslu og styttingu vinnuvikunar. Og líkt og alkunna að þá er unnið að því á einu svokallaða stóra borði, sömuleitt undir forystu ríkisins vegna þess að ríkið með langflesta vaktavinnustarfsmenn og stóru félagana sem eru mótaðilar þar. Þannig að það verður raun ekki höndum borgarinnar að ná samningi áður en þetta verkfall skilli á. Og mér finnst bara rétt að það komi fram hversu í raun krappa stöðu við höfðum til þess að afstýra þessu verkfalli. Vegna þess sem að hér er nefnt og áhyggjur af starfsemi þá get ég tekið undir þær. Verkföll eru aldrei góð þó þau séu réttur vinnandi fólks en þau hafa sannarlega áhrif, sérstaklega þeirra fjölmennar og mikilvægar stéttar eru annars vegar. En það hefur þó tekist ágætt samstarf í aðdraganda þessara verkfalla hvað varðar undanþágur í mikilvægum og viðkomum störfum sérstaklega í velferðarþjónustunni, bæði sólarhringsvistun, störfum með fötluðu fólki, öldruðum borgarbúum í erfiðri stöðu og svo framvegis. Í gegnum huganferð þó þegar að stjórnendur borgarinnar eru öðrum þræði að undirbúa viðbragðsáætlanir út af verkföllum og hinum þræðinum að undirbúa viðbragðsáætlanir vegna heimsfaraldurs koronaveiru að þau mál geta auðvitað komist á það stig að þurfa að sækja frekari undanþágur ef að samningar nást ekki. Og það er nú allt kapp sem að við leggjum á það að ná samningum við samningaborðið. Það hafa allir tekið eftir því að það er svona hiti í umræðunni og miklar skeytasendingar og fólk hefur líka tekið eftir því að við höfum ekki tekið þátt í því og ég einfaldlega tel að samskipti í mikilvægum málum og kjarasamningum eigi að geta verið þannig að fólk setjist niður og ráði því til lykta án þess að velja hvort öðru hinn verstu orð eða gera upp skoðanir og ætla að fá að halda því til haga hér. Það er algjörlega rangt eins og allir sem sátu fund borgarráðs vita að tilboð borgarinnar sé lægra en lífskjarasamningur. Þessu við þó ítrekka verið haldið fram, kannski hita leiksins, en mér finnst mikilvægt að halda þessum staðreyndum til haga. Megin markmið borgarinnar í samningunum er að byggja lífskjarasamningnum eins og auðvitað sveitarfélögin gáfu yfirlýsingar í kjölfar þeirra, en jafnframt ná saman það lífskjara og lífsgæðamál sem stytting vinnuvikunar er. Þau skilaboð og þessi skilaboð hafa komið frá samninganefnd borgarinnar alveg frá upphafi.
þar að segja síðasta sumar vegna þess að kjarasamningar voru margir að renna út þá og í raun biðu sumir þeirra samninga viðræðna sem áttu að taka við strax og lífskjarasamningarnir lágu fyrir. Ég ætla að játa það að ég bjóst við því í sumar að það myndi hugsanlega nást saman fyrir sumarleyfi. Vegna að svo stórar og mikilvægar línur voru lagðar í lífskjarasamningunum, sérstaklega gagnvart stórum stéttum með lægri laun sem fá í gegnum krónutöluhækkanir aukinn hlut þar. Og ég ætla að fá að koma hér í aðra ræðu til þess að botna þetta vegna þess að ég held að það sé mikilvægt að gera borgarstjórn grein fyrir stöðunni. Já, þá er óskaftur þetta Knúðsdagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Ég hef ekki tekið eftir því að... Forseti ágæta borgarstjórn. Stoppum orðið. Þar sem enginn var búinn að kveða sér hljóðs að þá fékk ég orðið aftur og þakka fyrir það. Já, lífskjarasamningarnir eru sem þannig uppbyggðir eins og margir vita að þar var samið í fyrsta lagi launahækkanir og það var í formi ekki prósentu heldur krónutöluhækkana. Það er samningsform sem nýtist betur þeim sem eru á lægri laununum, að það munar meira þar, til dæmis í prósentum talið. Þannig að á lægstu launin þá hafa lífskjarasamningarnir verið metnir jafngildi 26–30% launahækkunar fyrir lægstu taxtana. Þetta eru 90.000 krónur sem er ofan á lægstu laun en þeir sem hafa hærri laun og háskólafólk, svo dæmis í tekið, að þá var línan lögð 68.000 krónur í hækkun. Ástæða bjartsýni minnar sem ég var að segja frá hérna áðan í sumar var svo að línurnar voru nokkuð lagðar vegna þess að til þess að auka kaupmátt enn frekar hjá þeim sem eru með minnstar tekjur í lífskjarasamningunum, þá gaf ríkisstjórnin og sveitarfélög ýmis fyrirheit. Í raun hefur pakkinn sem að ríkisstjórnin sett á borðið verið verðmetinn upp á 80 milljarða í auknum barnabótum og ýmsum aðgerðum sem ekki síst nýtast þeim sem eru með lægstar tekjurnar. Þetta voru sem kaupmáttarsamningar, ekki bara kauphækkanarsamningar, og kaupmáttur þýðir hvað? Jú, það þýðir að þú færð ekki bara kauphækkanir, heldur hefur meiri efni á hlutunum vegna þess að það á að halda verðbólgu lágri þannig að hún gleypi ekki allt og vöxtum niðri þannig að lánin gleypi ekki allt. Þetta voru kaupmáttarsamningar. Minni kauphækkanir en kannski sumi vildu en á móti komu ýmsar hliðaraðgerðir sem áttu að nýtast þeim sem voru með lægstar tekjurnar. Þess vegna hef ég sagt og margir fleiri frá borginni að við styðjum nálgun lífskjarasamningana vegna þess að það kemur lægst launuðu hópunum sem ég held að sé sammála í öllu samfélaginu að sé komið að best. Og við nú eru þetta aðstæður. Ég hafði og hefa sumu leyti ennþá meiri áhyggjur af því hvernig myndi ganga að semja við stóra mikilvæga hópa líka eins og til dæmis kennara og háskólafólk sem ekki voru jafn mikið við borðið í lífskjarasamningunum eins og Efling og ASÍ og stóru launþegasamtökin. Vegna þess að þar kæmu lægri krónutölur ofan á laun með við þær línur sem voru lagðar lífskjarasamningunum og fyrstu yfirlýsingar forvígismanna þessara stéttarfélaga voru ekki öllu leyti jákvæðir gagnvart lífskjarasamningunum. Og það er þetta stóra heildarsamhengi sem gerir samningsstöðuna nokkuð þrönga að við erum að semja annars vegar við félög sem að stóða lífskjarasamningunum sem var með það markmiði að nýtast fyrst og fremst þeim sem voru eða best þeim sem voru á lægstu laununum þó allir njóti góðs af verðstöðuleika og lágum vöxtum. En síðan eru stórir hópar eins og kennarar og háskólafólk sem eru með heldur hærri laun en fá líka krónutölu og aðeins lægri með við línurnar í lífskjarasamningunum.
Og síðan erum við með stór félög sem við erum að semja við, eins og Samhengi, þar sem gamla starfsmannafélag Reykjavíkurborgar er. Það eru 4200 starfsmenn í okkur og þar er blanda af alveg ófaglærðu fólki, en líka töluvert stór hópur með háskólapróf, þannig að þar er öll breiddin. Og þessi stóru félög og félög innan BSRB hafa verið að bíða eins og svo margir aðrir eftir útfærslunni á styttingu vinnuvikuna sem hefur verið eins og hjá borginni eitt aðal áhersluefni hjá þessum stéttarfélögum. Og vonir mínar voru bundnar við það að gengi miklu hraðar að semja styttingu vinnuvikunar og við værum í raun fyrir löngu búin að þessu út frá þeim línum sem voru lagðar síðasta vor. Það gekk ekki eftir og borgin hefur þrýst mjög fast á það að vinna við útfærslu á styttingu vinnuvikunar yrði hraðað sem kostur er og þar hefur gengið betur núna eftir áramótin en það er ekki alveg komið en ég bind vonið við að jafnvel í þessari viku geti það tekist og af hverju skiptir það svona miklu máli? Jú, það skiptir svo miklu máli vegna þess að stór stéttarfélög hafa sagt áður en sú útfærsla liggur fyrir þá munum við og getum ekki skrifað undir kjarasamning. Efling er þar á meðal. Síðan er það alveg sérumræða sem ég get komið hér inn á hvernig kjör eins hóps geta spilað saman við kjör annarra hópa og hvaða samanburður er í gangi milli stéttarfélaga því að það er auðvitað hlut af þeirri mynd þegar við erum að semja við mjög marga í einu. Borgarstjóri Davíð Bekkesson hefur lokið máli sínu, þá er óskað eftir að taka máls Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég vil nota tækifærið og þakka borgarstjóra fyrir að koma hérna upp og upplýsa stöðumála í þessu máli. Ég held að það sé mjög mikilvægt að því að við erum ekki öll í borgarráði og við fáum ekki alltaf upplýsingarnar beint þar í gegn og Borgarfulltrúi undir hvaða lið? Ég er í andsvari við hann. Nei, fyrirgefðu, já, undir hvaða lið, fyrirgefðu. Það er kjaraviðræður. Takk fyrir. Ok, það er liður 14 í 15. Takk fyrir. 30. janúar. Takk fyrir að minna maður það. Herru, ég ætlaði bara að þakka fyrir að fá þessar upplýsingar því að mér finnst oft vanta upplýsingar. Ég sit ekki í borgarráði og fæ þessar upplýsingar ekki beint þar í gegn. Þess vegna skiptir það miklu máli að við fáum þær hingað og ég bara þakka fyrir það. Það eru upplýsingar sem okkur er að berast hingað inn í þennan sal. Ég líti á þetta sem þann vettvang sem æðsta vettvang borgarstjórnar. Þannig að það er mikilvægt að fá þetta hingað. Það er nauðsynlegt fyrir okkur að fá sem mestar og bestar upplýsingar og mín tilfinning hefur verið að mál sem eru ofarlega á baugi oft á tíðum í borgarkerfinu eða í umhverfinu að upplýsingagjöf úr öðrum áttum er miklu betur og öflugri. Ég get nefnt sem dæmi að sitjandi í hafnarstjórn þá hefur hafnarstjóri upplýst okkur í hafnarstjórn mjög reglulega öll frávik og viðbragðsáætlanir og það sem hann telur nauðsynlegt að við séum upplýst og við töljum gagnlegt að hafa upplýsingar yfir að ráða. Þakka aftur fyrir þessar upplýsingar sem veittar eru því að mér hefur fundist allt og oft skorta vilja til þess að veita okkur upplýsingar hingað sem sitjum í borgarstjórn og ég kemur örugglega til með að ræða það einhvern tímann aftur innan tíðar, þó ekki í kvöld. Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka máls Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti borgarstjórn, ég ætlaði nú að koma í andmæli en mista því áðan en mér langar aðeins að vísa í sem borgarstjórar segja þessi laun þessi lægstu laun, við erum náttúrulega búin að tala þetta oft, þetta er ekki bjóðandi. Við erum að tala að fólk er ekki að ná 300.000 krónum í vasan á mánuði og það er jafnvel að greiða það í leigu.
Þannig að tala lífskjara samninga, þetta var allt voða sætt og fallegt þessi lífskjara samningar, en hvað þýðir það fyrir fólk sem getur ekki veitt sér nein lífskjör? Þannig að þau þurfum líka aðeins að tengja okkur við raunveruleikann og ég ger mig alveg grein fyrir að það má ekki rugga bátnum og mikið og þetta hangir allt saman við annað og svo framvegis, en þetta er líka spurning framsetningu á orðum og bara hugsunum. Og fyrir fólk sem að súpa dauðan og skel á svona kjörum og á enga möguleika á að bæta, að fá það neitt, að gera neitt öðru, það er ekki eins og að bíða þeirra stöðuhækkun, að þá er allt tal jafnvægi og stöðuleika, lífskjarasamninga bara garg í eyru fólks. Þannig að mér finnst það bara, þurfa aðeins að vanda sig hér. Það er annað sem að borgarstjóri stöðugt að vísi einhver hafi sagt rangt og eitthvað, hann var allavega greinilega að vísi í eitthvað annað heldur en það sem ég var að segja, allavega eitthvað sem hann las á netinu eða eitthvað að það hafi verið rangt að segja þetta eða hitt, mér finnst það þurfa að koma svolítið fram í hvernig er hann að vísa þegar hann er að tala einhver hafi sagt eitthvað sem var ekki rétt. En síðan bara ég rak augun hérna inn á vef Eflingar í yfirlýsingu, sem sagt að stendur yfirlýsing var lögð fram að Þórdísi Lóu, Líf, Dóri Björt og Heiði, yfirlýsingu rætt samstöðu sem hafi verið staðfest með svokölluðum lífskjarasamningu voru 2019. Þið vitið náttúrulega hvað þetta er, en hér þetta er farið fyrir brjósti á fólki. Hér er líka fólk sem segir, þetta er ekki alveg svona. Og þetta er það sem ég er að taka bara inn á vef Eflingar, svo með leyfi forseta, ég er semst að vísa í það hér og ég verið svona aðeins að lesa mig til svona hvernig fólk er bara að upplifa hvernig meirihlutin í borgin er að bregðast við hér. Borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir er lokið máli sínu og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir óskar eftir að veita andsvar við ræðunni. Forseti, ágætu borgarstjórn, það sem Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi var að lesa upp á bókun sem að við var í borgarráði 23. þessa mánaðar og það voru borgarráðsfulltrúar Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi og Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi sem lögðu fram þessa bókun í borgarráði eftir kynningu Hörpu varðandi samningsstöðuna. Svo því sé haldið til haga. Ég var hins vegar í öllum öðrum bæjaráðum að fylgja úr hlaði skýrslu Sorpu. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að veita ansvar. Þá er óskað eftir að taka mál Sanna Magdalena Mörtusdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, ég er hérna að tala undir 14. lið fundargerða borgarráðs frá 30. janúar 2020 þar sem að umræddar bókanir eru vegna kjara viðræðina og ég verð bara að segja að á meðan að störf voru hér lögðu niður, á meðan að starfsfólk Eflingar er búið að vera á baráttufundi, samstöðufundi og mætti meðal annars hér í Ráðhúsið og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir óskaði eftir því að þetta yrði tekið á dagskrá og að þetta yrði rætt og að það hafi ekki ratað hér inn á dagskrá. Mér finnst það minnsta sem við höfum getað gert er að setja þetta fram sem sérstakan dagskrálið til að ræða stöðuna og að við séum ekki að gera það hér undir einhverjum liðum í fundargerð. Mér finnst það lágmark sem við höfum getað gert er að ræða þetta hér og já, ég bara mæli með því að allir kynni sér baráttu Eflingu og lesi það sem að kemur fram á heimasíðu þeirra þar sem það er verið að útskýra ýmislegt sem að já, fleiri mætti setja sig inn í. Takk. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir hefur þá lokið máli sínu. Fleiri borgarfulltrúar sem hyggjast taka til máls undir þessum lið. Svo virðist ekki vera og eru bókanir undir þessum liðum?
sem hafa verið, það er rætt 8. Eitthvað sem eftir að lesa í 8. fundargerð borgarráðs. Já, ein hægt að leggja það er hægt að leggja eina bókun undir liðnum öllum. Svo það sé áréttað. Þannig að sameina þarf bókunir ef það er ræða. Gjörðu svo vel. Hildur Björnsdóttir bókafulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég les þá bókun Sjálfstæðisflokks undir lið 28 í fundargerð frá 30. janúar. Undir lið 31. 28. Ég biðst afsökunar. Reykjavíkurborg ber ábyrgð á mörgum sviðum í þessu máli enda er þetta í meirihluta eigu borgarinnar. Í stjórnsýslu úttekt innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar segir að eigendahópur hafi reynst lítt virkur en þar er jafnframt bent á að handhafar eigendavalds hafa ítarlegra hlutverki að gegna en í almennu hlutafélagaformi, eins og segir á blaðsíðu 5 í úttektinni frá því í desember 2019. Þá segir á blaðsíðu 6 að stýrihópur eigenda var með skilgreint hlutverk samkvæmt eigendasamkomulagi að hafa umsjón með framkvæmd og framvindu þeirra ákvæða 1. greinar og skildi vinna náið með sorpu ásamt hönnuðum og ráðgjöfum sem koma skildu að framkvæmd verkefnanna. Aðeins voru haldnir 3 fundir þrátt fyrir fyrirætlanir annað. Ekki verður séð að stýrihópur eigenda hafi ræktað hlutverk sitt að hafa umsjón með framkvæmd og framvindu ákvæða í eigendasamkomulagi varða meðhöndlun úrgangs í Álfsnesi og gas- og jarðgerðarstöðvar. Réttur gagnbókun áskilinn, þá er óskað eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir bókafulltrúi. Já, til að lesa bókun. Já, það er þá fyrst bókun undir 14. lið í fundargerð 30. janúar, kynning á kjaramálum. Flokkur fólksins óskaði eftir að umræðu áhrif og afleiðinga verkfalls ef úr verður yrði tekin á dagskrá borgarstjórnar en því var synjað. Samningar starf var í umboði borgarstjóra. Sem fulltrúi í velferðaráði vill borgarfulltrúi bóka hvernig landslæðið verður hjá þeim sem þiggja þjónustu velferðarsins komið til verkfalls. 700 starfsmenn í 450 stöðugildum leggja niður störf á velferðarsviði í næstu viku komið til verkfalls. Annars vegar halvan dag og hins vegar í sólarhring í vikunni þar eftir er það annars vegar 2 sólarhringar og hins vegar halvu dagur. 2000 notendur muni fá skerta þjónustu. Verkfallið nær til félagslegra heimaþjónustu og öryggis innlitsskísla heimili fyrir tvíkvarandi einstaklinga hjúkrunar búsettur geðfatla og félagsmiðstöðvar. Og í sömu bókun innan við 200 orð undir embættisafgreiðslur held 7. liður í sömu fundargerð. Tillögur Flokks fólksins sem á borgin komið upp aðstöðu þar sem húsgögn og húsbúnaður fest gefins hefur verið felld með þeim rökum að ekki sé þörf á slíkri aðstöðu og sé hætta á að ef ný verði sett á laggirnar það ógni það þeim sem fyrir eru. Flokkur fólksins undrast úrtölur skrifstofu umhverfisgæða. Þessu er auk þess mótmælt enda talið að nákvæmlega svona aðstæða sé einmitt ekki til. Svo aðstæða sem er til selur húsgögn og húsbúnað gegnum vægu gjaldi. Þessi gengur hins vegar út á að fá húsgögn gefins. Takk fyrir það, Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Eru fleiri bókar tilbúnar svo stöddu? Gjörðu svo vel, Þórdís Lára Þórsdóttir borgarfulltrúi. Eins og stilgreina þann lið sem á að... Þetta lið við borgarráðs 23. til... Gjörðu svo vel og við stilgreina þann lið. Þetta lið við 8. liður dagskrár við borgarráð 23. og 30. Staða kjara, ekki rétt? Jú. Gælt kórrétt. Staða kjaraviðrana eflingar og borgarinnar eru viðkvæm en mikilvægt er að sú samstaða haldi sem lífskjarasamningar staðfestu síðasta vor. Samningarnir voru undirritaðir af allri verkalýðshreyfingunni og samtökum atvinnulífsins. Auk þess var lífskjarasamningurinn sérstök yfirlýsing ríkisstjórnarinnar tekjuskatt, fæðingarorlof, barnabætur, húsnæðismál, lífeyrismál, félagsleg undirboð, hagstjórn, verðlag og verðtryggingu ásamt einföldu regluverks og eftirlits. Þá hefur lífskjarasamningurinn þau skýru ákvæði að lægstu laun hækki umfram önnur laun. Tilboð borgarinnar í öllum viðræðum hafa endurspegla áherslu lífskjarasamningana enda hafa öll verkalýðsfélög landsins sem hafa lokið við samningum samið á grunni þeirra bæði við undirritun og í þeirri samningalótu sem nú stendur yfir. Þórdís Lára Þórsdóttir hefur lokið við að taka til máls og lesa upp bókun. Fleiri bókanir eða gagnbókanir tilbúnar? Svo virðist ekki vera þessari stundu og þá gengið til 9. liðar á dagskrá sem eru þar undir fundargerð forsetanefndar frá 31. janúar.
og þar undir þar sérstaklega afgreiða annan lið til lausnarbeiðni Alexanders Vítor-Bodanskis. Fundargerð mannréttinda og nýsköpunar og lýðræðisráðs frá 23. janúar, fundargerð menningar, íþrótta og tónlistarráðs frá 13. og 27. janúar, fundargerð skipulags- og samgönguráðs frá 29. janúar og fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 22. janúar. Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir, bókaftur. Forseti, ágæta borgarstjórn, langar að taka til máls undir annar liður málefni heilbrigðisnefndar í fundargerð umhverfis- og umhverfis- og heilbrigðisráðs heitir það víst. Flokkur fólksins hefur í gegnum síðustu 2 misseri í það minnsta lagt fram nokkrar tillögur varðar dýrahald í borginni og hundamál, ég bara kalla þetta hundamál, meðal annars nokkrar tillögur og fjölda fyrirspurna sem hefur verið unnið í samráði við hundaeigendur meðal annars og fleiri. Borist hafa svör við fyrirspurnum sem tengjast meðal annars hundaeftirlitinu. Svörin hafa vakið furðu hjá allavega sumsvörin og jafnvel kallað á fleiri spurningar. Fyrstu viðbrögð Flokks fólksins snýr að svari heilbrigðisnefndar varðar kvartanir eða umfang verkefna. Það verið að ýja því að þó að hundaeftirlitsgjald hafi ekki lækkað, þá hefur verkefnum hundaeftirlitsins sannarlega fækkað til muna og mikið til vegna þess að samfélagsmiðlar hafa tekið við að hluta af þessum verkefnum. Það hefur verið gerð samanburður á tölum þar sem að hundaeftirlitið að segja að síðan fjöldi þeirra verkefna og það sem hins vegar hundaeigendur og félag áhugamanna hundarækt hafa gert, og sem dæmi á 4 árum fækkaði kvörtunum til hundaeftirlitsins úr 273 í 79 ári og á 6 árum fækkaði lausum hundum úr 209 í 62 ári og 8 árum fækkaði hundum í geymslu úr 89 í 8 ári. Og þegar þessi tölfræði skoðuð þá spurt hvernig það getur verið að rekstrakostnaður hundaeftirlits eykst með hverju árinu. Þannig að það svo margt í þessum málum sem ekki alveg svona að sem liggur ekki skýrt fyrir, og þessi svör sem að koma frá heilbrigðiseftirlitinu ekki öllum finnst allavega í samræmi við það sem að fólk að telja til hvað varðar þessi verkefni. Það hefur svo margt annað líka verið að spyrja, til dæmis varðar leigur og fyrir aðstöðu fyrir hundageymslur og hver eru þær upphæðir á ári. Í svari frá heilbrigðisnefndinni segir að innri leiga greidd til Eignasjóðs Reykjavíkurborgar sem reiknuð eftir sömu reglum og aðrar einingar heilbrigðisráðs hjá umhverfis- og skipulagssviði greiða og miðast við fjölda starfsmanna hverja einingar. 2 starfsmenn gera 1% af starfsmenn sviðsins í húsinu og leigan 3,7 milljónir ári. Spurt þá hvort þetta þýði að umhverfis- og skipulagssviði sé að greiða 30 milljónir mánuði í húsalegu fyrir 200 starfsmenn. Þetta eitt af því sem ekki hefur almennilega fengið svar við. Og svona mætti lengi halda áfram með þessi mál og það sem sagt Flokkur fólksins hefur lagt fram nokkrar tillögur varða þessi mál, meðal annars að þetta hundaeftirlitsgjald sem mjög svo mikil svona reiði gagnvart vegna þess að þetta gjald, það talaði að sé verið að taka þetta gjald af til þess að nota af hundaeigendum til þess að nota til að þjónusta alla. Og þá spurt ef á þjónustu alla okkur það þá ekki tekið að öllum. Flokkur fólksins lagði til að þetta gjald fellt niður hjá eldri borgurum og öryrkjum en því var hafnað. Eða þá að nota gjaldið meira til þess að gera upp svæði fyrir hunda eins og á Geirsnefi og því var hafnað. Og fleiri svona tillögur sem fóru beint í ruslið. Rökin voru að
það skorti einhverja lagabreitingar eða reglugerðabreitingar, en samt sagt að reglurnar séu leiðbeinandi og síðan verið að vísa í stýrihóp sem búið að setja á laggirnar sem á að sjá þessi mál eða fara yfir þessi mál. Í þeim stýrihóp eru 2 úr meiri hluta og 1 úr minni hluta held ég veit ekki hvort að hann byrjaður að starfa. En síðan þessu málum vísað þangað en eftir því þetta tekið að enginn í þessum hópi fulltrúi þá eigenda, dýraeigenda eða fulltrúi þessa hagsmuna hóps. Og þá kemur aftur að þessu samráði þegar verður að fjalla málefni þar sem að stórir hópar í borginni eru ósáttir við eins og þetta hundaeftirlitsgjald sem að tíðkast hvergi nema hér í Reykjavík. Að og ekki öðrum borgum sem við berum okkur saman við, að það skuli þá ekki vera boðið upp á að fulltrúi þessara hagsmuna samtaka dýraeigenda fái að taka sæti í þessum stýrihópi. Þannig að það mikið ósætti í kringum þessi mál og þessar tillögur ekkert að þeim hefur fengið hljóti náð fyrir augum meiri hlutans og jafnvel sumar þeirra ekki einsunni náð að komast inn í stýrihópin þó að heilbrigðisnefndin hafi lagt það til. Borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir, þau lokið við taka til máls og lesu bókun. Fleiri sem vilja taka til máls undir? Fyrirgefðu, það rétt. Fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Fyrirgefðu, forseti tók ekki eftir því að borgarfulltrúinn Sabine Leskop hefur óskað eftir að veita andsvari við ræðu borgarfulltrúans og gerir hún það hér með. Já, forseti, borgarstjórn, ég vil bara leiðrétta örfá mál hér. Það var bara ein tillaga sem var fellt sem var tillagan að innri endurskoðun gerir úttekt á hundaeftirlitum vegna þess að allur reksturinn við hundaeftirlit hefur nú þegar verið opinber lengi á heimasíðu heilbrigðiseftirlits. Alla aðra tillögur sem fulltrúi Flokks fólksins lagði fram, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir voru vísa inn í stýrihópin, þannig að það voru ekki felldar, eru vísa inn í þennan stýrihóp. Hann starfandi og ég kannski má líka árétta það að stýrihópur þýðir einmitt að hann skipaður pólitískum fulltrúum, ekki sem sagt eins og aðri hópar. En það stendur svo sannarlega til að ræða við hagsmuna aðilar og ég tel marga af þeim fyrirspurnum sem borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir hefur lagt fram muni gagnast inn í þessa vinnu. Þannig að það verður tekið tillit til þetta og ég tek undir að það mikið misskilning og reiði jafnvel í hópi þeirra sem eiga hund gagnvart þessu fyrirbæri en hlutverki okkar í þessum hópi, einmitt að einfalda og kannski jafnvel sameina dýraþjónustu í borginni og þá verður vonandi líka hægt að gera eitthvað í þessu máli. Borgarfulltrúi Sabine Leskop hefur lokið við þetta ansvar og svarað þá ansvari Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, já, ég vil þakka Sabine Leskop fyrir hennar svar og það bara mér mikil ánægja ef að heyra að þá hef ég hugsanlega ekki náð öllum þessum upplýsingum rétt en ég nokkurn veginn þess fullviss að í fundagerð sem ég var að lesa að þá örugglega einhverja villur því að það stóð ýmist fellt eða vísað frá. Í 2 tilvikum að tala að það hefði, að heilbrigðisnefndin hefði viljað gjarnan vísa þessu inn í stýrihópinn en síðan var eins og það hefði ekki verið samþykkt að umhverfis- og heilbrigðisráði. Þannig að ég vil samt bara benda og ég held að ég hafi lesið það rétt, þannig að það þarf þá bara kannski að leiðrétta það í fundagerð. En ég auðvitað bara mjög ánægð með að þessi mál fari inn í stýrihópinn. Ég ber fullt traust til formanns stýrihópsins, ég bara taka það fram, þekki hann bara henni góðu og auðvitað aðra sem í hópnum, ég vil ekki draga úr því. En það bara tímabært að skoða þetta í kjölinn og það mikil reiði út í þetta gjald. Fólki finnst það ósanngjarnt og það ekki almennilega að skynja hvað gert með þetta gjald fyrir þennan hóp og dýrin.
Þannig að ég vil alveg gjarnan gefa því séns að sjá hvað verður úr þessu. Ég vonast til þess að stýrihópurinn vinni hratt og vel. Þessi mál megi ekki bíða mikið lengur. Þau eru búin að vera að grassera í óánægju og ég held að þessi komið tími til að fara að losa spennu þarna. Borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið að svara andsvari og veitir hans á öðru sinni. Sabína Leskop, borgarfulltrúi. Já, ég þakka fyrir ábendingum bara til að hafa þetta þeim tillögum sem var vísað frá að því að þessi vinna einmitt hafin í stýrihópnum. Þannig að ég vildi bara árétta það að þessum hugmyndum fylgt eftir. Þó var tillagan vísað frá. Borgarfulltrúinn Sabína Leskop hefur þá lokið að veita ansvar öðru sinni. Og þá hafa ekki fleiri ósk eftir að taka til máls undir þessum lið og þá umræðu lokið. Eru fleiri sem hyggjast þessu bókanu undir þessum liði að öðrum? Gagnbókin Sorpu tilbúin? Gjörðu svo vel, Líf Magnúðardóttir, borgarfulltrúi. Líkt og rakið hefur verið í umræðum og liggur fyrir í fundargerðum frá upphafi árs 2014 var það ekki verkahring ofangreind stýrihóps eigenda að hafa eftirlit með verklegri ábyrgð á byggingu jarð og á byggingu. Þakka ykkur fyrir. Bara þar sem að Hildur las. Þetta er gaggbókun undir hvaða lið? Þetta er gaggbókun við bókun Sjálfstæðisflokksins sem að Sjálfstæðisflokkurinn tók úr fundargerðum borgarráðs undir hvaða lið? 28. lið. Já. Takk fyrir það. 28. lið. Hafa eftirlit með verklegri ábyrgð á byggingu gas- og jarðgerðarstöðvar heldur var það í verkahring stjórnar Sorpu. Framkvæmdastjóri Sorpu harðlega gagnrýndur fyrir alvarlega misbrest í upplýsingagjöf til stjórnarinnar. Hún brást hins vegar strax við þegar framúrkeyrslan var upplýst og kallaði meðal annars eftir úttekt innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar. Er úrvinnslan hennar ennþá á borðum stjórnarinnar? Innan samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu verður svo unnið að skoðun og stjórnsýslulegri stöðu byggðasamlaganna þar með talið Sorpu. Já, gagnbókun hefur verið boðuð. Eru fleiri bókanir tilbúnar? Kolbrún Baldursdóttir. Þá er spurning hvort þessi aðra bókanir tilbúnar. Þá sýnist forseta einungis að 2 bókanir séu eftir. Bókun undir 4. lið. Gjörðu svo vel, Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Já, hér er bókun við tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að bæta viðhaldsþjónustu félagsbústaða í samvinnu við leigjendur. Hér lá fyrir tillaga að bæta viðhaldsþjónustu í samvinnu við leigjendur félagsbústaða en leigjendur hafa greint frá því að það sé erfitt að fá viðhalds- og viðgerðarbeiðnum sinnt. Þó að viðhorfskönnun hafi verið gerð í upphafi síðasta árs og stefnt sé að því að gera aðra slíka könnun á meðal leigjenda á þessu ári, þá nær slíkt til margra þáttar sem þarf að vinna að. Hér er tillaga sem snýra afmörkuðum þætti og ljóst er að þörf sé á úrbótum. Í ljósi þess er því óskiljanlegt að þessi tillaga sem fól í sér að leita eftir því að heyra meira í borgarbúum hvernig megi bæta hlutina sé vísað frá. Þessi tillaga var tvíþætt og fól í sér að óska eftir samtali við borgarbúa og nýta það sem kæmi þar fram til að bæta þjónustuna með áherslu á viðhald og viðgerðar þjónustuna.
Þetta er borgarstjórn, ég var hérna með bókun varðandi hundamálin sem að ég var núna aðeins að leiðrétta í ljósi nýra upplýsingar frá Sabín Leskó borgarfulltrúa en það virtist að hafa verið einhver misskilningur en ég ætla að fá að lesa hana og ef ennþá er einhverja villur í henni þá væri gott að borgarfulltrúi Sabín Leskó léti mig vita því og ég myndi þá laga það en hún er svona flokkfólk sem lagt fram eftirfarandi tillögur varðar dýrahald og hundamál og þær eru aðgengi hunda og aðstöðu hundaeigenda aðgengi hunda og aðstöðu hundaeigenda tillögunni vísað frá rýmri reglur fyrir gæludýr í strætisvögnum vísað frá heimilt verða að halda hund- og kattasýningar í íþróttamannvirkjum og því vísað frá hundagjald öryggi eldri borgara fellt niður vísa frá, innheimta hundagjald fari í uppbygging á hundasvæði á Geirsnefi, svo til að felld eftir því sem ég las. En innri endurskoðun gerir úttekt á hundaeftirliti hjá heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur til að felld. Fram hefur komið að tillögum flestum tillögunum sem ég heyrði áðan hefur verið vísað til stýrihóps málaflokkinn utan einnar. Þess er vænst að þær fái faglega meðhöndlun stýrihópsins og haft verið þétt samráð við hagsmunaaðila. Best hefði verið ef aðili frá hagsmunasamtökum hefði átt sæti í hópnum. Meðal hundaeigenda í borginni er gríðarleg óánægja og vantraust til hundaeftirlitsins. Verkefni þeirra hefur snarfækkað vegna samfélagsmiðla og er hvorki fuglinn fiskur frá því áður var. Engu að síður er þessi hópur krafinn gjald sem síðan er sagt að skuli þjónusta alla. Þessu þarf meðal annars að breyta. Með leyfi forseta, víst ég stödd hér, má ég lesa bókun sem ég á eftir varðar liðin jafningjafræðslu. Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir bókun. Hún er þessa leið, það er eitthvað hérna vandamál. Já, hún er svona. Það er vissulega alltaf tregafullt þegar góðri tillögu sem hefur vandlega undirbúin kasta á glæ. Borgarfulltrúi Flokksfólksins finnst þessi afgreiðsla meirihlutans bera vott þröngsýn og ótta að færa út kvíar í þessum málaflokki. Ein ástæðan fyrir tillögun að jafningjafræðsla getur ekki sinnt sínu hlutverki samkvæmt reglum jafningjafræðslu. Fræðar eru nú 11 og fræða ungmenni það sem endurspeglar unglinga og unglingamenningu hvers tíma. Nú annað fræðar ekki eftirspurn og skortur á fræðurum fyrir vetratíman. Markmiðið með fjölgun að jafningjafræðslan getur unnið meira í samræmi við reglur jafningjafræðslu sem er að starfa allt árið kring og heimsækja félagsmiðstöð, grunn-, framhalds- og vinnuskóla og fræðslan snúi að margvíslegum málefnum og hópeflisleikjum. Samkvæmt upplýsingum frá fjármálastjóra eru laun og launakostnað vegna einstöðugildis 375.000 krónur á mánuði. Þennan kostnað mætti taka liðnum ófyrirséðu. Hér væri hægt vik, allavega hefði verið alveg óvart að vísa tillögunni til ITR til að móða úr. Tillagan gekk einnig út á að skoða hvort hægt að virkja eldri grunnskólanema til að miðla tómstundur, leikjum, listum og verklegum greinum. Það er ekkert nýtt að ungt fólk er móttækilegt fyrir boðskap frá þeim sem eru á svipuðu aldursbili og það sjálft. Bestu þakki, Kolbrún Baldursdóttir bókafulltrúi, hefur lokið máli sinni og gjörðu svo vel. Já. Og þá er gagnbókun, gjörðu svo vel, Eyþór Laxdal Arnars bókafulltrúi. Já, þetta er gagnbókun forseti við bókun Líf Magnúsdóttur sem er svona. Í skýrslu innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar koma fram margvísleg misbrestir og eftirlit og upplýsingagjöf. Ljóst er að núverandi stjórnsýsla brást og er mikilvægt að gerðar verði breytingar á núverandi fyrirkomulagi eins og samþykkt hefur verið af borgarstjórninni í dag. Sú viðleitni aðila máls að benda hver á annan eykur ekki traust á stjórnarháttum. Ljóst er af skýrslu innri endurskoðunar að fjölmargir aðilar brugðust. Þá hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs. Forseta láðist að afgreiða annan lið í fundargerð forsætisnefndar frá 30. janúar og verður það þá tekið upp að nýju. En þar undir þarf að samþykkja lausnarbeiðni Alexanders Víteks Bogdanskis.
sem svohljóðandi með vísan í aðra málsgrein 30. grein sveitarstjórnarlaga óskar undirritaður varaborgarfulltrúi Alexander Víðir Boltanski eftir því að borgarstjórn Reykjavíkur veiti sér lausn frá störfum sem varaborgarfulltrúi til 4. mars næstkomandi. Undirritaður getur ekki gegnt skyldu sínum borgarstjórn þessum tíma vegna annarrar vinnu. Þetta þá borið upp til atkvæða, þau eitthvað sem samþykki eru því við sem hefum gefið merki, svo þau sem á móti kunna vera til að samþykkt einróma. Þá liggur ekki fleira fyrir fundunum. Já, atkvæðarslega endurtekinn, þau eitthvað sem samþykki eru við sem hefum gefið merki, svo þau sem á móti kunna vera til að samþykkt einróma. Er það ekki rétt skilið? Eru fleiri bókanir sem hafa ekki verið lesnar upp? Gjörðu svo vel, Sanna Magdalena Mörtudóttir, bókafulltrúi. Forseti, þetta undir lið nr. 3, fulltrúi Sósíalistaflokksins styður efni tillögunnar. Það er jákvætt að heyra að þessi mál séu komin í farveg líkt og kom fram í umræðum hjá fulltrúa meirihlutans í borgarstjórn. Í fundargerð Íbúðaráðs Kjalarness frá 12. desember 2019 má sjá erindi og bókun Íbúðaráðsins mál tengt skotsvæði á Álfsnesi, þar sem fjallað að æfingasvæðunum verið fundið nýr staður. Þar má sjá málinu vísað til umhverfis- og heilbrigðisráðs og skipulags- og samgönguráðs. Í fundargerð skipulags- og samgönguráðs frá 29. janúar 2020 má sjá að fjallað umrætt mál og því vísað til umsagnar umhverfis- og skipulagssviðs. Skrifstofu skipulagsfulltrúa fær málsnúmerið US 20001. Við leit í fundargerðum Reykjavíkurborgar ekki fjallað máli annars staðar undir þessu málsnúmeri. Fulltrúi sósíalista vill vekja athygli á þessu hér að því að stundum þegar einhverju vísar til umsagnar þýðir það ekki endilega málefni tillögunnar sé samþykkt, en slíkt á nú við samkvæmt því sem kom fram í borgarstjórn sem er jákvætt. Það var mjög jákvætt eða var hægt að auka sýnileika því hvað umsögn þýðir undir mismunandi kringumstæðum, því umsögn þýðir ekki alltaf til að hafa verið samþykkt. Bestu þakkir, Kolbrún. Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, en þá á eftir að taka máls Kolbrún Baldursdóttir. Ok. Já, ef hún hefur verið lesin upp hér í pontu rétt, þá þarf ekki að lesa hann upp að nýju, klárlega. Þá liggur ekki fleira fyrir þessu fundi og er fundi þá slitið.